Tere hommikust, head kolleegid! Alustame Riigikogu täiskogu teise istungjärgu 8. töönädala teisipäevast istungit. Eelnõude arupärimiste üle andmine. Palun Vabariigi valitsuse esindaja, proua Heili Tõnisson. Austatud härra istungi juhataja, hea Riigikogu! Vabariigi valitsus algatab täna erakonna seaduse muutmise seaduse eelnõu. Nimetatud seaduse eelnõu menetlemisel Riigikogus esindab Vabariigi valitsust haridus- ja teadusminister Jürgen Ligi. Aitäh! Aitäh! Rohkem eelnõud arupärimiste üleandmise soov ei ole. Olen vastu võtnud Riigikogu juhatuse nimel ühe eelnõu ja Riigikogu juhatus menetleb seda vastavalt kodu- ja töökorra seadusele. Head kolleegid, kohaloleku kontroll. Kohal on 82 Riigikogu liiget, puudub 19. Tänases päevakorras on meil kolm päevakorrapunkti ja enne kui me läheme esimese päevakorrapunkti juurde, ma lühidalt tutvustan selle menetlemist. Kõigepealt peaminister Taavi Rõivase ettekanne kuni 40 minutit. Edasi Euroopa Liidu asjade komissioni esimehe Kalle Pallingu ettekanne kuni 20 minutit. Küsimused Riigikogu liige võib igale ettekandjale esitada ühe suulise küsimuse. Läbirääkimised ja läbirääkimiste käigus saavad sõnavõttudega osaleda fraktsioonide esindajad. Ja arutelu lõpuks Riigikogu otsust vastu ei võta. Nii, head kolleegid, ja läheme siis edasi esimese päevakorrapunkti juurde. Ülevaade Vabariigi valitsuse tegevusest Euroopa Liidu poliitika teostamisel ettekandja peaminister Taavi Rõivas. Palun, härra peaminister! Aitäh, lugupeetud juhataja! Austatud Riigikogu, austatud suursaadikud! Euroopaga seonduv ei too mind sel aastal esimest korda Riigikogu ette. Euroopa oli kesksel kohal nii valitsuse moodustamise aluste arutelul kui ka suvist poliitilist avaldust esitades. Me oleme viimased pool aastat töötanud tihedas koostöös nii Riigikogu kui sidusrühmadega Eesti Euroopa Liidu poliitika 2015 kuni 2019 kallal. Ja kuigi formaalselt on tegemist valitsuse dokumendiga, on Eestile alati kombeks otsida Euroopa asjades võimalikult suurt ühisosa ning esindada Eestit valitsuse ja parlamendi ühise mandaadiga. Ja tõttu öelda on see olnud ka meie senise edu üks peamisi aluseid. Dokumendi tulemusena me loodame kujundada detailsemad seisukohad umbes 70 omaalgatuse kohta, mille kohta ma kavatsen ka igal järgneval aastal teile aru anda. Ja ma meenutan, et üks ametis oleva valitsuse kõige olulisemaid prioriteete on edukas Eesti eesistumine 2018. aasta esimesel poolel. Ja ma soovin järgnevalt peatuda mõnel olulisemal märksõnal ja valdkonnal, mis sellest dokumendist tulenevad. Ja Riiu, kui me asetame end hetkeks tulevikku ja vaatame sealt üheskoos tagasi 2015. aastale, siis tõenäoliselt jäävad seda aastat meenutava enne kõike julgeolekuga seotud mured, peamiselt sõjad ja vägivald Euroopa naabruses, aga ka Euroopas sees, sellest tulenev ebakindlus ja pagulasvood, aga ka terroriaktid Pariisis,
mujal Euroopas ja meie lähiümbruskonnas. Nii möödunud reede õhtul toimunud terroriaktid kui aasta algul toimunud rünnak satiiriajakirja Charlie Hebdo toimetuses on ühtviisi tülgastavad rünnakud meie ühiste demokraatlike põhimõtete ja eluviisi pihta. Meie parim võimalik vastus on hoida kinni oma väärtustest ja enne kõike ise endaks jääda, mitte muutuda ründajate sarnaseks. Need on väärtused, mille sümboliks ja eeskujuks on Prantsusmaa juba pikki aastaid olnud. 1789. aastal Prantsusmaa rahvusassamblees heaks kiidetud inimese ja kodanikuõiguste ülddeklaratsioon tõsis esile valgustusaja üldhumanistikud printsiibid ning eristas need riigivormist ja religioonist. Sellele fundamendile toetuvad ka lääne ühiskonna alustalad, ka Euroopa Liidu alusaktid ning Eesti Vabariigi põhiseadus. ISIS on selle arusaamise ebahumaanne ja barbaarne vastand. Ja seetõttu me oleme täna kõik prantslased, üks kõikide ja kõik ühe eest. Me teeme kõik vajalikku, et võita religioosset äärmuslust, terrorismi ja vihkamist. Julgeolek ei ole meie meeltes vaid äsjaste terrorirünnakute tõttu. Euroopas käib jätkuvalt sõda ning julgeolekukeskkond on seetõttu drastiliselt muutunud ja seda paraku pikaajaliselt. Iga välispoliitika edukuse peamine mõõdupuu on enne kõike selle poliitika tulemuslikkus vahetusnaabruses. Tõsi, kellelegi ei ole võimalik oma arusaamasid ja väärtusi peale sundida, aga samas peab kõikidel riikidel olema endal võimalus ise vabalt valida omale sobiv eluviis ja ka liitlassuhted. Euroopa ja euroopalik eluviis ei ole mitte kellelegi ohuks. Sõda ja agressioon ei ole rahvusvahelise õiguse instrumendid, ebaõiglusest ei saa sündida õigust. Ja seetõttu tuleb Minsk kahe kokkulepet täita viimase kirja täheni, ehk kuni Ukraina piirivalvur seisab Ukraina piiril kogu selle ulatuses, mitte võõrvõim või selle käepikendus. Ja mingit kauplemist tingimuste täitmise üle ei saa olla. Koostöö mujal ei tähenda Euroopa jaoks järeleandmisi naabruses. Minski kokkulepete täitmine ei too veel paraku kaasa seda, et õigus ja õiglus oleks lõplikult jalule seotud. See tähendab vaid endise olukorra osalist ennistamist. Sõjakahjud jäävad. Meie silmad on avatud ning Euroopa peab sellest tegema vastavalt järeldused. Ühtne välispoliitika, sealhulgas sanktsioonipoliitika, peab olema kannatlik, järjepidev ning vajadusel valmis ka eskalatsioonile reageerima. Naabruspoliitika edukus ja julgeoleku olukorra ilustamata hinnang peavad saama tuleval aastal valmiva Euroopa Liidu välis- ja julgeolekustrateegia nurgakivideks ning on ja jäävad Eesti jaoks prioriteetideks. Kui Euroopa Liidu lõuna partnerluse eesmärgiks on laiapõhjaline partnerlus ja koostöö, siis idapartnerlus kätkeb endas ka Euroopa perspektiivi. Meie väärtuspakkumine naabritele peab tulevikus sisaldama ka järgjärgulikst Euroopa vabaduste, tööjõu, kaupade, teenuste, kapitali, aga ka andmete vaba liikumise jagamist naaberriikidega ning seda täna jagavad mõned mitte Euroopa Liidu liikmed. Et see nii läheks, peavad 2016. aasta märksõnadeks olema viisavabadus ja vabakaubandus Georgiale ja Ukrainale. Austatud Riigikogu, selle ja ilmselt ka järgneva aasta peamine ja Euroopa jaoks mitmes mõttes isegi eksistentsiaalse tähendusega küsimus on olnud peamiselt just Süüria kodusõja järel
võimendunud põgenikekriisi lahendamine. Ja seoses Pariisis toimunud terrorirünnakutega ma pean juba alguses teemat sisse juhatades vajalikuks öelda, et sõjapõgenike otsene seostamine terroriga on meelevaldne. Täna on meil olemas andmed terroristide kohta, kellest enamik, võimalik, et kõik olid Prantsuse enda kodanikud. Ja ma kordan piiskop Philippe Jourdani öeldud, et see, mis terroristide südames toimub, on viha ja sellel ei ole mitte mingisugust seost religiooni või rahvusega. Läbi kukkunud riikides tekkinud võimuvaakum on Idanema pannud terroriorganisatsioonid ja radikaalsed usuorganisatsioonid nagu Al-Shabaab, Al-Qaeda ja ISIS. Need ei vali oma brutaalsuses sihtmärke ega elluviijaid ning on üheks põhjusteks, miks inimesed oma kodudest lahkuvad. Kui varjupaigasüsteemi või muud süsteemi väärkasutavad terroristid, tuleb vaadata otsa võimekustele sellised olukordi vältida ning luua toimiv süsteem, mitte üldistada süüdistusi kõigi sõjapõgenike suhtes. Ent olen ka täiesti samal nõul ülemkogu eesistuja Donald Tuskiga. Meie esmane ülesanne ja vastutus Euroopa liidritena on enne kõike Euroopa turvalisuse ja kaitstuse ees. Meie esimene ülesanne on saavutada kontroll toimuv üle. Me ei tohiks sulgeda abivajajate ees ust, küll aga peame parandama Euroopasse ja ka Eestisse saabuvate isikute registreerimist ja abivajaduse tuvastamist. Euroopa varjupaigasüsteem ei vaja ülevaatamist vaid solidaarsuse ja koormuse jaotamise aspektist lähtuvalt, aga ka korrakaitse ja sisejulgeoleku vaatenurgast. Üks võimalus on piiril toimiva kiirmenetluse taasjuurutamine põhjendamatute taotluste selgitamiseks ja viivitamatuks tagasilükkamiseks. Kiiremas korras tuleks luua ühised ja ristkasutatavad eelkontrolli, piiriületust, viibimisaega ja reisijate broneeringu infot käsitlevad ja ristkasutatavad süsteemid. Me teadustasime võimalike julgeolekuriskide maandamise vajadust kohe arutelude alguses ning pakkusime Euroopa Liidu ümberasustamise skeemide rakendamiseks riikidele toeks meie erinevatest ametkondadest koosneva menetlusmeeskonna. Euroopa Liidu lõunapoolsetes riikides veel korralikult mitte käivitunud kriisimehanismid pagulaste ümberpaigutamiseks ei ole ega saa olla üldiseks lahenduseks lände kriisile. Need on vajalikud enne kõike selleks, et Euroopa vabadused toimiksid ka kriisitingimustes ning toetuseks kriisist enim mõjutatud riikidele. Ja just seetõttu ütlesin möödunud nädalal, kui Rootsi taastas kontrolli sisepiiridel, et peaksime juba olemasolevate kohustuste sees vaatama soodsalt Rootsi palvele paigutada pagulasi ümber sealt. Seda mitte ainult seetõttu, et Rootsi on meile väga lähedane riik, aga ka seetõttu, et olukorda välispiiridel ei ole veel saadud kontrolli alla ning ka ümberpaigutamise käivitamisega lõunariikidest on olnud suuri raskusi. Ma olen olnud kogu aeg seda meelt, et me peame kriisist õppima ja ära kasutama võimaluse muutuste läbiviimiseks. Üks teist on Euroopa piirivalve loomise idee. See ei ole võimalik lühikes ajaga, kuid tänane olukord näitab, et me peame kaaluma tugevamat võimaluste ja vahendite koondamist, mis tulevikuks töötaks vaid Euroopa Liidu keskse eelarve baasil. Ja kuigi Eesti on 2015. aastal Euroopa operatsioonidesse suutnud ainuüksi panustada 10% piirivalve elavjõust, ei ole selline lahendus pikas vaates kestlik. Kui suveräänne õigus piiride valvamisel tähendab ühtlasi ka valvamise ja kontrolli puudumist, on tulemuseks paratamatult, et varsti meil ei ole enam neid vabadusi ja sisepiirideta Euroopat,
ilma milleta tänased noored Euroopat enam ette ei kujutagi. Ükski vabadus ei ole isenesest mõistetav ning välispiiride valvamine on avalik teenus, mida kõik välispiiri riigid osutavad kõikidele teistele liikmesriikidele. Ja see on ka üks põhjusteks, miks meie rajame kaasaegset ja tehniliselt moodsalt valvatud Euroopa Liidu idapiiri. Sisepiiridel kontrolli taastamine on ka üldise lahenduse puudumise või selle nõrkuse tulemus ning see on valdkond, kus vältimatult on vajalik rohkem Euroopat. Lugupeetud Riigikogu, keskendudes tänasele päevale ei maksa siiski unustada ka euroala. Möödunud korra siin saali poole pöördudes rääkisin sellest, kui kriisikell lõi juba täistundi. Kreeka loobumine eurost ei oleks küll tähendanud euroala lõppu, kuid seni ei ole mitte keegi suutnud veelvalt tõestada, kuidas oleks ühe riigi väljaheitmine, väljakukkumine või selle liikmelisuse peatamine asjad kas Kreekale või euroalale tervikuna paremaks teinud. Kui veenev oleks selline euroala selle liikmetele või ka turule? Et jõudsime kokkuleppele on hea ja ma usun, et see on ka täidetav. On meie kõige huvides, et saaks see kokkuleppe täies mahus ellu viidud ja me peame tugevdama aru saama, et euroala liikmelisus on kõigi jaoks vankumatu. Kokkuleppe ei tähenda veel seda, et ma olen nõus sellele eelnenud üsna vastutustundetu ja meile kõigile kalliks läinud poliitilise näitemänguga. Me oleme järjepidevalt seisnud selle eest, et euroala stabiilsusorientatsioon ning turusurve peavad jätkuma. Just seetõttu tuleb lõpule viia pangandusliit koos deposiidigarantiide süsteemi ja kriisilahendusfondiga, luua kapitaliturgude liit ja tugevdada euroala riikide globaalset konkurentsivõimet. Arvestades kriisikogemust peaksime tulevikus oma tööriistakasti lisama ka selgetel reeglitel põhineva euroala liikmete maksejõuetusmenetluse. See võimaldaks tulevikus euroala liikme võlakohustuste restruktureerimist euroala sees ning annaks turuosalistele selge signaali investeerimisotsuste tegemiseks ja seda nii eraliku era kui avasektori investoritele. Rahaliidu uute algatuste kõrval on siiski väga oluline stabiilsusele suunatud kursi hoidmine, otsuste elluviimine ning võimaluste loomine majanduskasvu ja investeeringute toetamiseks. Austatud Riigikogu, ka olukord Euroopa põllumajanduses on olnud erakordselt turbulentne. Põllumeeste sissetulekute järsk langus ja piimatööstuste kasuminumbrid näitavad muuhulgas, kui suured on probleemid tarneahela sees. Euroopa Liidu põllumajanduspoliitika on end kõige paremini õigustanud just kriisiolukordades. Euroopa Liit eraldas sügisel ligi 500 miljonit eurot abipaketi peamiselt piimatootjate abistamiseks. See täiendab 42 miljardit eurot, mis Euroopa Liidu eelarvest iga aastaselt otsetoetustele välja makstakse. Eesti riik lisas sel aastal Euroopa Liidu toetustele oma võimalustes riigieelarvelisi vahendeid ligi 10 miljoni euro eest ja koos Euroopa Liidu panusega on erakorralisi toetusi sellel aastal põllumajandussektorisse suunatud 33 miljoni euro eest. Toetused on mõeldud ennekõike struktuursete muutuste läbiviimiseks. Ja tõenäoliselt juba selle aasta detsembris jõustub Euroopa Liidu rakendusotsus, millega tekitatakse meie poolt soovitud paindlikkus elussigade ümberpaigutamiseks erinevate kaubanduspiirangu tsoonide sees. On selge, et ei Euroopa Liidul ega ka riigil ei ole põhjatuid taskuid, ka sektor ise peab panustama ja lahendusi leidma. Kitsaskohti on võimalik ette näha, olgu siin kohal näiteks uute turgude otsimine, ühistegevuse arendamine või oma algatuslike kriisijuhtimisinstrumentide loomine.
Me oleme nõudnud ja ka saavutanud Euroopa Liidu abi. Kuid miks me ei suuda alati olla tarneahela siseselt keerulistes olukorras oma partnerite vastu solidaarsed siin samas Eestis ja just täna? Kui ei ole põllumees, siis ei ole ka tootmist ega tooteid, mida müüa, ümber töödelda või eksportida. Tarbijad peavaks panema neid arenguid tähele ja langetama leti juures teadliku valiku. Ühtlasi ma tänan kõiki ettevõtteid, kes on põllumeeste kohustustesse suhtunud paindlikult ja mõistmisega. Kriiside teemat kokkuvõttes ma tahaks rõhutada, et Euroopa koostöö, ühtsus ja solidaarsus aitavad Eestit, aga ka kõiki teisi liikmesriike. Ei ole Euroopa poliitikat, mille alusloogikas ei ole nii Euroopa vabadused, kui solidaarsuse idee vähemasti piimaga sisse kirjutatud. Euroopa ei ole vaid hea ilma sõber, nagu ei ole seda ka Eesti. Kuigi Euroopa solidaarsus töötab ka Eesti kasuks, tahan siiski rõhutada, et Eesti ei ole ega taha olla isetas riik. Eesti soovib olla mitte ainult parem ja edukam riik, aga ka hea riik, sest Eesti tahab ka teisi aidata. Olgu siin kohal näiteks meie kaitseväe märkimisväärne tegevus sellistes meist geograafiliselt kaugestes paikades nagu Mali, Kesk-Aafrika Vabariik või Liibanon. See pürgimus on osa Euroopa solidaarsusest, osa selle perekondlikust ühtekuuluvustundest. See on ka põhjus, miks valitsus Euroopa Liidu poliitika algab sõnadega, et usaldus ja solidaarsus on Euroopa Liidu ühiste väärtuste ja koostöö turgakivid. Ma jagan Jean-Claude Junckeri aastakõnes öeldut, et me vajame rohkem Euroopat selles Euroopas ning rohkem liitu selles liidus. Austatud Riigikogu, me oleme koalitsioonileppes märkinud, et Eesti paneb eesistumisel rõhku ühtse turu ja digitaalse siseturu arengule, energiapoliitikale ning naabrus- ja välispoliitikale. Viimasest ma rääkisin juba kõne alguses, nüüd puudutab mõne sõnaga ka kahte teist teemat. Ma olen öelnud, et Euroopa Liidu geograafilisel äärealal asuva riigina on meile eriti olulised energia, transport ja sideühendused ning siseturu areng selles vallas. Hoolimata kriitikast oli kokkuleppe Soome kolleegiga hädavajalik, et jõuaksime ühisele arusaamisele nii gaasi toruühendase Baltic Connector kui veeldatud gaasi terminali rajamise võimaluste osas. Uus Soome valitsus on seda härrasmeeste kokkulepet austanud ning hiljuti esitasime me väga raske tööviljana Euroopa komissionile ühistaotluse Eestit ja Soomet ühendava gaasitoru rajamiseks ja täpselt vastavalt meie kokkulepitule. Me oleme ühiselt otsustanud asjaga lõpuni jääda, et muretseda sellele ühendusele vajalik Euroopa Liidu toetus. Soome loobumine gaasiterminalist avab võimaluse Eesti ettevõtjatele konkureerida ka regionaalse gaasiterminali arendamiseks. Ja ma väidan, et kui me oleksime põikpäiselt rajunud edasi stiilis kõik või mitte midagi, siis ilma ettenägeliku kokkuleppeta me oleksime ka täna seal, kus olime toona aasta tagasi. Elektriturul on meie jätkuvaks strateegiliseks eesmärgiks Balti elektrisüsteemi lahtisidumine loode Venemaa sagedusalast ja seda järgneva kümnendi jooksul. Plaani realiseerimine ei sünni ilma koostööta eriti just Balti riikide vahel. Lähiaja olulisemaks arenguks energeetika valdkonnas on üleilmse ja siduva kliimakokkuleppe saavutamine Pariisis, hoolimata meie rõhuasetustest kohalike ressursside kasutamiseks ja väärindamiseks, on Euroopa kliimapoliitika kooskõlas Eesti energiapoliitika kaugemate püüdlustega. Austatud Riigikogu, just nüüd ja praegu
on maailma suurimaks majutusettevõtteks ettevõtte, mis ei oma mitte ühtegi hotelli. Maailma suurimaks taksofirmaks on ettevõtte, mis ei oma ühtegi taksot. Ja raamatutest, videode ja plaatide omamisest ei ole enam mõtet üldse rääkidagi. Infotehnoloogiast võimendatud arengud on olnud sedavõrd kiired, et meil on raske ette kujutadagi, mida ka lähiaastad infoühiskonna arengus tuua võivad. Igal juhul tundub, et tulevased põlvkonnad ei pea enam pühaks põhimõtet, et võidab see, kellel on suures kõige rohkem asju. Audiitorfirma PricewaterhouseCoopers hinnangul võib aastal 2025 jagamismajanduse viie peamise sektori potentsiaalne väärtus küündida circa 300 miljardi euroni. Aastaks 2035 võib maailmas olla juba 1 miljard digitaalset nomaadi, keda köidavad rohkem e-residentsuse ja jagamismajanduse laadsed rakendused kui üleilmset mobiilsust ja elustiili takistavad asjad. Meie asi on neile toimivaid e-lahendusi pakkuda. Euroopa peab digitaalse murrangu omaks võtma ning Eesti soovib ilma igasuguse kahtluseta olla nende muutuste eesotsas. Õnneks on arengud Euroopa digitaalse ühtseturu valdkonnas palju lubavad ja silmnähtavad. Andmeside ja rändustasude kaotamine alates 2017. aasta keskpaigast toetab väga tugevalt üha enam mobiilseadmetesse koliva piiriülese digimajanduse levikut Euroopas. Selle aasta mais Andrus Ansipi poolt esitatud Euroopa digitaalse siseturu strateegia sisaldab ambitsioonikaid plaane ja ka meeldivalt palju Eesti digitaalseid näpujälgi, mis tõttu me loodame, et hiljemalt meie eesistumisel saavad selle peamised ettepanekud ka vastu võetud. Ka tubli kolmandik Eesti Euroopa Liidu poliitikast on seotud digilahendustega. Lisaks viidatud strateegia elluviimisele peaks Euroopa Liit edasi liikuma ka andmete vaba liikumise kui viienda põhivabaduse suunas. Andmeid on juba nimetatud 21. sajandi valuutaks ning selline vabadus peab võimaldama isikul andmete omanikuna enda kohta kogutud andmeid mitte ainult kontrollida, aga ka kasutada ja käsutada. Sealhulgas peaks võimalik olema kogutud andmete kasutamise lubamine teiste ettevõtete poolt. Andmete ühekordne kasutamine nii ava- kui erasektoris. Kuigi ideed teostust tuleb veel põhjalikumalt uurida, annaks sellise vabaduse rakendamine potentsiaalselt märkimisväärse majandusliku efekti ka tärkavatele väike- ja iduettevõtetele. Täiendavat majanduslikku elavnemist võiks tekkida ka juriidiliste isikute vabast liikumisest digilahendust abil. Seda siis, kui tegevuse alustamiseks teises liikmesriigiks võiks seniste kohmakate protseduuride asemel piisata vaid ülekantavast registrikandest. Kui eelnevalt toetaks omakorda ka haldusotsuste vastastikune tunnustamine ja vastastikune usaldus Euroopa Liidu tasandil, võiks ühes liikmesriigis omandatud õigused, load ja litsentsid toimida ka teises liikmesriigis. Ja see muudaks piiriülese ettevõtluse tunduvalt hõlpsamaks ja aitaks luua ka avasektorisse vajalikku välist konkurentsi ja efektiivsust. Lugupeetud Riigikogu, head suursaadikud, erinevalt brittidest, kelle suhted kontinendiga on läbi aegade olnud üsna erilised, on Eestit meie Euroopa taotlustes juhtinud ikka Gustav Suitsu poolt uljalt ja nooreestlaslikult sõnastatud püüdlus. Jäägem eestlasteks, kuid saagem ka eurooplasteks. Ja täna ei kahtle mitte keegi, et me oleme eurooplased, kuid euroopalikus kui püüdlus ja eurooplaseks olemine on meis ju pikalt olemas olnud. Meie teame, mida tähendab ka ilma selle püüduseta elamine. Sellel nädalal algavad kõnelused David Cameroni esitatud ettepanekute üle puudutavad peamiselt Ühendkuningriigi suhteid Euroopa Liiduga ja on ettevalmistuseks nii-öelda Briti referendumile, mis peab aset leidma enne 2017. aasta lõppu.
Ja ma olen sellest korduvalt Briti peaminister David Cameroniga vestelnud ja ma ütlen ka teile, et minu hinnangul on võimalik tema ettepanekute alusel kokkuleppele jõuda. Eesti suhted Ühendkuningriigiga on väga tugevad ja tema liikmelisus on selgelt mitte ainult meie, aga ka muu Euroopa ja ka Ühendkuningriigi enda huvides. Ja selle nurga alt me peamegi kõnelustele lähenema. Euroopa Liit ei oleks ilma brittideta majanduslikult, poliitiliselt ega sõjaliselt kaugeltki see, mis ta täna on. Kõneluste sisu osas lähtume me aga sellest, et Euroopa Liidu siseturg ja põhivabadused on üks tasakaalustatud tervik koos isikute vaba liikumisega. Jagame brittide soovi tugevdada rahvusparlamendi rolli, kuid me ei näe seda vaid jalgpallikohtuniku rollis punaseid kaarte jagades, vaid leiame, et rahvusparlamendid, sealgas ka Riigikogu, võiks üheskoos algatusvõimet teostada ja omada lisaks punase kaardi õigusele ka nõnda nimetatud rohelist kaarti. Ma usun, et Euroopa Liidu otsustusprotsessides vahetuks osalemiseks võiks ka Riigikogu kodukorda kriitilise pilguga vaadata. Kuid suhe, mida britid oma liikmelisus suhetes Euroopaga taotlevad, ei ole suhe, millisena Eesti kujutab ette Euroopa Liidu tulevikku ja enda kohta selles. Meie näeme Euroopa Liitu vastusena võimalikele väljakutsetele ning soovime olla Euroopa Liidu arengu eestvedajate hulgas. Oleme avatud institutsioonide ja pädevuste tugevdamisele ning koostööle uudes valdkondades. Olles euroala ja Schengeni liikmed, oleme juba täna täiesti teissuguses olukorras. Eelnevast hoolimata oleme kindlasti avatud liikmelisuse pooldaja ega soovi Euroopa Liidu poliitilist jagunemist, sest Euroopa Liidu peamine tugevus seisneb just tema ühtsuses. Kõige lõpuks, aga mitte kõige vähem tähtsana, tahan esile tõsta, et lisaks väga paljudele sarnastele vaadetele ja hoiakutele seob meid brittidega ka ühine eesistumistrio. Ma kordan üle, et üks selle valitsuse peamisi ülesandeid on edukas Eesti eesistumine 2018. aasta esimesel poolel. Koos teie ees oleva Eesti Euroopa Liidu poliitikaga, mis on üheks aluseks eesistumise sisu planeerimisel, läheb novembri lõpus valitsusse ka uuendatud eesistumise tegevuskava, mis on aluseks eesistumise korralduslikule planeerimisele. See tegevuskava jääb sellisel kujul viimaseks ning edaspidi saab valitsuse poliitiline roll ettevalmistuses olema tugevam ja vahetum. Kui aga rääkida konkreetsetest ettevalmistustest, siis oleme tänaseks välja valinud üle 400 valitsuse ja parlamendi ametniku, aga ka erasektori töötaja, kelle peal on peamine roll töörühmade juhtimisel ja eesistumise eest vedamisel. Kompetentne ja euroopalik ametnikkond on peamine, mis Eestile sellest perioodist vahetult alles jääb. Järgmisel aastal saadame Brüsselisse juba suure osa 2018. aastal eesistumist eest vedavaid ametnikke. Lisaks sellele, et meie töötempo võib olla kiirem seadusandliku töö lõpuperioodi jäädes, peame olema valmis kõigi teemadega töötama ja õppima kriisi aastatest, et olla valmis nii ootamastusteks kui ka tõsisteks kriisideks. Ja kuigi peamine ettevalmistumise raskus on eelseisvatel aastatel Vabariigi valitsusel, on ka Riigikogule eesistumise edukas läbiviimises väga oluline roll. Ja seda mitte vaid parlamendi diplomaatia edendamise vaatevinklist. Esmalt muidugi eelarve, milleks oleme teiste eesistujate kogemuse pinnalt kõigi aastate peale planeerinud suurusjärgus 74 miljonit eurot. Aga vajame ka Riigikogu toetust mõningate muudatuste tegemiseks avaliku teenistuse seadusesse, mis võimaldaksid paindlikumalt sel pingelisel perioodil eesistumisega seotud ametnike tööaega ja motivatsiooni juhtida. Seega ma avaldan lootust Riigikogu igakülgsele toele
et eesistumine nii sisuliselt kui korralduslikult hästi ette valmistatakse ja ka läbi viiakse. Ma loodan väga, head Riigikogu liikmed, teie igakülgsele, tõhusale ja asjatundlikule koostööle järgmate aastate jooksul. Meil on eesistumiseni jäänud 775 päeva tihedat tööd. Teeme üheskoos Eesti suuremaks. Aitäh teile! Aitäh, austatud peaminister! Teil on ka hulgaliselt küsimusi. Kolleeg Lauri Luik, palun! Tänud! Suur tänu, austatud peaminister, hea ja põhjaliku ettekande eest! Eelmisel nädalal Pariisis toimunud terrorirünnakute kontekstis on üha enam hakatud rääkima võimalikest muudatustest ka Schengeni viisaruumis. Et kui realistlikuks te hindate, et Schengeni ruumis tuleb ette võtta põhimõttelisi muudatusi ja kas te olete oma kolleegidega arutanud, milline võiks olla Schengeni viisaruumi muutmise mõjuga näiteks Eesti majandusele ja Euroopa majandusele laiemalt? Aitäh! Päris kindlasti on meil põhjust teha jõupingutusi selleks, et Schengeni välispiir peaks ja et meil oleks piiridel tugev kontroll toimivad lahendused. Aga veendunud eurooplasena olen ma väga vastu ideedele püsivalt taastada sisepiirid Schengeni sees. Meil eestlastena, Eesti elanikena on väga palju sellest kaotada, kui Euroopa on taas sisepiiridega Euroopa. See, et meil on võimalik Tallinnast ilma dokumendi näitamiseta, ilma pikkade piiri järjekordata, mis ma usun, et mõlemale meist ja kõigile siin saalis olijaist on jätkuvalt veel meeles, on võimalik liikuda kuni Lissabonini välja, on väga-väga suur väärtus. Ja see ei ole üldse mitte ainult meie kui reisijate mugavuse küsimus, vaid see on ka küsimus kaubavahetusest, majandussuhetest ja laiemalt sellest, et kas me oleme Euroopana üks ruum või iga üks on kammitsenud oma piiridesse. Nii et ma loodan südamest, et meil on võimalik kriisidel Euroopas leida lahendused ühiselt ilma üksteise vahele piire ehitamata. Aitäh! Mark Soosar, palun! Lugupeetud peaminister, väga sümpaatne oli teie ettekandes meenutada Prantsuse esimest konstitutsiooni, mis 150 aastat hiljem sai aluseks inimõiguste ülddeklaratsioonile. Aga meie siin oma riigis seisame haldusreformi ees, aga mul on tunne, et ka Euroopa seisab haldusreformi ees. Nimelt mitmed Euroopa põlisrahvad tahavad oma riike saada. Nimetaksin katalaane, nimetaksin šotlasi, flaame ja mine tea, keda veel. Et me peame ikkagi seda jumalannat Euroopat ju noorendama, et antiik maailmast tulevad röölid teda meie käest ära ei viiks. Et kui meil nüüd eesistumisaeg hakkab kätte jõudma, kas meie valitsus ja kuidas teil tundub ka poliitikud on valmis arutama teemat, kuidas hoida Euroopat koos ja samal ajal anda põlisrahvastele enesemääramisõigust rohkem? Aitäh! Aitäh! Loomulikult oleme me alati valmis aruteludeks, kuidas hoida Euroopat koos. Aga kõik Euroopa Liidu riigid on õigusriigid ja kõikides Euroopa Liidu riikides on need ka teie poolt tõstatatud küsimused võimalik iseseisvalt lahendada vastavalt nendes riikides kehtivatele põhiseadustele. Aitäh! Andres Herkel, palun! Aitäh, härra juhataja! Austatud peaminister, ma arvan, üks põhilisi küsimusi laiema avalikkuse jaoks Euroopa Liiduga seonduvalt on see, et kumb ikkagi on esmane. Kas põgenike laiali jagamine kvoodisüsteemi alusel või Euroopa lõunapiiride kaitse? Mulle tundub, et selle viimasega ei ole liit tervikuna ega üksikud liikmesriigid lõunas saanud kõige paremal moel hakkama ja see rõhuasetus kevadel läks ka väga selgelt kvoodisüsteemi peale. Võib-olla alustati siin natukene valest otsast ja seoses eelmise küsimusega Schengeni viisasüsteemist ja sisepiiride kaitsevajadusest. Jah, see on ebameeldiv.
ja püsivat tagasiminekut, sellele me kindlasti ei taha, aga kuidas on üksikute riikide ajutise valmisoleku ja vajadusega? Aitäh! Aitäh! Ja tegelikult ei ole kumbki neist teie poolt viidatud poliitikatest esmane. Esmane on aidata kaasa kriiside lahendusele. See, kui me paneme Euroopa abivajate eest lukku, ei lahenda nende olukorda grammi võrdki, pigem teeb seda hullemaks. Nii et kõige olulisem ülesanne Euroopale on aidata kaasa erinevate konfliktide lahendamisele nii Süürias kui Põhja-Afrikas. Meie vahetu vastutus on kaasa aidata ka sellele, et põgenikud saaksid normaalse elu nendes riikides, kuhu nad on esimesena liikunud. Türgis, Liibanonis, Jordaanias. Ma olen korduvalt öelnud, et me peame pingutama selle nimel, et neid riike toetada ka rahaliselt selleks, et ühelt poolt põgenikud ei peaks võtma ette eluohtliku teed Euroopasse, aga teiselt ka sellepärast, et nii on see ka Euroopa maksumaksja vahendite ratsionaalsem kasutus. Me ei peaks ka seda häbenema otse öelda. Meil on võimalik niimoodi rohkem aidata. Ma tegin suvel vastava sisulise ettepaneku Euroopa komissioni presidendile. Rääksin sellest temaga ka telefoni teel ülemkogu ettevalmistades. Ja minu jaoks väga positiivse üllatusena tuli see, et väga paljud Euroopa liidrid olid väga sama meelt. Tänaseks on see praktikas juba realiseerunud esimeste etappidena. Me oleme teinud ülemkogus konkreetsed otsuseid raha eraldamiseks Süüria naaberriikidele. Ma loodan, et on võimalik veel selle kuu sees saada kokku Euroopa Liidu liidrite ja Türgi, kas presidendi või peaministriga, ja leppida kokku ühine tegevuskava, kuidas aidata põgenike Türgis. Sest kui me suudame selles kokku leppida, et need 2 miljonit inimest, kes on Türgis oma esimese turvapaiga leidnud, ja me suudame neid ka Euroopa Liidu poolt rahaliselt toetada, siis otseselt vähendab rändesurvet Euroopasse. Ja selliselt probleemidega tegelemine või selle teemaga tegelemine on märksa efektiivsem kui ümberjaotamine või isegi ka see, kui välispiiridele tarasid ehitada. Et tarade ehitamine veel üksi ei lahenda probleeme, ta lükkab need probleemid lihtsalt mujal. Aitäh. Marko Mihkelson, palun. Ja aitäh, lugupeetud koosoleku juhatajad, hea peaminister, suur tänu taaskord põhjaliku ülevaate eest meie tegevuses Euroopa Liidu poliitika elluviimisel. Mul on hea meel, et te keskendusite oma kõne alguses nimelt julgeoleku teemadele, sest arusaadavalt see, mis Pariisis toimus, oli sarnane äratuskendl kogu Euroopale islami äärmusluse ohu koha pealt, kui oli Venema agressioon Ukrainas eelmisel aastal Vene agressiivse poliitika koha pealt. Et mul oleks selline küsimus, et kindlasti on äärmiselt oluline täna vastata õieti sihitult sellele, mis Pariisis toimus, ka ühenduse tasandilt. Milline võiks olla Eesti, aga ka laiemalt Euroopa Liidu panus näiteks islami riigi võimekuse lõhkumisel? Aitäh! Aitäh! Nii nagu me eile ka kaitseministriga mõlemad välja ütlesime, siis me oleme valmis panustama. Meil on ka konkreetne plaan juba välja öeldud mandaadi osas selleks, et ajata väljaõppe missiooniga, aga ma kindlasti ei välistaks, et kui meie liitlased meil täiendavat abi küsivad, siis võiks meie roll olla ka suurem. Selge on see, et õhurünnakutes me appi minna ei saa, aga kui peaks aset leidma järgmised sammud, millele ka teie ise olete tänastes lehtedes viidanud, siis põhimõtteliselt peaks ka meil siin parlamendis, see loomulikult eeldab teie mandaati, olema valmisolek seda teemat väga tõsiselt arutada. Eesti komme on oma liitlasi aidata ja
me osaleme turvalisuse loomisel ka nendes piirkondades, mis jäävad meist teinekord väga kaugele. Sellest on väga palju abi, see tugi on mitte ainult poliitiline, vaid see tugi on ka tihti nii mõnelgi olulisel missioonil olnud väga, väga sisuline. Eesti kaitsevägi on rahvusvaheliselt tuntud kui väga professionaalne vägi ja ma olen saanud oma kolleegidelt väga mitmel pool ühistel missioonidel oldud tegevuste eest väga positiivseid kiidusõnu. Nii et kui meie liitlased vajavad abi ja tuge, siis meil peab olema valmis oleks seda tuge pakkuda. Aitäh. Liina Kersna, palun. Aitäh, hea eesistuja, austatud peaminister. Minu küsimus haakub eelneva küsimusega. Euroopa Liidu lepingu artikkel 42 lõige 7 ütleb, et kui üks liikmesriik langeb oma territooriumil relvastatud kallaletungi ohvriks, on teised liikmesriigid kohustatud andma talle abi kõigi nende käsutuses olevate vahenditega kooskõlas ÜRO põhikirja artikkel 51-ga. Osad analüütikud hindavad, et Prantsusmaa president Hollande võib Euroopa Liidu ajaloos esimest korda paluda see klausel avada. Kui tõenäoliseks te seda peate ja kuidas Eesti sellesse suhtub? Aitäh! Aitäh! No mul on praegu raske öelda, kas Prantsusmaa president soovib kas selle klausli järgi või mõne muu klausli järgi sellisel kujul solidaarsust. Aga nagu ma ütlesin ka Marko Pihkelsonile vastates, et meil on valmisolek aidata igal juhul olemas. Meil on valmisolek seista oma liitlaste kõrval, nii nagu nendel on valmisolek seista meie kõrval. Ja kas pole mitte sügavalt sümboolne, et üks kõikide kõik ühe eest tuleb just nimelt Prantsuse autori sõnastatuna just nimelt musketäridelt. Aitäh! Martin Helme, palun. Aitäh, härra aseesimees, lugupeetud peaminister. Te siin mainisite, et see on ülioluline, et Tallinnast saab Lissaboni ilma passita sõita. Ma arvan, et tänase päeva kontekstis ei ole probleem mitte see, et me passi peame kaasas kandma, vaid Euroopas reisideks on juba killu vesti vaja. Ma eelistaksin passi. Aga te mainisite ka seda, et Eesti valitsus on avatud edasi selle integratsioonile Euroopa Liidus. Ma juhiksin tähelepanu sellele, et ka Eesti Riigikohus ütles, kui ta ESM-i asja arutas, et rahvalt saadud mandaat 2003. Aasta referendumil on integratsiooni süvenemise osas ammendunud ja vaja on uut mandaati. Ehk siis Eesti rahvas ei ole kunagi andnud mandaati nii sügavaks integratsiooniks, kui praegu juba on. Ma siis küsiksin, et millal te olete küsinud seda lisamandaati või kas te kavatsete küsida? Aitäh! Aitäh! Ma olen valmis kõikidel parlamendi valimistel taotlema mandaati muuhulgas öeldes, et me oleme osa Euroopast ja euroopalikkus on osa meist. Ja ma täiesti mõistan, kui teie lähete parlamendi valimistele küsima teissugust mandaati. Minu jaoks ei ole Euroopasse kuulumine küsimus, kus me oleksime oma valikut langetamas. See on valik, mille me oleme teinud ja see on ainumõeldav valik. 90. aastate alguses oli Eestis väga selge veendumus, et me soovime sirge seljaga astuda võimalikult kaugele totalitaarsest liidust ja me soovime kuuluda Euroopa rahvaste, Euroopa väärtuste ühtsesse ruumi. See, kui meie oleme osa Euroopast, on mõlemat pidi kasulik. See on kasulik meie inimestele loomulikult, see on kasulik meie riigile. Me teame, et Euroopa koos NATO-ga on ka meie kõige tugevam julgeoleku garantii, aga loomulikult on see kasulik ka Euroopale. Ma väidan, et sellest, et Euroopa Liit on 2004. aastal, aga ka hiljem laienenud, on asi, millest Euroopa Liit on üksnes võitnud. Ja seetõttu ma ei kõhkle hetkekski, kui on vaja valimistel mandaati küsima minnes öelda, et jah, mina olen Euroopa poolt, ma olen Euroopameelne poliitik ja kavatsen seda olla ka tulevikus. Aitäh! Toomas Vitsut, palun!
Aitäh, lugupeetud eesistuja, härra peaminister! Nii teie kui mitmed valitsuse esindajad on lubanud kaaluda osalemist islami riigi vastases sõjategevuses. Kui see tõesti peaks sündima, muutub Eesti automaatselt terroristidele sihtmärgiks. Kas te olete selleks puhuks Eestile adekvaatsed turvameetmed välja töötanud ja kui olete, siis missugused meetmed on kavas kasutada? Aitäh! No ma tuletan meelde, et Eesti on koos oma liitlastega terroristlike organisatsioonide vastu võitluses osalenud ka varem. Ja kindlasti ei peaks me tagasi kohkuma sellepärast, et me kardame. Kui me ütleme, et me taganema väärtustest sellepärast, et me oleme hirmul, siis on terrorism võitnud. Me ei kavatse seda võitu terroristidele kinkida, mitte mingil juhul. Nüüd, mis puudutab Eesti siseturvalisust, siis me jälgime seda väga tähelepanelikult, milline on ohutase Eestis. Eesti ametkonnad on väga professionaalsed ja meil on hinnang, et praegu ei ole vajadust ohutaset tõsta, küll aga ei saa me kunagi olla liiga ettevaatlikud. Ja seetõttu on ka nüüd viimaste päevade jooksul peale neid kohutavaid terrorirünnakuid Pariisis Eestis võetud tarvitusele täiendavaid ennetavaid meetmeid selleks, et Eesti inimesed saaksid ennast turvaliselt tunda. Aitäh! Marianne Mikko, palun! Suur tänu ja aitäh peaministrile selle põhjaliku ülevaate eest Euroopa Liidu poliitika vallas. Mu küsimus puudutab isikute vaba liikumist. Euroopa Liidu üks neljast põhivabadusest just see ongi see, millel Euroopa Liit baseerub ja mis on nii-öelda tema raison d'être. Ent David Cameron on teinud ettepaneku päriselt, reaalselt tõkestada isikute vaba liikumist. Mis on teie kui teda hästi tundva korduvalt kohtunud inimese kommentaar David Cameroni sellisele tõkestamisaktsioonile? Aitäh! Aitäh! Tõepoolest teil on õigus, et me tunneme David Cameroniga teinedest väga hästi. Me istume ka ülemkogus kõrvuti ja me oleme nendel teemadel väga pika aja jooksul väga palju vestelnud. Minu hinnangul ei soovi David Cameron inimeste vaba liikumist piirata. Tema mure on ajendatud sellest, et erinevat paljudest või peaaegu enamikes või peaaegu kõigist Euroopa riikidest on Suurbritannia kasvava rahvaga riik. Igal aastal liigub Suurbritanniasse keskmiselt 300 000 inimest rohkem kui riigist välja. Ja loomulikult eks see tekitab teatuid pingeid ühiskonnas. David Cameroni lahendus ei ole mitte piir kinni panna või mitte ilmingimata ka kvoote rakendada, vaid leida mõistlik lahendus, et inimesed, kes tulevad, tuleksid nii nagu eestlased Suurbritanniasse elama lähevad. Ma olen seda teemat korduvalt arutanud ka Eesti kogukonnaga ja Eesti suursaadikutega, kes on alati öelnud, et eestlased, kui nad lähevad Suurbritanniasse elama, nad lähevad selleks, et õppida, nad lähevad selleks, et töötada. Ja see on seda sorti inimeste vaba liikumine, mille vastu ei ole Suurbritannia valitsusel mitte kõige vähematki. Me oleme mõlemad nõus, et see rikastab Suurbritanniat ja see rikastab loomulikult ka nende inimeste karjääre ja võimalusi, kes liiguvad. Küll aga on Suurbritannia jaoks tõusetunud küsimus, et mil määral on neile jõukohane maksta sotsiaaltoetusi nendele inimestele vahetult peale riiki tulemist. Ka seda on käsitletud isikute vaba liikumise ühe komponendina, aga see ei peaks olema asi, millel arutamisele me peaks kuidagi suletud olema. Mina usun, et inimeste vaba liikumise selline peamine tuum peab ikkagi peituma selles, et kui inimene soovib endale kas erialase teostuse või haridusvõimaluste parandamiseks või ka
perekondlikel põhjustel soovib Euroopas ükskõik millises riigis elada, siis see peab olema ka võimalik. Aga see, kui inimesed liiguvad ühest riigist teise, lihtsalt selleks, et saada teises riigis suuremaid toetusi, no, on selge, et see ei saa olla ainus ja peamine põhjus, ega loomulikult ka jätkusuutik. Nii et ma usun, et meil on võimalik leida mõistlik kompromiss. Eesti inimesed päris kindlasti sellest ei kaota. Eesti inimeste huvi on see, et Suurbritannias oleks võimalik ka tulevikus elada, õppida, töötada. Meie inimesed ei lähe sinna kindlasti mitte sotsiaaltoetuste pärast, vaid eneseteostuse ja karjäärivõimaluste pärast. Ja ma tõesti loodan, et Suurbritannia on ja jääb Euroopa Liidu liikmeks. Nendel ülemkogu aruteludel väga-väga tihti on see tunne, kui David Cameron räägib, et ta ütleb just neid asju, mida meie tahame öelda. Ja see on hea tunne. Aitäh. Aadu Must, palun. Aitäh, lugupeetud juhataja. Austatud härra peaminister, mulle väga meeldis see, et ei vaadanud ajal, kui kogu maailm näebki Pariisi katastrofi Euroopa Liidu poliitikat ainult selles sündmuses, esitasite pikemaid aegridu, laiemaid printsiipe. Ma tahan minna veel proosalisemaks. Esitada küsimuse Euroopa poliitika hoopis teisest äärest. Nimelt oleme me kõik vaadanud teatud irooniaga ja pahameelega selle peale, kui Euroopa poliitikas on nähtud nii, nagu te äsja kirjutasite, just nagu rahakotti, kes midagi annab, ilma et peaks midagi vastu tegema. Viimasel ajal on olnud kriitilisi noote meie eelarve teaduse osas, kus on öeldud seda, et ka Eestis on juhtunud niimoodi, et teaduse ümberkorraldamiseks, ümberstruktureerimiseks saadud rahasid on kasutatud eelarve lappimiseks, selleks, et oma riigi raha sealt nagu välja viia. Ja on terve rida, noh, pikemalt ei jõua seletada, aga on terve rida ohtusid, et äkki aastal 2020 on teadus eurorahade ära langemisel katastroofis. Kas te olete nõus sellel asjal vähemalt silma peal hoidma, et jumala eest nii ei juhtuks? Aitäh. Aitäh. Lühike vastus, jah, olen küll. Aga no, kui natuke täpsustada, mitte väga palju ja üldse mitte tahtes vastu vajalda, ma arvan, et see on õige teema püstitus ja võib-olla mitte otseselt Euroopa Liidu poliitika, aga siiski väga oluline Eesti ühiskonna jaoks, siis me ei ole mitte niivõrd vähendanud Eesti riigieraldisi, kuivõrd tõesti Eesti riigieraldised ei ole võib-olla piisavas tempos ja meie soovide kohaselt kasvanud ja seetõttu on Euroopa Liidu toetuste kõikumine, mis on olnud tingitud ka perioodi vahetusest või eelarve perioodi vahetusest, on olnud väga tuntav. Et päris kindlasti on nii, et me peame järgmistel aastatel järgjärgult liikuma selles suunas, et Eesti teaduse rahastamine oleks kestlik mitte ainult Euroopa Liidu vahendite toel, vaid riigieelarve Euroopa Liidu vahendite ühisel rahastamisel. Ega Euroopa Liidu vahendid ei saa otsa ka siis, kui Eesti jõuab selle maagilise 75% Euroopa Liidu elatustasemest, millele me päris kindlasti jõuame, sest Euroopas igal pool rahastatakse teadust. Aga selge on see, et me peame olema valmis ka ise rohkem panustama ja see eesmärk, mida me oleme välja öelnud, 1% avaliku rahastust, 1% sisemajanduse kogutoodangust, see on jätkuvalt meie jaoks oluline. Me peame ühiselt pingutsi tegema, et seda tegelikult ka saavutas. Seni me ei ole sinna ju veel jõudnud. Aitäh. Peeter Ernits, palun. Hea juhataja ja lugupeetud peaminister. Riigikogu liikmena ma näen pidevalt, kuidas me peame stiilis lõuad pidada ja edasi teenida üle võtma eurodirektiive. Aga ja Briti peaministri Cameroni hiljutine kiri oli tõeliselt hingekoosutav, kus ta soovitas rahvusparlamentidel selg sirgu ajada. Aga minu küsimus on palju maalähedusem. Te rääksite, kuidas te põllumehe Eesti toetate. Ma vahepeal helistasin aasta põllumehe Aavo Samarüütile ja küsisin, et mida ta sellest arvab. Ja ta soovitas teile öelda, et miks te hämate. See, millest te räägite, ei ole top-up, teie valitsus ei ole ei selle aastal, aga järgmisel aastal kavatsenud põllumehi toetada omalt poolt nii-öelda top-upina. Ja ma küsin, miks te ei ütle põllumeestel otse, et närige koos oma lehmadega muru. Meie valitsusel on muud prioriteedid kusagi raha panna, olgu või rahvuslikes lennukompaniides. Aitäh! Aitäh! Kõigepealt see, mis puhutab rahvuslikku lennukompaniid, siis on väga vajalik, et
meil oleks võimalik Eestist otse lennata ja ma kindlasti ei seaks küsimärgi alla seda otsust. Samuti ma ei ole nõus selle hinnanguga, et Jaroslav Hašeki poolt ammu enne Euroopa Liidu loomist kirjapandu või enne tänapäeva Euroopat kirjapandu on kuidagi jätkuvalt aktuaalne või et oleks aktuaalne Euroopa Liidus. Et see kirjeldab siiski hoopis teissugust ajaperioodi ja hoopis teissugust struktuuri. Nüüd, mis puudutab kriisimeetmeid, siis ma ei nimetanud kordagi termini top-up, aga me võime ka sellest terminist rääkida. Me oleme selle aasta jooksul teinud otsuseid mitmekümne miljoni euro ulatuses, nii Euroopa vahenditest kui Eesti riigi oma vahenditest, ja me oleme hoolitsenud, et iga raha eraldis läheks võimalikult täpselt kriisis olevatele sektoritele. Mitte kõikidele põllumajandussektoritele üle välja. Ja see on olnud teadlik valik. Top-upi puhul küllap on kasulik teada ja teie vestluspartner, kelle te viitasite, kindlasti seda väga hästi teab, et top-upi puhul enamik rahast, mis on võimalik maksta, läheks teravilja kasvatusele. Mitte seakasvatusele näiteks. Ega ka ei ole võimalik suuremat osa sellest raha kasutada piimatootmise toetamiseks. Nii et seetõttu meie huvi on olnud see, et toetada seakasvatust, toetada piimatootmist, need on sektorid, mis on tõesti hädas, eriti kolmandas tsoonis sea kasvatus, ja teravili, mis on ka loomulikult oluline sektor, aga teravili on teinud käesoleval aastal, ja seda teab ka teie vestluspartner kindlasti väga hästi, väga suuri kasumeid, öeldakse lausa, et käesolev aasta on olnud üle pika aja kõige edukam, kui mitte kõige aegade edukaim Eestis. Nii et kui me mõtleme selle peale, et meie ühine vastutus valitsuses ja parlamendis on iga maksumaksja eurot võimalikult efektiivselt kulutada, siis ma arvan, et see, mida valitsus on teinud ja mida Riigikogu loodetavasti heaks kiidab, et me suuname vahendid just nimelt kriisimeetmetesse ja nendesse sektoritesse, kus on kriis, mitte lihtsalt kõigile põllumeestele natukene. Et see on tegelikult vajalik ja aitab ka sektori kõige rohkem. Ja nagu ma rõhutasin, siis palju suurem mõju kui erakorralised kriisitoetused, ükskõik kas Euroopa või Eesti riigi eelarvest, on tegelikult selles, millised otsuseid teevad töötlejad. See, kui sektor, mis on kriisis ja kus on tooraine ülepakkumine, ei leia toetust ja mõistmist töötlejate poolt, on kindlasti tootjate seisundit raskendav. Ja see on ka põhjus, miks ma arvan, et nendel hetkedel, kus näiteks seakasvatuses on rasked ajad, on põhjust kõigil tarbijatel hoolikalt vaadata, et kust üks või teine toode, mille pakendil võib ka kodumaine kaubamärk ilutseda, et kust üks või teine toode päriselt pärit on ja teha oma otsus ka selliselt, et kas soovitakse aidata kriisissektoreid või mitte. Et see võimalus on meil kõigil olemas. Aitäh. Henn Põlluaas, palun. Aitäh, lugupeetud eesistuja, hea minister. Te ütlesite, et Pariisi terroriste on meelevaldne seostada sõjapõgenikega. Tõepoolest, aga samas ma ei olegi kuskilt kuulnud, et neid seostataks sõjapõgenikega. Küll on fakt, et tegemist oli immigrantidega, kes on saanud asüüli, kes on saanud pagulast staatuse, kes on saanud ka kodakondsuse Euroopa riikidest, kuid samas on vaieldamatult tegemist islami äärmuslastega. Juncker ennustab järgmiseks aastaks 3 miljonit illegaalset immigranti Euroopasse. Poola ja Läti tegid nüüd selle kohutava tragöödia taustal täiesti adekvaatse otsuse mitte võtta edaspidi immigrante vastu. Kui palju inimesi peavad islami terroristid Euroopas mõrvama, et Eesti võtaks vastu samasuguse otsuse? Aitäh. Aitäh. No
minu mõelest on selline küsimuse püstitus täiesti kohatu. Nagu te ise ütlete, ei saa me samastada neid inimesi, kes põgenevad terrorismi eest nendega, kes terrorismi aktid toime panevad. Ja paraku on nii, et erinevatel aegadel, ka mõni aasta tagasi, tuletan meelde siin samas, mitte väga kaugel Euroopas, pandi üks kohutav terrorismiakt või isegi mitu terrorismiakti tegelikult järjest toime ühe inimese poolt, kes ei olnud kuskilt väljast tulnud. Ega kuriteod ja terror ei küsi rahvust. Ja see, kui inimesed on ühest või teisest riigist või ühest või teisest religioonist, siis neid hakata samastama äärmuslastega. Minu mõelest on see täiesti kohatu. See on täpselt sama kohatu kui kõiki Eesti inimesi seostada võõra vihaga. Sest me ei ole kõik sellised. Aitäh. Jaak Madisson, palun. Aitäh, austatud Riigikogu asespiiker, lugupeetud peaminister. Ma kiiresti mainin, et siin on väga raske jätta ruumi samastamiseks või mitte samastamiseks, kui karjutakse Allahu Akbar terrori rünnakute ajal. Seega seal on väga selge seos mingi religiooniga. Kuid minnes tagasi euroopalike väärtuste juurde. Te mainisite meie fraktsiooni esimehe küsimusele vastates, et mandaati polekski nagu vaja küsida, sest meie eesmärk on integreeruda Euroopa Liitu euroopalike väärtuste Euroopa kultuuri tähe all. Ehk siis Euroopa Liit võrduks kui ainuõigusena Euroopaga ja vastupidi. Seega siit ka küsimus, kas sellised riigid nagu Šveits, Norra on väljaspool Euroopa kultuuriruumi ja Euroopa väärtuseid? Kas nüüd Poola, Ungari ja ka Läti, kes on pannud piiri antud põgenikvootide rakendamisel, on väljas euroopalikest väärtustest? Ja kas teie arvates sai eestlane eurooplaseks alles aastal 2004? Aitäh! Aitäh! No päris kindlasti on nii Šveits kui Norra osa euroopalikust kultuuriruumist ja paljudes nendes poliitikates, millele teie iga hinnast vastusite, on nad näidanud, et nad mõtlevad vägagi euroopalikult. Ma arvan, et Eesti kuulub Euroopasse väga pikka aega. Isegi veel kauem kui see aeg, millal Gustav Suitsnet väga kuulsad sõnad ütles. Aga mitte kunagi ei ole me olnud nii Euroopas, nagu me oleme praegu. Meie räägime täna kaasa kõikide oluliste otsuste tegemisel Euroopas, me aitame kujundada Euroopat ja me oleme osa integreerunud ja ühiselt toimivast Euroopast, kes vajadusel ka üksteist aitab. See ei ole päris juhus, kui me mõtleme oma ajaloole, et Eesti välispoliitika üheks põhimõtteks on olnud mitte kunagi enam üksi. Ja kuigi Euroopa ei ole meie jaoks välisasi, Euroopa olemegi meie, siis ka Euroopa Liidus tasub seda meeles pidada, et millised otsused tehes me saame kõige kindlamalt tagada selle, et me ei oleks kunagi üksi siis, kui meil peaks abi vaja minema. Mul on põhimõtteliselt vastumõtmatu selline hoiak, et meie peame ühes või teises organisatsioonis või liidus olema need, kes ainult küsida oskavad. Eestlased on väga väärikad inimesed. Me suudame ka ise pakkuda abi siis, kui meie liitlaste seda vaja on. Ja kui te leiate teistmoodi, siis õnneks on ka see, et Eestis on väga kõrge sinnas sõnavabadus, vägagi euroopalik väärtus. Aitäh! Tarmo Tamm, palun. Aitäh, juhataja, lugupeetud peaminister. Juhtumisse enne istungit helistas mulle üks Eesti tuntumaid piimatootjad ja oli, mis on ka teie erakonna kaaslane,
oli väga tige valitsuse poliitika peale. Mulle tundub, et Eesti riigi valitsused ja Euroopa Liidu ühtsest põllumajanduspoliitikast midagi või nad ei taha seda ellu viia. Rääkisite põgusalt kriisist ja kriisiabist, aga kriisiabi ongi kriisiabi. See ei ole abi, mis suurendab ettevõtja konkurentsivõimet. Eesti piimatootja on Euroopa Liidu top 5, aga paraku 300-400 piimavarmi peavad oma uksed sulgema ja paar tuhat inimest kaotavad töö. Samal ajal on teada, et Aasia turul on piimatoodete tarbimine kasvamas, et see kriisiaeg üle elada peaks Vabariigi valitsus oma põllumeest toetama. Ja kui ma vaatan nüüd järgmise aasta eelarvet, siis Eesti riigi eelarvest on põllumeestel toetuseks 4,6 miljonit eurot. Samal ajal võiks olla top-up 21, ehk ülemineku toetus 21,5 miljonit eurot. Ja rääkida ja vastandada nüüd teraviljakasvatajate ja piimatoodete... Hea kolleeg, palun küsimus. Ja minu küsimus, et miks Eesti Vabariigi valitsus ei järgi Euroopa Liidu põllumajanduspoliitikat ja kasuta neid võimalusi oma põllumeeste konkurentsivõimet parandada? Aitäh! Aitäh! Vastasin Peeter Ernitsale, selgitan teile veel kord. Sellest 21 miljonist suurem osa peab minema mitte piima ja sigade toetamiseks. Ja me toetame just nimelt neid sektoreid kriisis, kes seda tuge kõige rohkem vajavad. Ma olen täiesti nõus, et piimatoodete või piimatootjate aitamisel ei ole kestlik mõelda ainult riigipoolsetele otsetoetustele ja järjest rohkem maksumakse raha suunata selleks, et ettevõtted eksisteerida saaksid. Vaid tuleb tegeleda ka järgmiste sammudega, pikaajaliste sammudega. Üks nendest on päris kindlasti ka see, et aidata Eesti piimatootjaid välisturgudele. Teie kolleeg Riigikogust Anne Sulling ettevõtlusministrina selle suunas ka pingutusi tegi. Esimesed proovipartiid on ju ka reaalselt jõudnud Jaapanisse. Samamoodi ma näen väga tugevat huvi Eesti tootjatel Hiina turu vastu. Mul on loodetavasti võimalik ka endal juba järgmisel nädalal Hiina majandusministriga ja peaministriga kohtudes Eesti mitte ainult piimatootjate, vaid laiemalt põllumajandussektori huvisid esindada. Ma olen ka eelmisel aastal Hiina peaministriga sellest rääkinud. See oleks suur asi, kui Eesti tootjatel oleks ligipääs Hiina turule. Lisaks selleks, et oleks sellistele kaugetele turgudele ka rohkem asja, on vajalik meil investeerida ja ma usun, et see saab aset leidma ka Euroopa Liidu vahendite toel ka piimatöötlemisse. Selleks, et Eestis oleks võimalik näiteks juustu oluliselt suuremas koguses toota, sest me kõik kujutame ette, et toorpiima ekspordil on teatud geograafilised piirid ja juustu puhul on ka see võit, et juustu lisandväärtus on märgatavalt suurem, mis tähendab ka seda, et on võimalik märksa suuremaid kasumeid taotleda. Aitäh! Meelis Mälberg, palun! Aitäh, härra juhataja, austatud peaminister! Ütlesite oma põhjalikus ülevaates, et praegu on Euroopa esmane ülesanne turvalisus ja kaitstus. Selle seisukohaga on vaatuse arenguid maailmas raske, kui mitte öelda, et võimatu mitte nõustuda. Seepärast on täiesti loomulik, et enamus neid küsimusi siin saalis on just sellest valdkonnast. Minu küsimus aga tuleb hoopis Euroopa Liidu majanduslikust konkurentsivõimest. Põgusalt sellel küll peatusite, aga siiski. Et Euroopa on viimased aastasajad olnud just see maailmajagu, kus on majandus olnud paremal järjel ja inimesed on saanud neid vilju siis elustandardi näol nautida. Mis oleks need võtmesõnad? Et Euroopa ja Euroopa Liidu liikmena ka Eesti oleks maailmas jätkuvalt arenenuima majandusega maailmajagu. Aitäh! Aitäh! See on väga põhjendatud küsimus. Selge on see, et kriiside tõttu peame põhiosa
tänasest arutelust julgeolekuteemadele keskenduma, aga see ei tähenda, et majandusliku konkurentsivõime tähtsus oleks kuidagi vähenenud, pigem vastupidi. Mul on tegelikult väga hea meel näha, et Jean-Claude Junckeri komisjoni prioriteetide hulgas on ka Eesti jaoks vaieldamatu prioriteet, ja milleks on Euroopa siseturu arendamine ja paremini toimima saamimine. Me oleme ju mitte ainult nüüd viimastel aastatel, aga ka ajalooliselt olnud kaubavahetuse usku. Me teame, et ainukene kestlik majanduskasvu allikas ühele majandusele, kus on 1,3 miljonit inimest, saab olla eksport. Me teame, et Tallinna vanalinn, mida kõik väliskülalised imetlevad, on ehitatud väga suuresti just ka kaubandusest saadud tuludega, ja me teame, et ka tulevikus, mida rohkem me suudame Euroopa siseselt kaubavahetust edendada, seda rohkem on meil kõigil võita. Euroopa, ütleme, Eesti on siin olnud kindlasti eestvedajaks nendes küsimustes, mis puudutab teenuseid, sealhulgas digitaalseid teenuseid, nii nagu ma ka oma sõnavõtus ütlesin, siis digiteenuste piiriülene liikumine on see, kus järgmistel aastatel miljardeid teenitakse päris kindlasti kohe. On hea meel näha, et mitmed Eesti ettevõtted on selle ära tabanud ja juba märkimisväärselt edu saavutanud. Aga loomulikult, kui vaadata suuremat pilti, siis Euroopa strateegiline huvi, ja sellest mul kahjuks ei olnud üldse võimalik täna rääkida, aga see ei tähenda, et see vähem tähtis oleks. Euroopa strateegiline huvi on ka vabakoomandusleppet, eriti loomulikult Ameerika Ühendriikidega, mis on potentsiaalselt suurim partner, aga loomulikult ka teiste piirkondadega. Ja Eesti enda asi on olla siin selliseks positiivseks eestvedajaks, et kui Euroopal tervikuna läheb hästi, siis sellest on ka meil kõige rohkem võita. Ja meie oleme selgelt koos teiste põhjamaadega ja ka brittidega väga selgelt sellise turumajanduse ja kaubanduse pooldajate hulgas Euroopa Liidust, nii et meie hääl peab nendel teemadel kindlasti kõlama. Aitäh. Kersti Sarapuu, palun. Aitäh, härra juhataja, lugupeetud peaminister. Ka minu küsimus on ajendatud turvalisusest, sest see tõesti täna on väga aktuaalne. Eilsetele arupärimistel küsimustele vastanud siseminister Hanno Pevkur ütles, et ta läheb reedel Euroopa Liidu liikmesmaade siseministrite kokku saamisel ühisnõupidamisele. Ja minu küsimus on, millise Eesti Vabariigi valitsuse sõnumi, millise seisukoha või millise konkreetse ettepaneku ta sinna viib? Aitäh! Aitäh! No nii nagu te hästi teate, siis ükski minister ei lähe ühelegi nõukogule ilma, et ta kooskõlastaks seisukohad Riigikogu Euroopa Liidu asjade komissionis, nii et teie kolleeg Kalle Palling istub teist paari rea kaugusel, saab teile värske ülevaate kindlasti anda, aga laiemalt võttes Eesti sõnum kindlasti on see, et me oleme valmis kaasa aitama sellele, et turvalisust tervikule Euroopas suurendada. Üks teema, millest ma juba rääkisin, mis ei ole veel selline järgmise reede otsustamise kohta, aga siiski teema, mis pikas vaates võiks siseministrite laualt jõuda reaalsusesse, on see ühtne piirivalve. See on tegelikult teema, mis ka meid võib puudutada väga tõsiselt, sellepärast, et ka meie oleme ju Euroopa Liidu välispiir või ka meie üks piiridest on Euroopa Liidu välispiir. Nii et sellised on need teemad. Kindlasti on Eesti seisukoht jätkuvalt ka see, mida me oleme korduvalt parlamendis kinnitanud, et Euroopa Liidu välispiiridel isikute kontrolli tuleb tugevdada ja mitte ainult tugevdada sõnades, vaid Eesti on ju ka näidanud, et me oleme Schengeni välispiirile appi saatnud ka oma väga professionaalseid politsei- ja piirivalveameti inimesi. Me saatsime 25 eksperti, mis on, ma julgeks öelda, et väga suure tõenäosusega riikide suurust arvestades võib-olla isegi, et kõige suurem panus konkreetselt Sloveenias. Ja see on teema, mida me oleme Slovenia
peaministriga ka hiljuti Maltal kohtudes näiteks ja ka telefoni teel korduvalt rääkinud, et Sloveenia inimesed on meile siiralt tänulikud, et sellises olukorras, kus nendel on konkreetselt väga tõsine probleem, Eesti leidis võimaluse paari päevaga otsuse tegemisest kuni Sloveenias kohal olekuni seda teemat aidata kaasa lahendamisele ja ma siiras tunnustus PPA-le selle eest, et nad sedavõrd professionaalselt suutsid reageerida sellele hetkele, kui poliitiline otsus tuli. Ja. Igor Gräzin, palun. Austatud peaminister, see oli väga kena jutt sellest, kuidas me ilma dokumentid, et hakkame sõitma ja sõidame. Tähendab, ma ei mäleta enam juhtumit, kus ma saaks lennuki peale ilma, et ma pean dokumenti näitama 3 korda, kus juures otsitakse läbi, uuritakse, kas mul on küüne, lakki, vee, pudel ja pampersid kaasas, kuhu need lähevad ja edasi. Ma kujutan ette, tuleb Rail Baltic, tulevad okastraadid, lõukoerad, Halil automaadid ja kaitseliinid. Ühesõnaga, ma näen, et julgeoleku tegevus on suures osas ainult näilik ja jabur, sellepärast sellel, kui otsitakse küünelakki Tallinna lennujaamas, elavad rahulikult moslemiterroristid Molenbeki linnaosas. Ma tahtsin nüüd küsida, kuna iga kindral võib öelda, et kui sa strateegilist rinnet hoiad niimoodi, et kaitse on igal pool ühe paksune ja ühe sugune, siis on rinne kaitsmata seni ajani, kuni me ajame taga veepudeleid Tallinna lennujaamas, ma kardan, et Euroopa on kaitsetu, me raiskame oma ressursse. Hea kolleeg, palun küsimus. Peaministrite tasemel, kas on nii? Nii, austatud Igor Gräzin, ma tänan väga hea küsimuse eest. Isenesest ka kõik need protseduurid, mida teiega tehakse Tallinna lennujaamas ja teiega ja teie küünelaktiga tehakse Tallinna lennujaamas, on ju tulenevad Euroopa ühtsetest reeglitest, mis kehtivad ka maailmas laiemalt ja see oli tõepoolest suuresti vastus terrorirünnakutele aastal 2001. Ma ei soovi kindlasti hakata arvustama neid meetmeid, mida kas Tallinna lennujaamas või mõnes muus lennujaamas tarvitusele võetakse selleks, et turvalisust tagada. Ma arvan, et see arvatavalt või suure tõenäosega terroriakt, mis pandi toime Siinai poolsaarel, kinnitab tegelikult, kui tõesti peaksid kinnitust leidma need seni veel oletused, et tegemist oli just nimelt mitte piisava turvakontrolli tõttu lennukisse pääsenud lõhkekehaga. Et see, kui see leiab kinnitus, siis see ühtlasi kinnitab ka seda, et me peame siiski tegelema väga tõsiselt ka lennuliiklejate turvalisusega ja on selge, et transportivahendid, sealhulgas lennukid ja ka kiirrongid on sellised paigad, kus terroriakte on toime pandud. Põhimõtteliselt ma olen nõus, et me loomulikult ei taha sellist maailma, kus igale poole minekuks peab läbima turvakontrolli. See ei ole see maailm, mida me tahaksime näha. Aga samas, kui me näeme, et mingites piirkondades, mingites transportivahendites, mingites kohtades on kõrgendatud risk, siis rumal oleks ka eksperte mitte kuulata. Minu mõelest on väga vajalik ka see, et näiteks siin samas Riigikogu hoones oleks väga tähelepanelikult jälgitud, millist on turvaprotseduurid, võrreldes sellega, mis veel mõni aastat tagasi oli Riigikogu lähenemine turvalisusele, on olukord küll paranenud, aga küllap te teate isegi, et on seda parandamise ruumi veelgi, et kes on need inimesed, kes sisse pääsevad ja kuidas pääsevad. Et üldiselt turvalisus on midagi sellist, milles ei tasu suhtuda üleolevalt, aga kus ka ülepingutamisel on omad miinused, nii nagu ta õigesti ütlesid, sest peame ikkagi suutma oma ressurssi keskenduda nendesse piirkondesse ja nendesse vahenditesse, kus oht on kõige suurem. Aitäh.
Külliki Kübarsepp, palun! Aitäh, hea juhataja, hea peaminister! Tegelikult on Euroopa ju väljakutset ees 2008. aastast, mil rünnati Gruusiat, eelmisel aastal Krimmi annekteerimine, mille tulemusele NATO lõpuks ütles, et jah, teil Baltikumi inimestel on õigus olnud, kui te olete Venema ohust rääkinud ja alustatud on erinevate reaalsete õppuste läbiviimist. Kevadel viidi läbi Eestis kriisireguleerimise õppus, millest järeldus oli see, et valitsusasutused ei ole siiani mõelnud kriisiolukordadele, puuduvad kriisiplaanid, rääkimata õppustest. Millised on teie kui valitsusjuhi järeldused nendele, et kuidas valitsus on võtnud tegevuskava plaanide koostamise? Üks järeldus oli ka see, et teadlik kodanik on vaja. Et milline valitsuse plaan just kodaniku kasvatuse just kriisireguleerimise aspektis edasi viimine? Aitäh! Aitäh! No siin oli nüüd väga palju küsimusi ja teemasid, aga ma olen olnud valitsusjuht pisut enam kui poolteist aastat ja ma olen päris kindel, et Eesti lähiajaloost ei ole võimalik leida teist sama pikka perioodi, kus oleks valitsuse tasemel rohkem julgeoleku teemalisi õppusi läbi viidud. Me ei räägi kõikidest õppustest detailideni avalikult, aga see ei tähenda, et neid õppused ei oleks ja see ei tähendaks, et nendest õppustest ei õpitaks. Pigem vastupidi, me oleme muutunud oluliselt professionaalsemaks. Me teame väga täpselt, mida erinevate kriisiolukordest teha. Ja me kavatseme kindlasti ka tulevikus oma professionaalsust suurendada. Eesti on jõudnud oma arengus sellisesse etappi, kus meil peab olema võimekus kõik võimalikele ohtudele vastu seista. Me oleme hästi toimiv, küllalt heal tasemel elustandardiga riik, kes ei saa endale lubada seda, et me osasi võimekusi ei arenda. Ja see puudutab nii sisejulgulekut, sõjalist kaitset, aga ka seda, et erinevates kriisides tuleb asju näha laiapindselt ja õppustesse peavad olema kaasatud ka väga mitmed struktuurid väljapool kaitse või siseministeeriumi vastutusvaldkond. Aga ma võin kinnitada, et kõige sellega tegeletakse igapäevaselt ja meie võimekus on hea. Eesti ametkonnad on professionaalsed ja me tegeleme jätkuvalt sellega, et muutuda veel ja veel paremaks. Aitäh! Artur Talvik, palun! Hea eesistuja, hea peaminister, oma kõnes ja oma vastustes olete te korduvalt maininud, et teile väga meeldisid Suurbritannia peaministri Cameroni 4 ettepanekut Euroopa muutmise osas. Muuhulgas rääkisite te rohelisest kaardist, mille ma siin olen valmis voltinud. Ja kuid oma lühikese oleku jooksul parlamendis olen ma veendunud, et sõna kummitempel siiski kehtib, hoolimata sellest, et Vabaerakonnaga oleme püüdnud seda kummitempli rolli vähendada. Samamoodi, samasuguse automaatsusega võetakse vastu nii valitsuse kui parlamendi poolt ka Euroopast tulevaid otsuseid ja teatud mõttes pealiskaudne oli ka Euroopa poliitikate arutelu parlamendis. Mu küsimus on, kuidas teie näete, kuidas saaks jõustada seda sama rohelist kaarti, et tal ei oleks kummitempli lõhna juures? Aitäh! Aitäh! No, mina küll ei leia, et Eesti parlament oleks kummitempli rollis. Kui mõtlen mõnedele olulistele otsustele, siis ainuüksi teie fraktsioonist, mis on 8 liikmeline, on ju tulnud tihti 3 erinevat seisukohta ja ei saa öelda, et see kuidagi oleks nagu ainult tembeldamine, vaid see on ikkagi olnud täiesti avatud debatt kõikidel võimalikel teemadel. Samuti ka Euroopa Liidu asjade komissionis. Minu mõelest see 6 aastat, mis mina olen olnud Euroopa Liidu asjade komissioni liige ja sellest umbes 2 aastat selle komissioni juht, on küll mulle kinnitanud, et meil on enamasti olnud väga
hea arutelu üle erakondade piiride ja väga tihti me oleme suutnud leida ka selliseid nagu otsuseid või lahendusi, mis ei lähe üldse sugugi mitte koalitsiooni ja opositsiooni liinipidi. Euroopa poliitika küsimustes tegelikult klassikaliselt meil ei ole olnud opositsiooni koalitsiooni erinevat lähenemist. Ja me oleme alati vaielnud selgeks ja suutnud väga tihti ka ELAK-is valitsuse positsioone konsensuslikult toetada. Sest see ei ole mingi liberaalide või konservatiivide või sotsiaaldemokraatide asi, see on olnud ühine Eesti nägemus, kuidas Euroopas asju kõige paremini ajada. Ja see on minu mõelest õnnestunud seni päris hästi ja tasub seda väärtust ka tulevikus hoida. Nüüd küsimus sellest rohelisest kaardist. Roheline kaart tähendab algatusõigus, tähendab seda, et ka nendes formaatides, nagu näiteks on Euroopa Liidu asjade komisjonid, delegatsioonide, kus igal liikmesriigil on igal liikmesriigil on kas 6 või osadel juhtudel, kui on mitu koda, siis 12 delegaati, et nendes formaatides rahvusparlamendi sõnaõigus oleks võimalikult suur, et nendest aruteludest ka midagi päriselt sõltuks. No, see on teema, mis on olnud brittidele väga oluline ja ma arvan, et selles konkreetses küsimuses, mis saab meil selle vastu olla. Tegelikult kui nüüd võtta veel nagu sammuke tagasi, siis Eestis tegelikult on põhjamaiselt parlamentaarne Euroopa asjade otsustamise kord. See, et meil on valitsusel vaja enne seisukoha võtmist näiteks ülemkogul või mis tahes Euroopa Liidu nõukogus, on vaja tulla parlamenti, Euroopa Liidu asjade komisjoni, kus on esindatud mitte ainult kõik fraktsioonid, vaid ka kõik parlamendi komisjonid, on sarnane Taanile, Rootsile, Soomele, teistele põhjamaadele. See on väga parlamentaarne mudel, see austab parlamenti väga-väga kõrgelt ja arvestab parlamendi arvamusega väga kõrgelt. See ei ole mitte nii sama, et me tuleme küsima, et kuidas, mis teie arvate ja siis pärast räägime ikka oma juttu. Kui ma lähen räägin teissugust juttu, siis ma pean tulema teie ette ja põhjendama, miks ma teissugust juttu rääkisin. Teie mandaat on ju ka minu jaoks ülemkogudel alati siduv. Ja seetõttu ei ole ka mingit imet, et meie Eestis peame mõistlikuks seda, kui Euroopas tervikuna parlamentide rolli rohkem väärtustatakse ja hinnatakse. Et ma kindlasti ei nõustu sellega, et parlament oleks varem olnud või peaks ka tulevikus olema kuidagi kummitempli rollis. Et täiesti vajalik on see parlamentaarne debatt ka Euroopa küsimustes. Aitäh. Arno Sild, palun. Aitäh, lugupeetud eesistuja, lugupeetud peaminister. Täna ei ole meil räägitud veel olukorrast meist idapool. Teame, et Ukrainas tärisevad jälle relvad ja kas sellest lähtudes mul oleks küsimus, mis teie arvate, kas oleks õige jätkata praegu sõdiva agressorriigiga ühel Euroopa Liidu liikmel piirileppe ratifitseerimisprotsessi või peaksime siin midagi muud välja mõtlema? Aitäh! Aitäh! See, et Ukrainas on jätkuvalt sõda, on meile kõigile selge. Ja see, et Euroopa Liit ei tolereeri seda, on ka meile kõigile selge. Nii et me ei saa öelda, et meil on oma idanaabriga tavapärased, heanaaberlikud, sõbralikud suhted. See on aus öelda. Samas kui küsimus on sellest, et kas me tahame, et meie vahelised suhted oleksid korrektselt õiguslikult reguleeritud või on parem see, kui meil ainsana ei ole piirilepet. No, mina ütlen, et igal juhul selgelt reguleeritud suhted on paremad. Nii et ma ei seostaks neid kahte teemat sugugi. Ma arvan, et kui me lähtume Eesti riiklikest huvidest ja tegelikult ka Vene Föderatsiooni riiklikest huvidest, siis see, et on kõikide naabritega selge piirileping, on enesest mõistetav ja seetõttu minu jaoks piirilepingu teema on ühemõtteliselt selge, meil on seda vaja
täpselt samamoodi nagu Venemaal on seda vaja, nii et minu soovitus parlamendile on see asi korda ajada ja dokument ratifitseerida. Aitäh. Sven Mikser, palun. Aitäh, austatud peaminister, minu küsimus on ajendatud mõnedest varasematest küsimustest, mis puudutasid põgenike ja pagulaste teemat. Me teame, et meid Eestis on poliitilise jõude, kes süüdistavad valitsust, täiesti alusetult muide, mingisuguse massimigratsiooni soosimises. On jõude, kes käivad marssimas loosungite all, et Eesti kvoot on null ja korraldavad protesti meeleavaldusi ja tõrviku marsse. Ja ma tahaksin küsida teilt, et kas teie olete näinud või kuulnud nende inimeste ja nende jõudude suust või sulest mingisugustki terviklikku käsitlust või visiooni, kuidas seda Euroopa põgenike kriisi või situatsiooni lahendada, sest üksnes vastumeelsuse väljendamine mingisuguse nähtuse suhtes, no näiteks kliimasoojenemise suhtes, ei kujuta ju endast terviklikku kliimapoliitikat. Kas teie olete kuulnud sellist immigratsiooni vastaste, pagulast vastaste jõudude visiooni või käsitlust? Aitäh. Aitäh, väga hea ja asjakohane küsimus. Ja tunnistame, et ei ole kuulda olnud nendelt vastastelt ühtegi sellist komplekset ja põhimõttelist ettepanekut. Ka mina leian, et vastandumine või vihkamine ei ole poliitika. Selleks, kui me tahame ühte või teist küsimust lahendada, siis me peame suutma teemat terviklikult näha ja kui võtta korra nüüd nagu see massimigratsiooni loosung, siis ma arvan, et kõik saavad tegelikult ju suurepäraselt aru, et Eestis on täiesti kohatu mingisugusest massimigratsioonist rääkida. Ma usun, et tegelikult ka avalikkus on seda ammu mõistnud ja see on ka ilmselt põhjus, miks need tõrvikurongkäigud järjest vähem populaarsust või mõistmist on leidnud. Et mina olen kuulnud järjest enam seda, et ei mõisteta seda, et mille vastu õigupoolest võideldakse või kust see viha kõik järsku nende aktivistide sisse tulnud on. Aitäh. Helmen Kütt, palun. Tänan eesistuja, lugupeetud peaminister. Kõigepealt suur aitäh ülevaate eest. Kõikjal, kus on sõda ja terrorismiaktid, kannatavad inimesed ja kannatavad eelkõige siviilelanikud, naised ja lapsed ja kõik süütud kõrvalseisjad. Kas te saate kinnitada ja lubada ka seda, et teie peaministrina, aga ka meie kaitseminister, välisminister ja teised valitsuse liikmed erinevatel Euroopa Liidu kohtumistel siiski hoiavad meeles ka Ukrainat ja seal toimuvad? Aitäh! Aitäh! No selles võib päris kindel olla. Meil on valitsusliidus täielik üksmeel selles küsimuses, et meil tuleb olla solidaarne Ukrainaga. Siin ei ole mingit valikud, see ei ole mingi küsimus, see on meie jaoks väga põhimõtteline. Ja täiesti õige on ka see, et ka Ukrainas on nendel aladel, kus on toimunud sõjategevus, väga palju kannatanud olnud ka siviilisikute hulgas. Ei tohi ka seda unustada ja ka naisi ja lapsi, nii nagu te viitasite. Ma rääkisin illuti Riias Ukraina peaministriga, kes ütles, et sel konkreetsel päeval, kui me kokku saime, oli Ukrainas 12 episoodi, kus tulistati miinipildujatest, ehk siis mitte kergetest käsitulirelvadest, mitte niisama mingid juhuslikud üksikud lasud, kuigi ka see oleks igas teises riigis tohutud tähelepanu pälvinud, vaid 12 episoodi, kus tulistati miinipildujatest. Noh, raske on öelda, et see kriis oleks kuidagi lahenenud. Samuti me teame, et suur osa Ukraina territooriumist on jätkuvalt teise riigi kontrolli. Aitäh. Madis Milling, palun. Suur tänu, austatud eesistuja. Lugupeetud peaminister, ma haakun eelküsijaga. Mul on hea meel kuulda, et Eesti Vabariigi valitsus ei ole Ukrainat teemat unustanud, aga vaadates praegu Euroopa julgeoleku olukorda, siis sõda Ukrainas on midagi kauget ja vähem hoomatavamat kui lasud Pariisi kesklinnas.
Ja vaadates ka Venemaa suhteliselt deklaratiivset nii-öelda võitlust Süürias ISISega, siis on minu küsimus, milline on teie hinnang, kas Euroopa võitluses ISISega mingil hetkel võtab arvesse, et on olemas reaalpolitiik ja vaatab Venemaad kui liitlast ja selle liitlassuhte hinnaks võib olla Krimm või Ukraina unustamine. Aitäh! Aitäh! Isenesest ei ole ju Euroopa jaoks mingi värske avastus, et on olemas täiesti brutaalne ja jõhker seltskond nimega ISIS. Me rääkisime ka Walesis, see oli eelmisel septembril juba, ehk siis enam kui aasta tagasi sellest, et on kaks võrreldavat ja täiesti samaväärselt tõsist konflikti NATO jaoks ja need olid just nimelt sõda Ukrainas ja ISISe kus öelda, kasvamine või kujunemine. Ja ma olen väga seda meelt, et me ei tohi ühe probleemi lahendamise käigus unustada teist. Ega ka öelda, et kui me ühes küsimuses teeme ühe või teise riigiga koostööd, siis see annaks blanko veksli, et see riik võib mujal käituda näiteks agressorina. Kindlasti mitte. Konflikti lahendamine Süürias ei muuda kuidagi meie suhtumist sellesse, mis Ukrainas toimub. Ka need sanktsioonid, mida Euroopa Liit on Venemaale kehtestanud, on otseselt seotud Ukrainas toimuvaga. Mitte millegi muuga. Ja ka nende sanktsioonide leevendamine saab kõne alla tulla ainult siis, kui kokkulepitud eeltingimused, ehk siis Minsk 2 täielik täitmine tähtähelt on saanud ellu viidud. Aitäh! Kristjan Kõljalg, palun! Aitäh, lugupeetud eesistuja! Austatud peaminister! Nõustun, et neli Euroopa Liidu põhivabadust toovad jõukuse ja elujärja üldisema kasvu tõesti kõigi liikmesriikide kodanikele. Samas on reedene Daeshi rünnak Pariisis juhtinud me tähelepanu sellele, et ründajateks olid Prantsuse kodanikud ning teise olulise faktina toks välja ka selle, et tervelt 25% Prantsuse 18-24-aastastest noortest peab Daeshi positiivseks või väga positiivseks. Samas kui moslemite osakaal rahvastikust on kõigest 7-8%. Seega ei ole tegemist moslemi probleemiga, vaid üldisema probleemiga. Seega, kas meie koos oma Euroopa Liidu partneritega oleme plaanimas ja tegemas edusamme ekstremismi ja terrorismi ohjeldamiseks? Aitäh! Aitäh! Ja ma ei oska neid küsitlusi kuidagi kommenteerida. Ma olen siiski veendunud, et peale neid jõhkraid terroriakte on Euroopas väga vähe ja kogu maailmas väga vähe neid inimesi, kes mõistaks või tunneks sümpaantiat Daeshi või ISIS-i suhtes. Minu mõelest on meil ikkagi kõigil ühine põhjus igasugune terrorism hukka mõista. Minu jaoks ei ole terroristi esmaseks tunnuseks ei rahvus, kodakondsus ega religioon. Terroristi esimeseks tunnuseks on vihkamine, pimedusega kaetus, ebainimlikkus. Ja mitte mingil juhul ei tohi kas rahvuse või kodakondsuse või ka religiooni pinnalt üldistada, et kogu religiooni, kõik selles religioonis või kõik selles rahvuses või kõik selles kodakondsuses ongi sellised. See oleks erakordselt lumale lühinägelik. Kahjuks on nii, et iga rahvuse, iga religiooni, iga kodakondsuse hulgas on neid, kellega ei ole võimalik samastuda. Kahjuks on nii. Ja meie asi ühiselt on see väga selgelt välja öelda, et me mõistame kõik selle, mis need terroriaktidega tehtud ühemõtteliselt hukka. Nüüd, mis puutab koostööd
terrorismi vastu, siis loomulikult on see üks olulisi Euroopa poliitikaid. Kindlasti saab see olema teemaks ka siseministrite kohtumisel veel sel nädalal. Järgmisel nädalal suure tõenäosusega kogunevad Euroopa Liidu valitsusjuhid. Ma olen täiesti kindel, et ka siis on see teemaks. Meil oli eraldi ülemkogu suvel või oli see nüüd vara kevadel, kui me just edel teemadel rääkisime. Nii et loomulikult on see ülioluline Euroopa jaoks. Kõik sellised ka need sammud, millest kolleeg Igor Gräzin rääkis, seal olgas see fakt, et ta peab lennukisse minne siide kaarti näitama ja selleks, et toimiks selline süsteem nagu akronüümina PNR, ehk siis reisijate identifitseerimissüsteem. Ka see on teatud oluline samm selleks, et ennetada ka terrorismi akte. Et sellised ebamugavused, mis on vaja ära taluda selleks, et terroriaktide toime panek oleks võimalikult raske. Aitäh. Priit Sibul, palun. Aitäh, austatud koosoleku juhataja. Hea peaminister, mul on küsimus, kuidas on immigratsioonipoliitika mõjutanud meie suhteid teiste Euroopa riikidega, et see immigratsioonipoliitika osas on erinevad riigid oma meelt muutnud viimasel ajal üsna olulisel määral, kui me võtame seda, kui nii-öelda probleemid tekkisid ja asja alguse sai. Võib-olla Ungari peaminister on algusest peale kõige leebsem olnud ja teda alguses mõisteti üsna sügavalt hukka, siis vaadates praegult ka teie poolt mitmel korral mainitud Inglismaad, kus sisuliselt nüüd hiljuti otsustati, ma ei tea, 4 aastat sotsiaaltoetusi mitte maksta, et sakslased kitsendavad ja ei laienda enam perekondade ühinemisõigust ja nii edasi. Et mul on küsimus, et kuidas sellised tegevused on mõjutanud meie suhteid ja kuidas te hindate, mis saab meie suhetest uue Poola võimukoalitsiooniga? Aitäh! Üldiselt on nii, et kriisid on Euroopat valdavalt siiski lähendanud ja Euroopa Liidu partnerid püüavad leida üksteisest mõistmist ka siis, kui seisukohad on mõneti erinevad. Aga samas tuleb ka öelda, et selles konkreetses kriisis on ka Euroopa Liidu riikide seis väga erinev. Kui mõni riik, kus on puht inimlikult raske toime tulla kümnete tuhandete riiki sisenud inimestega, mitte sellepärast, et nad oleksid teisest rahvusest või tuleksid kuskilt teisest riigist, vaid lihtsalt sellepärast, et kui tuleb 10 000 inimest, kellel ei ole kohe elamispaika, kes vajavad toitu, kelle lapsed vajavad haridust, siis see tekitab lihtsalt puht ka logistiliselt võttes väljakutseid. Et kui need riigid ütlevad, et nad vajavad abi, siis üldiselt seda pigem mõistetakse. Kui mõni selline riik, kus ei ole tegelikult kuigi palju kokkupuuteid põgenikega, kuhu on sisenenud viimasel aastal näiteks mõnikümmend varjupaika kaitset saanud inimest. Kui selline riik peaks hakkama rääkima sellist juttu, et meil on ruum otsas, siis võib päris kindel olla, et ei saadaks aru. See, kui Eestis keegi räägib massimigratsioonist olukorras, kus tegelikult ei ole ju Süüriaga seotud sõjapõgenike Eestis sisuliselt tulnudki, siis selle peale on raske kuidagi arusaamist leida. Massimigratsioon on tõepoolest nendes riikides, kuhu on sisenenud kümneid või isegi sadu tuhandeid inimesi. Nii et see mõistmine tuleneb kindlasti ka sellest, et kui adekvaatne on see jutt, mida üks või teine riik peaks rääkima või ühe või teise riigi poliitik peaks rääkima. Aitäh! Krista Aru, palun!
Aitäh, härra juhataja! Austatud peaminister, aitäh ettekande eest, aitäh seniste vastuste eest! Minu küsimus on, et nii nagu te ise õigesti oma ettekandes rõhutasite, Euroopa väärtused, Euroopa solidaarsus, Euroopa ühtsus, kõik need kaasarvatud koostöö on ka Euroopa teaduspoliitika tunnussõnad. Samas teame me kõik, et iga Euroopa riik katsub enda juurde kutsuda tööle, uurimistööle, teadustööle üha rohkem neid helgemaid päid. Millised oleksid ja kui jõuliselt peaks Eesti siin sellises teaduspoliitikas kaasa lööma ja millis, mis võiksid üldse need Eesti trumbid olla? Raha see ilmselt ei ole. Aitäh! Aitäh! No mis muud, kui ajuda meie trumbid ja tohutu töökus? Kliima soosib ka töö tegemist tegelikult, kui nii võtta. Aga nai naljaks, mul oli suur au kohtuda Tallinnas koos käinud Euroopa teadusnõukokku juhtivate liikmetega ja me arutasime ka Eesti teaduse positsiooni Euroopas, kuidas Eesti teadlastel on läinud, kas või näiteks nende teadusnõukogu poolt jaotatud grantide taotlemisel ja peab ütlema suure uhkusega, et arvestas riigi suurust on ikkagi väga mitmeid neid, kes on ka sellest konkreetsest väga auväärsest rahastust tuge saanud. Ma oleks hästi skeptiline, et öelda, et võt selles ja teises valdkonnas me saame tulevikus edu saavutada. Sest mulle üldiselt ei meeldi see, et keegi poliitik tuleb ütlema teadlastele, et millist valdkonda te peaksite edendama ja millist mitte. See on teadlaste asi. Meie asi on luua keskkond ja me ei saa välistada, et mõnes teaduses, mis ei ole võib-olla nagu väga laialt levinud, tekib Eestis selliseid tõsiseid pärle. Ja kui vaadata ka praegu neid dissipliine, milles on kas või sama Euroopa teadusnõukogu poolt stipendiume antud, siis need on seinas seina, et on juurast reaalteadusteli, et ei ole siin mingit sellist kitsast ühisnimetajat. Ja ma arvan, et nii ongi hea, et see sõltub ikkagi inimeste ja meeskondade tugevusest ja saavutustest. Aitäh! Joka Lender, palun! Aitäh, hea juhataja! Aitäh, austatud peaminister, sisuka ja avatud arutelu eest! Hiljuti tegi Euroopa inimõiguste kohus otsuse, et Itaalia rikub inimõiguste ja põhivabaduste konventsiooni artiklit 8, kuna riigis puudub õiguslik raamistik, mis tagaks samasooliste partnerite kooselu tunnustamise ja kaitse. Eesti valitsus jättis Riigikogu poolt esitatud kooseluseaduse rakendusaktide puhul arvamust avaldamata, kuna sel teemal puudus valitsuses konsensus. Kas teie kui peaministri hinnangul kuulub euroopalike väärtuste hulka ja tuleks Riigikogul Eestis kooseluseaduse rakendusaktid vastu võtta? Aitäh! Aitäh! No me ütlesime seda ju ka pressikonverentsil avalikult välja, et tõepoolest selles küsimuses ei ole meil valitsuses konsensust. On nii, et kaks koalitsioonipartnerit leiab, et kord vastu võetud seadus tuleb ka korrektselt rakendada ja korrektselt Eesti õigusruumi sulandada. Ja me austame ka seda, et üks kolmest koalitsioonipartnerist on teissugusel seisukohal. Me oleme algusest peale sellest teadlikud olnud, meil ei ole keegi seda üksteisest varjanud, nii et aus on öelda, et tõepoolest valitsuses konsensust ei ole. Nüüd minu mõelest selles konkreetses küsimuses enam suurt poliitilist diskussiooni avada ei ole mõistlik. Sest minu mõelest parlament langetas selles küsimuses poliitilise valiku juba möödunud suvel. Mina ei olnud toona Riigikogu liige, aga ma ütlesin, et kui ma oleksin Riigikogu liige olnud, siis ma oleks selle seaduse poolt hääletanud. Ja ma arvan jätkuvalt nii. Ja teistmoodi ma ei näe ka võimalust, et kui üks seadus on ühes riigis vastu võetud, et siis need aktid, mis on vajalikud selleks, et see seadus päriselt ka rakenduks, jääks vastu võtmata. No,
ma arvan, et see oleks kuidagi absurdne olukord, et seetõttu ma kutsuks üles seda teemat ilma liikse emotsionaalsuseta ja Eestile omaselt mõistlikult ja praktiliselt lahendama. Need debatid, mis Eesti ühiskonnas möödunud aastal ära peeti, ma arvan, et me ei peaks lõputult nende debattidega jätkama ja küllap me saame aru, et meie hulgas on erinevaid inimesi ja meil on põhjust üksteist aksepteerida just sellisena, nagu me oleme. Aitäh. Raivo Põldaru, palun. Aitäh, härra eesistuja. Lugupeetud peaminister. Ma ei tea, miks teile meeldib näha viha massiimmigratsiooni vastastes jõududes, aga mitte seda, et nendel on võib-olla mure Eesti riigi ja rahva tuleviku pärast. Aga tõepoolest, massiimmigratsiooni Eestis veel ei ole. Aga ma ei tea, kuidas seda nimetada siis, mis Euroopas on juhtunud ja mis Euroopas on tulnud ning nendest hoiatustest, mis juhtub ka veel edaspidi. Tähendab, mure on ikkagi selles, et me ei jää sellises olukorda, nagu me praegu oleme. Ja sellest ongi võib-olla ettenägelikkus ja tegutsemine selle nimel. Ja et mis te arvate, kas tõepoolest jääbki siis nii, et Eestisse keegi ei soovi tulla või see ainult 500 ja peale siis? Sest meie võimekusele ka eile siseminister vastab ja nagu on näha, et nagu piir ei ole nende vastu võtmisel, venib nagu kummi põhupallikene. Aitäh. Nii nagu ma ka varem ütlesin, siis olukorras, kus Eestis on varjupaika saanud seni kokku mõnikümmend inimest, on täiesti kohatu rääkida Eestis mingist massiimmigratsioonist. Veel kohatum on kleepida oma autodele kleebiseid, et siin ei ole Aafrika. See ei näita mitte ainult vihkamist, vaid see näitab ka rumalust, sest Süüria ei ole sugugi mitte Aafrika riik. Ma olen näinud mitte ainult viha, vaid ma olen näinud viha propagandat, väär arusaamasid. Ma olen näinud ka küllap teadlikke katseid ühiskonda lõhestades võita selle pealt odavat poliitilist populaarsust. Minu jaoks see ei ole omane. Minu mõelest see ei ole eestilik. Me oleme Eestis harjunud igas olukorras kokku hoidma, ka siis, kui tuleb mõni teema, mis tuleb ühiselt lahendada, siis lahendada seda ratsionaalselt, mõistlikult. Eesti ei ole see riik, kuhu oleks tulemas kümneid või sadu tuhandeid inimesi väljaspoolt. Seda ei paista mitte kuskilt. Ja seda enam tundub mulle täiesti jabur see, kui me sellele, kui umbes üks inimene aastas või vabandust üks inimene päevas ja niimoodi kaks aastat järjest on kokku lepitud, et ka Eesti võiks sõjaest põgenevad inimesi aidata, et me selle kohta ütleme massiimmigratsioon või me kleebime oma autodele kleebiseid, mis ütlevad, et siin ei ole Aafrika. Süürias ka ei ole Aafrika. Harige siis neid kolleege, kes neid plakateid jagavad. Aitäh. Andres Ammas, palun. Lugupeetav eesistuja, lugupeetav peaminister. Üks Eesti kogenumaid välispoliitikuid Matti Maasikas kirjutas, tõsi, kodanikuna isiklike seisukohti väljendades, paar nädalat tagasi artikli Eesti rohutirtsi Euroopa. Tsiteerin. Euroopa Liidu debattides aktiivselt ja arukalt osalemisest oleme veel kaugel. Küsimustest nagu Euroopa välispiiride kaitse tugevdamine, Euroopa Liidu laienemispoliitika, eriti Türgi puhul, arengu koostöö ja rände seosed kaasa rääkimine nõuab palju rohkem mõttetööd, üle 140 tähemärgi lugemist ja ka enamat riigisisest koordineerimist, kui oleme harjunud. Tsitaadi lõpp. Küsin, kas te olete Matti Maasika mureliku hinnanguga nõus ja kui olete, kuidas siis saaksime Eesti suutlikust kõigis tähtsas asjus kaasa rääkida tõsta? Aitäh. Aitäh. No, kõigepealt täpsustaks, et Matti Maasikas ei ole mitte niivõrd poliitik, kuivõrd Eesti Vabariigi diplomaat ja Eesti esindaja Euroopa Liidu juures. Ja
Me arutame Mati Maasikasega väga tihti Euroopa teemadel. Ma ei oska öelda, kas ma jagan tema sellist murelikust, aga ma saan olla nõus sellega, et kunagi ei ole liiga palju kvaliteetset debatti. Ja meil on vaja saavutada see veendumus, mitte ainult siin parlamendis või valitsuses, vaid ühiskonnas laiemalt, et Euroopas olemegi meie. Ei ole olemas mingit sellist asja, et on kuskil Brüssel, kus tulevad ukaasid. Niimoodi oli aastakümneid tagasi Moskvaga. Brüssel on hoopis teissugune. Brüsselis me käime ise koos ühena 28-st. Meil on väga suured võimalused ise nendes otsustes kaasa rääkida. Ja meie enda pühendumusest sõltub see, kas meie häälel on kõla või ei ole mitte. Minu kindel veendumus, mitte ainult valitsusjuhina, vaid ka enne seda valitsuse liikmena, on olnud see, ja see kogemusel põhinev veendumus, on see, et kui Eesti võtab mingis teemas ikkagi ette, et me veename oma partnereid ja räägime, miks meie pakutud lahendus on ratsionaalne, mõistlik, ka Euroopale tervikuna kasulik, siis meil õnnestub oma partnereid veenda. Päris mitmes küsimuses on see nii läinud. Ja me ei peaks kunagi Euroopas võtma seda hoiakut, et need küsimused, kus meil ei ole vahetud puutumust, et nendes me ei osale, nende üle me ei aruta. Ja me eeldame, et kõik teised on valmis arutama nendes küsimustes, mis meil on tähtsad. See oleks väga ekslik. Hästi oluline on see, et kui meie tahame, et meie partnerid ja liitlased räägiksid kaasa ja mõtleksid kaasa nendes kohtades, mis on meile Euroopa poliitikates kõige tähtsamad, et siis meil on valmisolek osavõtlikust üles näidata ka nendes küsimustes, mis vahetult meid ei puuduta. Ja see on just see, kus siin mitmed küsijad sealt tagareast on võtnud vastupidist hoiakud. Ja minu, ütlen ausalt, et minu seisukohad on siin EKRE-ga väga-väga erinevad. Et mina ütlen, et Euroopas koostööle ja ka teiste muredele osavõtlikus on see, mis aitab ka sellele kaasa, et meie tõsatatud probleemides saadakse paremini aru. Mis on väga positiivne, on see, et mitte ainult nüüd viimase kahe valitsuse ajal, vaid tegelikult ammu enne seda, kogu meie liikmelisuse ajal, on Eesti poliitikud, diplomaadid, riigiametnikud hoidnud seda kurssi, et me oleme hästi konstruktiivne partner ja me oleme mõistlik partner. Ja mina kavatsen kindlasti seda kurssi jätkata ja ma ei tee mingit saladust sellest, et ka minu juhitavate valitsuste ajal on juba olnud võimalik nautida vilju, mis põhinevad just nimelt sellel kursil, et kui meie mõistame teisi, siis mõistavad teised meid ka. See ongi Euroopa poliitika osa. Aitäh. Märt Sults, palun. Aitäh, härra eesistuja, hea peaminister. Küsimus. Mina kui paadunud haridustöötaja küsin niimoodi, et härra Jürgen Ligil pole Eesti haridussüsteemi juhtimisega kuigi hästi välja tulnud. See on irratsionaalne tegevus, täiesti lahmine seinast seina. Mis siis juhtub, kui tulevad pagulased? Kuidas moodi siis Eesti hariduspoliitika kujuneb? Kas ollakse selleks valmis või kas Ligi on selleks pädev, et neid asju teha? Aitäh! Aitäh! Päris kindlasti on Jürgen Ligi pädev haridus- ja teadusminister. Aitäh. Martin Repinski, palun. Aitäh, austatud Riigikogu esimees, austatud peaminister. Kui me vaatame statistikat, siis on selge, et Eesti põllumeeste toetused on kordades väiksemad võrreldes palju teiste Euroopa riikide põllumeeste toetustega. Eurostati näiteks selle tabeli järgi on näha, et Soomes toetuse keskmine määr on 900 euro hektari kohta, Kreekas on 700, Hollandis 650, Eestis on aga see summa väiksem kui 200. Selge, et see vähendab meie põllumajanduse konkurentsivõimet ja ma arvan, et antud kontekstis Eesti seisukoht võiks olla järgmine Euroopa Liidus, et kui Euroopa ei saa meile rohkem, sama palju maksta kui teistele, siis võiks teistele maksta vähem
või siis üldse lõpetada näiteks põllumajanduse toetamist. Kas te olete minuga nõus? Aitäh! Aitäh! Ma üldiselt olen nõus sellega, et Euroopa Liidu ühtsed põllumajandustoetused pigem pärsivad kui parandavad konkurentsi. Ja põhimõtteliselt saab nõustuda ka sellega, et kui Euroopa Liidus otsetoetusi üldse ei oleks, siis Eesti põllumehel oleks sellest ainult võita. Samuti võib öelda veelgi enam, et kui me kaotaksime kaubandusbarjääre Põhja-Aafrika ja ka mõnede teiste kriisipiirkondadega, siis kaubavahetusest tuleneb kasu, lubades Eesti ja kogu Euroopa turule näiteks köögivilju, mis on pärit raskes majanduslikus seisus Aafrika riikidest, kus kliima on selleks väga soodne, et erinevaid viljasid kasvatada. Me tegelikult toetaksime neid enam, kui me saame kunagi toetada läbi arengu- ja humanitaarabi, kuhu suunatakse ka igal aastal Euroopa Liidust kümneid miljardeid eurosid, kui võtta ainult Aafrika näiteks. Nii et põhimõtteliselt küll, selles suunas liikumine oleks tegelikult turumajandusloogika järgi ja sellest oleks kasu. Teisalt on ka neid põllumajandustoetusi, mis on konkurentsi parandavad ja ka Eesti põllumajandustootjate seisu oluliselt parandanud, näiteks investeerimistoetused. On täiesti selge, et osades Euroopa Liidu riikides oli ajalooline mahajäämus investeeringute vähesuse või ütleme siis teissuguste investeeringute tõttu. Ja kui on aidatud investeerida lautadesse, traktoritesse, väga erinevatesse seadmetesse, siis loomulikult on see aidanud ka Eesti põllumeestel kiiremini konkurentsi saada. Kas ma usun, et Euroopa Liit lähemas perspektiivis teeb väga radikaalse kannapöörde ühtses põllumajanduspoliitikas? No pigem mitte. Kas me võiksime liikuda selles suunas, et oleksid võrdsemad toetused ja rohkem vaba kaubandust ja pigem suund toetuste tervikuna vähenemise poole? Ma arvan küll. Euroopa Liidu eelarvest on kindlasti veel teemasid, mida finanseerida ja nagu öeldud siis Eesti põllumees sellest, kui sellist otsetoetust oleks tervikuna üle Euroopa vähem, pigem võidaks. Aitäh! Andrei Novikov, palun! Aitäh, austatud eesistuja, lugupeetud ettekandja! Eesti Euroopa Liidu poliitika teostamise üks suurimaid möödalaskmisi seostab Estonian Airile reeglitega vastuolus oleva riigiabi andmisega. Millised järeldusi on valitsus teinud vältimaks selle kordumist tulevikus? Aitäh! Iseenesest täiesti arusaadav küsimus. Me oleme uut lennundusettevõtet luues seadnud selgeks sihiks, et ettevõte oleks turupõhise äriplaaniga, et ettevõttel oleks võimalik turutingimustes toimetada ilma riigi abita ja see on ka parim ennetus selle vastu, et ei tekiks tulevikus küsimusi seaduslikust või ka ebaseaduslikust riigi abist. Aitäh! Aitäh, peaminister! Austatud Riigikogu, ennem kui me jätkame päevakorraga, siis olen kohustatud teile ütlema, et juhatusel on saabunud ettepanekud nii Euroopa Liidu asjade komissioni poolt kui ka Sotsiaaldemokraatliku erakonna fraktsiooni poolt ja nendel on üks sisu, see on pikendada täiskogu tööaega kuni päevakorra ammendumiseni, kuid mitte kauem kui kella 14.00 ja seda ettepanekut meil on vaja hääletada.
Austatud Riigikogu, panen hääletusele Euroopa Liidu asjade komisjoni ja Sotsiaaldemokraatliku Erakonna fraktsiooni ettepaneku pikendada istungi tööaega päevakorra ammendumiseni, kuid mitte kauem kui kella 14.00. Palun võtta seisukoht ja hääletada. Ettepaneku poolt oli 61 Riigikogu liiget, vastu 1, erapooletuid ei olnud, tööaeg on pikendatud. Järgmine ettekandja on Euroopa Liidu asjade komisjoni esimees Kalle Palling, palun. Austatud Riigikogu esimees, austatud peaminister, hea Riigikogu, head külalised. Pea kuu aega tagasi rääkisin siin samas teie ees Eesti migratsioonipoliitikaga seonduvatest mõtetest ja tulevikuplaanidest. Kahjuks pean nentima, et probleem ei ole kadunud ega paista, et tuhandete inimeste vintsutused ja teisalt paljude riikide sise- ja välispoliitilised mured seoses suure pagulaste liikumisega oleks lähiajal lihtsasti lahendatavad. Juba teist korda selle aastal oleme pidanud langetama pead Pariisis terroriaktide tõttu hukkunud süütute inimeste mälestuseks. See on kohutav tragöödia ja rünnak mitte ainult Prantsusmaa, vaid terve Euroopa Liidu vastu. Teame, et soki olukorraga aitab kõige paremini toime tulla tegutsemine. Ja just see tõttu peame leidma endas jõudu, et püsida euroopalike väärtuste kursil ja jätkama igapäevaste tegevustega Euroopa Liidu poliitikate elluviimisel. Mis tahes äärmuslust, terrorismi, julmust või vihkamist ei saa tolereerida. Meie euroopalik maailmavaade põhineb ja on alati põhinenud humaansusel ning inimelude väärtustamisel. Me ei tohi lüüa abivajajate ees pilku maha, sest just see on meie väärtusi proovile panema brutaalse rühmituse eesmärk. Ma loodan, et nii meil kui laiemalt Euroopas mõtlevad poliitikud hoolikalt järele võimalikele tagajärgedele, kui võtavad pagulaskriisi teemal sõna. Ühest küljest ei tohiks saada võõravaenulikuks, teisalt peaksime oma võimeid realistlikult hindama. Erinevates olukordades on ülereageerimine tihti kõige suurem oht. Eesti ja Euroopa Liidu jaoks ei ole hetkel tähtsamat teemat kui rändekriisile lahenduse leidmine. Samas soovin ma tänases kõnes keskenduda veel teistelegi meie ees seisvatele väljakutsetele. Kui Euroopa Liidu liidrite fookus peab püsima rändepoliitika kiirel rakendamisel, ei tohi me unustada, et meist nii idas kui lõunas kohe meie piiri taga käib sõda ning põgenikuvoogudele lõunast võib Venema agressiooni jätkudes lisanduda paljude inimeste põgenemine Ukrainast. Kui võrrelda tänast suve algusega, siis on positiivne, et põgenikekriisi lahendamisel oleme liikumas suunas, mis mitte ainult ei anna ajutist lahendust pagulaste olude parandamise näol ja laiemalt abi parema korraldamise kaudu, vaid probleemile lähenetakse laiemalt ja oluliselt strateegilisemalt, kui seda kriisi alguses tehti. Oleme tõsisemalt tegutsenud Süüria naaberriikidega koostöö parandamisel ja nende abistamisel, aidanud rahvusvahelise organisatsioone ja mis minu jaoks ehk olulisim Eesti poliitikuna oleme arutelude ja vaiduste käigus vaadanud enda sisse. Kes ja mida sealt seoses migratsiooni ja solidaarsuse ja Eesti rahva ajalooga leidis, näeme ja kuuleme pea igapäevaselt ajakirjanduses ja ka siin saalis. Solidaarsus on Euroopa Liidus oluline väärtus. Eelmine Euroopa Komisjoni president Jose Manuel Barroso on öelnud tabavalt, et ei ole stabiilsust ilma solidaarsuseta, aga ei ole ka solidaarsust ilma stabiilsuseta. Tema väljaütlemine kirjeldab hästi hetkel Euroopa Liidus valitsevat korralagedust juhtimises, mis on viinud tähelepanu neilt, kes selles kriisis enim abi vajavad, neile, kes kasutavad Euroopasse pääsemiseks ettekäänet, et uks on lahti, tekitades tõrksust kõige osas, mis on teistsugune. Usun siirelt, et valdav enamus ohtliku teekonna ettevõtjatest ja Euroopasse jõudnutest on siiski need, kes abi vajavad, vastupidiselt sellele, mida pingsalt proovitakse väita. Küsin, et kas siin saalis on keegi, kes oskaks eristada päästmise hetkel paadis olevatest inimestest need, kes abi vajavad ja kes mitte.
Solidaarsus ja humaansus on Euroopale olulised väärtused, aga sellegi poolest ei tohime teha allahindlusi oma inimeste turvalisuse arvelt. Kõik inimesed, kes saabuvad, tuleb registreerida esimesel võimalusel ja nende taotlusi tuleb menetleda võrdsetel alustel. Abivajajad tuleb vastu võtta ja muudel kaalutlustel ning turvalistest riikidest saabunud sisenejad peab tagasi saatma. Siin kohal palun, et Euroopa Liidu kõrge välisesindaja Federica Mogherini liiguks kiiresti edasi turvaliste riikide nimekirja koostamisega. Selleks, et kaitsta Euroopa üht põhiväärtustest, inimeste vaba liikumist, ei ole ilmselt muud valikud kui Euroopa Liidu ühtse piirivalveasutuse loomine. Euroopa Liidu lõunapiirikaitse on sama oluline kui idapiirikaitse. Viimase tugevdamisesse investeerime Eesti riigieelarvest kümneid miljoneid eurosid. Ilmselt oleks raske ette kujutada olukorda, kus hüpoteetiliselt idast saabuvad põgenikevood saaksid kerge vaevaga üle riigipiiri ja meie roll oleks vaid näidata, millises suunas asub Rootsi, Soome või Saksamaa. Suure tõenäosusega oleks see olukord ka meile väga keeruline ja vajaksime piiri kaitsmiseks ning põgenikevoogudega toimetulemiseks liitlaste tuge, mistõttu on oluline näidata solidaarsust ka lõunast saabuvate põgenike puhul. Aga kõige olulisem on see, et olukorra koordineerimine oleks siis igal juhul meie ülesanne. Täpselt samamoodi näen mina praeguses kriisis siin nende riikide rolli, kelle kaudu põgenikud Euroopasse saabuvad vastutavana lõunast saabuvate inimestega tegelemisel. Euroopa Liidu asjade komisjon on pagulaspoliitikaga tutvumise eesmärgil külastanud Soomet ja Rootsit, meie lähinaabreid, kellel on migratsiooniga meist erinev kogemus. Ja praeguses olukorras tegutseme samuti erinevalt. Oluline vahe on ka see, et nemad on tavaliselt põgenike peamise sihtriigi rollis, meie siiani mitte. Meie sugusel väikeriigil ei ole seda luksust, et ise uuesti ratast leiutada, vaid peame õppima neilt, kellel pikaajalisem kogemus. Head praktikat tuleb üle võtta ja tehtud vigu mitte korrata. Varasügisel külastasime komissioni aseesimehega ja koos väliskomissioni delegatsiooniga Jordaaniat. Nägime koha peal põgenike muresid ja vastuvõtva riigi ootusi. Seal hulgas ka meile. Olulisim väärtus sellest külastusest oli tõdemus, et Jordaania väikese riigina on ka pärast 1,5 miljoni Süüria sõjapõgeniku vastuvõtmist valmis panustama, kuid hetkel neil lihtsalt puuduvad selleks piisavad vahendid. Me peame Euroopa Liiduna rohkem panustama konfliktipiirkondadega piirnevate riikide abistamisesse. Üks hoob pikemaajaliseks lahenduseks sellele piirkonnale on aga veel ja sõltub suures osas Euroopa Liidu liikmesriikide tahtest. Parandame kaubavahetust Süüria naaberriikidega, vähendame piiranguid ja seeläbi saame anda suure panuse nende riikide majandusarengusse, töökohtade loomisesse ja seeläbi paremasse võimalusse rändekriisiga toime tulla. Euroopa Liidus harutatakse pidevalt majanduskriisiga võitlemist ja majandusarengu tagamist ning uute töökohtade loomist. Me ei saa seda vaid liidu sees teha, kaasamata oma naabreid ja liikudes laiemas mõttes liberaalsema maailmakaubanduse poole. Kui me olime võlakriisi puhkedes peamiselt Kreeka abistamiseks võimelised kiiresti reageerima ja vastavad institutsioonid ellu kutsuma ning liikmesriikidena panustama, siis miks ei ole me juba tänaseks mõelnud sarnase lahenduse peale pagulaskriisi pikaajalisel lahendamisel? Nimetame ju seda rändekriisi suurimaks kriisiks, mis on tabanud Euroopa Liitu pärast teist maailmasõda. Kui euroala stabiilsus on meie jaoks oluline, siis inimeste turvatunne ja sellega kaasnev stabiilsus peaks olema vähemalt sama oluline. Inimesed peavad tundma end Euroopa Liidus ühtmoodi hästi. Miks me siis ei eralda märkimisväärseid summasid põgenike kriisi tinginud olukorra pikaajaliseks lahendamiseks? Näiteid sellisest koostöövormidest on tuua ka lähiajalust. ÜRO, abistamis- ja taastamisadministratsioon oli pärast teist maailmasõda Ameerika Ühendriikide algatusel loodud organisatsioon, mis pakkus Euroopale tagastamatut abi. Organisatsiooni asutasid 44 riigi valitsused 9. novembril 1943 Washingtonis. Alates 45. aastast kuulus see ÜRO alluvusse. Kolme aasta jooksul jagatud abimaht oli 4 miljardit dollarit, mis tänasesse raha väärtusesse konverteerituna tähendab 52 miljardit eurot. Suurimaks abisaajaks oli toona Poola 6,3 miljardi euroga tänases vääringus. Hea Riigikogu, jätkan Euroopa Liidu naabruse teemal. Meie ja liidu heaolu on naabrusriikides toimuvast mõjutatav. Kõige olulisem sõnum
on seni Eesti poolt olnud, et idapartnerite eelkõige Ukraina, Moldova ja Georgia, kellega senimaani on olnud kõige tihedam koostöö ja areng, on märgata integreerumine Euroopa Liiduga, ei tohi jääda pagulaskriisi varju. Eesti kohustuseks on kätt pidevalt pulsil hoida ja teemat päevakorras hoida. Kuna pagulaskriis puudutab kogu liitu, aga ka idapartnerlus on tähtsam Euroopa liikmisriikidele, mitte liidune tervikuna. President Toomas Hendrik Ilves on öelnud, et idapartnerluspoliitika ei ole otsepilet Euroopa Liitu, kuid seda lõppjaama ei välistata. Ukrainas toimuv on kiirelt arenenud, kuid nüüd on vaja ukrainlaste endi reformide teostust ja valmisolekut ka reformidega jätkata. Seda kahjuks samal ajal, kui toimub relvakonflikt riigi ida- ja lõunosas. Oleme valmis Ukrainat abistama ja tuge pakkuma. Samas peab reformide protsess edasi liikuma ning selleks on omakorda vajalik Ukraina rahva lai arusaam reformide vajalikusest ning selle kaudu ka toetust. Teame hästi, et ei ole realistlik lähtuda mõttest, et üks või teine leping Euroopa Liiduga elu riigis iseenesest päevapealt muudab ja majanduse ning elanike heaolu kohe õitsemale. Omalt poolt peame pakkuma nii Ukraina kui ka teiste naabusriikide kolleegidele tuge ja koostööd, et tagada reformikursil liikumine. Konfliktide teema peab jääma Euroopa Liidu aruteludes lauale, seda vaatamata, et mõne riigi seisukohast akuutsemate probleemide esiletõusu ja naabusriikide valitud kursi eksitajatega äriedendamise soovid eksisteerivad. Euroopa Liit on tunnustanud Georgia arenguid seoses viisavabaduse saavutamisega. Veel sel aastal ootame positiivset otsust. Kui kõik vajalikud kriteeriumid on täidetud, ei tohi siin olla enam kahtlusi ega muid kaalutlusi viisavabaduse otsust edasi lükata. Georgia jaoks oleks viisavabadus preemia reformide eest, mis julgustaks edasi püüdlema. Viisavabadusel on rohujuure tasandi efekt, kuna see mõjutab nii turismi, kultuuri kui ka õpilasvahetuse ja kodanikeühenduste koostööd. Okupeeritud alad elanikele näiteks Georgiaga taasintegreerimisel kaasnevat kasu. Teistele idapartnerlusriikidele annaks see innustust reformide elluviimisel ja pole vähe tähtis, et raudse eesriide tärkava hirmutamise tõttu on oluline just Euroopa Liidu idapiiri riikidele pakkuda kvalitatiivselt erinevat alternatiivi ja visiooni. Aasta tagasi oli Riigikogus lõpphääletusel Euroopa Liidu ja Ukraina, Moldova ning Georgia vahelise assotsieerumislepingu ratifitseerimise seaduse eelnõu. Riigikogu oli üks esimesi, kes toetas lepingute ratifitseerimist ning lootis, et ka teised liikmesriigid viivad lepingute ratifitseerimisprotsessi kiiresti lõpule. Eesti jätkuvalt toetab Georgia, Moldova ja Ukraina edasiste reformide elluviimist ja assotsieerumislepingute rakendamist. Kutsume üles ka neid riike, kes veel ei ole tänasini neid lepinguid ratifitseerinud, seda esimesel võimalusel tegema. Hea Riigikogu, globaliseerumine on meie majandused tugevalt omavahel sidunud ning ühes või teises riigis toimuv võib ja enamikel juhtudel ka mõjutab teisi. Kas selle suure probleemi lahenduseks on ainult vabakaubandusleppe sõlmimine USA-ga, on kaheldav, aga see oleks väga suur samm majandusarengu tagamiseks ja töökohtade loomiseks. Usun, et ka meie põllumajandusele on just see leping väga heaks võimaluseks oma tooteid veelgi rohkem Eestist kaugemale müüa. Ühtlasi sunnib see Vana-Euroopa põllumajandustootjaid pöörama enim rõhku efektiivsusele, mis meie tootjatele loomulikuna näib. Kas Euroopa majandus on korras? Kindlasti oleme paremas seisus kui aasta tagasi, seda kas või veidi suurema selguse ja perspektiivi poolest. Kahjuks majanduse arenguprotsessid ei toimi ülega. Võlakriis oli teemaks ka 4 aastat tagasi. Samas kontekstis rääkis võlakriisist, päästemeetmetest ja reformide vajalikust toonane elake esimees, kes täna oli siin puldis just põhiettekandja rollis. Protsessid võtavad aega ja mõnel riigil on nad valulikumad ja pikaajalisemad kui teisel. Positiivse näitena saab esile tuua Iirimaad ja Küprost. Ma loodan, ka Kreeka suudab lõpuks raskustest jagu saada ja jätkab eurotsooni nii öelda igavalt tavalise liikvena. Nii eelmise kui ka selle aasta olulisteks teemadeks on energiajulgeoleku tagamine. Oktoobris esitasid Eesti ja Soome gaasiettevõtted valitsuste toetusel Euroopa Komisjonil ühise taotluse kahe riigi gaasivõrke vähendava ülekandetorustiku Balticconnectori ehitamiseks ja rahastamiseks. Ühine seisukoht rahastustaotluse esitamisel tähistab väga olulise vaheetappi saavutamist. See näitab kahe riigi jätkuvat kindlat tahet gaasivarustuskindluse ja konkurentsivõime suurendamiseks ning alternatiivsete tarneallikate lisamiseks.
Vähetähtis ei ole selle projekti juures ka asjaolu, et regiooni huvisid ise esile tõstes ja mitte pidevalt teki enda poole sikutades on võimalik saavutada vaid edu. See viimase aasta areng on olnud aga topeltedu, mille saavutamiseks tuli kaardimängu termineid kasutades teha all in ja avada kõik kaardid. Vastasel juhul oleksime ilmselt tänaseni vaielnud, kelle projekt on piisavalt küps selleks, et edasi liikuda. Kaasi arenguvõimalused oleksime aga selle vaidlemisega tõenäoliselt maha mänginud. See konkreetne samm olgu heaks eeskujuks tuleviku energiapoliitika valikutes. Mida rohkem teeme oma naabritega koostööd ja mida kiiremini liigume Euroopa Liidu ühtse energialiidu suunas, seda soodsamalt saavutame energiajulgeoleku tagatud ühtlasi energiakandjate konkurentsivõimelised hinnad. Head kuulajad! Peaminister esitas täna valitsuse poolt koostatud Euroopa Liidu poliitika prioriteedid järgmiseks neljaks aastaks. Sellesse perioodi jääb Eesti esimene eesistumine Euroopa Liidu nõukogus, milles ka meie komissionil on oluline roll. Lisaks parlamendi enda üritustele ja lisategevustele, mis on eesistumisega seotud, peame juba täna mõtlema sellele, mis viisil on kõige paremini tagatud Eesti eesistumise prioriteetide paikapanek, nende järgimine ning seisukohtade arutelu parlamendis. Tuleb endale aru anda, et eesistumise poolaastal peab Eesti olema eeskätt eesistuja. See tähendab järgima peamiselt Euroopa üldisemaid huve. Samas pean vajalikuks kinnitada, et me ei jäta tähelepanuta ka täna toimiva Euroopa Liidu otsustusprotsessi, siseriikliku osa sujuvat toimimist ja Riigikogu osalemist. Oleme kohtunud riigisekretäri ja eesistumist ettevalmistava meeskonna juhtkonnaga ja teeme seda veelgi tihedamalt järgmise aasta jooksul. Eesti peab olema võimekas, paindlik ja ressursiefektiivne. Seega oleme ettevalmistusega täitevvõimuga koostöös valmis parimal viisil meie eesistumist läbi viima ja sellele kogemusele tuginedes ka oma teadmisi, oskusi ja protsessi parendama ja vajadusel muutuma, et Eesti 100 saaks olla mitte pelgalt juubelipidustuste periood, vaid riigi taolise väärika vanusega kooskõlas olev lisaimpuls arenguks. Äsja möödunud Läti eesistumine on meile heaks eeskujuks, andes meile jõudu ja innustust. Selleks, et üks väike riik nagu Eesti oleks veelgi edukam, tuleb juba täna koostöös meilne eelnevate ja järgnevate eesistujatega peamised prioriteedid sünkroniseerida. Ikka selleks, et fookus püsiks pikemalt kui 6 kuud ja alustatu saaks edukalt lõpule viidud. Mõned üldisemad teemad on üleval juba täna. Euroopa Liidu ühtse turu ja digitaalse turu arendamise, energialiidu loomine ning ühtse välispoliitika ja idapartnerluspoliitika tugevdamine. Läbivalt edendame infoühiskonna ja e-lahenduste kasutamist. On küsitud, millisel viisil kavandab Riigikogu osaleda Eesti eesistumise eel ja ajal meie kui eesistuja riigi tegevuste planeerimisel ja teostamises. Riigikogul on tänase seisuga igati hea võimalus Eesti positsioonide otsustamisel ja minu sügava veendumise kohaselt peaks sama protsess jätkuma ka eesistumise ajal. Keegi ei kaota eesistumise ajaks riiki ja tema huve. Teine asi on Eesti kui eesistuja programm. Sellele eelnev eesistuja kolmiku programm ja sisulised teemadokumentid. Siin peame lähtuma eesistujaht üldhuvi esindaja rollist, kuid kindlasti peab Riigikogu jälgima koostöös valitsusega olemasoleva eelküsimuste koordinatsioonimudeli loogikat ning olema kaasotsustaja. Vaid nii tagame Riigikogu terviku parima võimaliku toimimise eesistujana, olles samas saavutanud parima võimaliku konsensuse teemade lõikes. Meie tänane mudel, kus valitsus ja Riigikogu Euroopa Liidu asjade komission teevad tihedalt koostööd, on arenenud ligi 20 aastat ja minu hinnangul peaksime selle üle uhkust tundma. Riigikogu ja valitsuse koostööst Euroopa Liidu küsimuste otsustamisel on huvitatud nii idapartnerlusriigid kui ka mitmed liikmesriigid, kelle liitumise aeg jäi meie taasiseseisumise perioodi ja varasemassegi aega. Meie eesistumise eel on eesistujaks Ühendkuningriik, kelle valitsus on eelmisel nädalal saatnud Euroopa liidritele pöördumise, kus tutvustab oma ettepanekuid muudatusteks Euroopa Liidus. Aegajalt tuleb ikka vaadata enda sisse ja hinnata, kas mõnda asja oleks võimalik teha teisiti. Kuna üks osa nende ettepanekutest hõlmab rahvusparlamentide rolli suurendamist, siis kutsun Ühendkuningriik üles arutama reformipaketi sisu ka Euroopa Liidu riikide rahvusparlamentides. ELAK-il on see kavas juba mõne nädala pärast. Eesti jaoks on oluline, et me kaaluksime võimalike muudatusi olemasolevate aluslepingute raames. Sealjuures mitte piirates Euroopa Liidu 4 põhivabadust: inimeste, kapitali, kaupade
ja teenuste vaba liikumist liikmesriikide piires. Mida me saame teha juba täna? Laual on Euroopa Liidu rahvasparlamentide rolli tugevdamise ettepanekute pakett, eestvedajaks on Ühendkuningriik ja olulist edendusrolli on mänginud Taani, Madalmaad ja see olulgas Poola seadusandlikud kogud. Hea Riigikogu! Riigikogul on mitmetes aruteludes esitatud ettepanekuid luua IT-küsimustega tegelev komisjon. Idee iseenesest on igati asjakohane, samas ühte komisjoni kui just mitte probleem- või uurimiskomisjoni loomine ei ole sugugi lihtne ning loomise enda tulemuslikkus Eesti konkurentsivõime kasvatajana ning Eesti kui riigi üldise parendamise edendajana pole kaugeltki garanteeritud. ELAK on oma väliskohtumistel järjepidevalt rõhutanud digitaallahenduste võimaluste kasutamise vajalikust ja kindlasti on seda teinud ka teiste komisjonide liikmed. Kui tahame oma praegust eelist ja kuvandit paremini kasutada, ehk tasub mõelda laiemalt ja strateegilisemalt, et kuidas muuta riik veelgi kodanikusõbralikumaks ja ettevõtjatele paremaks partneriks ja isegi teenindajaks. Peaminister nimetas jagamismajandust kui suure tulevikuga majandusaru. Eestil on siin veel võimalus haarata initsiatiiv ja olla jagamismajandusele keskkonna loomise eestkõneleja. Mobiilirakendustel põhinev majandus on tekkinud äärmiselt kiirelt. Apple tuli oma tarkvarapoe App Store'iga välja aastal 2008 ning alles 6 aastat tagasi poleks iPhone'il olnud ilmselt piisavalt võimast akut selleks, et Uberi suguse teenuse toimimist tagada. Täna toimub üle 60% internetiliiklusest telefonide vahendusel ning pool sellest läbi rakenduse. Aitäh, Kalle Palling! Ma arvan, aeg on läbi. Ettekandja on niivõrd professionaalne, et kõik, kui ta ei midagi ütlemata, ta suudab küsimustele vastates selle ära teha. Lauri Luik, palun. Muidugi. Aitäh! Ja ettekandja, mul ongi hea võimalus alustada uuesti sealt, kus sa pooleli jäid. Mõlemad peaministriga mainisite jagamismajanduse olulisust ja viimaste aastate kiireid arenguid, et äkki sa natukene detailsemalt kirjeldad, et kuidas Eesti saaks siin omalt poolt teistele Euroopa ja ka maailma riikidele eeskujuks olla ja kuidas me sellest jagamismajanduse võidukäigust ise ka täiendavat võitu võiksime saada. Aitäh! Ja aitäh, hea küsija, jäingi täpselt selle koha peal pooleli ja ma arvan tõesti, et Eestil on siin hetkel veel võimalus haarata initsiatiiv, nagu ma jõudsin öelda. Meil on juba positiivsed näiteid, kus jagamismajanduse alla kuuluvad ettevõtmised, näiteks siis kõige suurem või suurema väärtusega startup ja maailma suurim taksofirma Uber on leidnud üles Eesti ja asunud koostöös Eesti maksuametiga. Et minu hinnangul on tegemist olukorraga, kus kõige innovaatilisem transportiettevõte ja tõenäoliselt kõige innovaatilisem ja innovaatilisema riigi maksuamet on oma vahel kokku saanud ja töötavad välja lahendust, mida oleks siis võimalik kasutusele võtta kõikides teistes Euroopa Liidu riikides. Ja kui me vaatame laiemalt, siis ühtlasi maailma kõige suurem majutusettevõte on Airbnb, kellel ei ole mitte ühtegi hotelli ega tuba, kus inimesi majutada. Et selline jagamismajandus, mille teenuseid me saame juba tarbida ka Eestis, kus aga ei ole ikkagi piisavalt selget õiguslikku keskkonda, kus siis nii-öelda IT-lahendus ja õigusraamistik kokku viia, et kõik, kes seda kasutavad, maksaksid ära ka kõik maksud, et seda me saame siin Eestis arendada ja tõenäoliselt siis kõikidesse teistesse Euroopa Liidu riikidesse seda kogemust ja seda lahendust eksportida. Et selles osas ma arvan, et Eesti saab olema maailma jagamismajanduse legaliseerimise saadik. Jaak Madisson, palun. Aitäh, austatud Riigikogu esimees, hea ettekandja. Mul on selline kiire ja konkreetne küsimus, et mis on teie kui Euroopa Liidu asjade komisjoni esimehe isiklik arvamus ja hinnang, mis peaks olema Euroopa Liidu suund? Kas te pooldate suuremat liitriigistumist Euroopa Föderatsiooni läbi multikultuursuse või rahvusriikide ühendust, kes teevad koostööd parimal võimalikul moel, kuid järgides eelkõige oma riiklike huve. Aitäh! Igal juhul, ja seda me tänases olukorras ka näeme, et koostöö tegemine on kõige alus. Üksteise kohustuste järgimine, nendest kinnipidamine, või ühiselt võetud kohustuste järgimine ja nendest kinnipidamine peaks olema elementaarne.
Kas nüüd, kui konkreetselt proovida vastata teie küsimusele, siis te panite ilusasti kokku föderatsiooniga ka multikultuursuse. Et ma arvan, et see seostamine iseenesest on meelevalda, ja aga neid diskussioone me oleme ka siin saalis varem pidanud, millises suunas peaks Euroopa Liit edasi liikuma, kuid Eesti jaoks on kindlasti oluline, et me oma 90-ndate alguses võetud suunda mitte kunagi enam üksi suudaksime jälgida ja sellega Eesti siis või sellest kaasneva toe liidus olemisest ka Eesti inimestele tagada. Et see on tegelikult kõige olulisem selle koostöö juures. Martin Helme, palun. Aitäh, härra spiiker, hea kolleeg. Ma sellest mitte kunagi enam üksist võtaks kinni ja küsiks siin retooriliselt, aga see ei ole mu küsimus, et kas kui me koos Poolaga ja Ungariga oleksime, kas siis me oleksime ka üksi. Me peame me ilmtingimata olema alati koos Saksamaga, aga te oma kõne alguses kohe ütlesite, et meie poliitika põhineb avatusel ja humaansusel ja hoiatasite ülereageerimise eest. No ma küll arvan, et Euroopa on süstemaatiliselt alareageerinud kõikidele neile ohtudele, mis tänaseks on realiseerunud. Ja probleem ei ole ju meie avatus, ehk siis Euroopa või Eesti avatus. Probleem on selles, et me oleme seisame silmitsi ideoloogiaga, mis soovib hävitada seda avatud, sallivat ja hoolivat ja humaanset Euroopat, ja nendele see jutt ei jõua kohale. Mis tähendab seda, et me peame nende ja meie vahele tõmbama selge joone. Ehk siis tänapäeval avatus ja turvalisus välistavad üksteist, ja mina valiksin alati turvalisuse ennem. Kas te ei leia, et praegu tuleks ikkagi see avatuse jutt puhkusele saata ja hakata rääkima turvalisusest? Aitäh! Aitäh, hea küsija. Minu arust nii peaminister kui ka mina oma kõnes mõistsime äärmusluse, terrorismi ja terroriaktid üheselt hukka. Ehk siis sellega on see joon, mida te mainisite, mida tuleks vahele tõmmata, selgelt tõmmatud. Meelevaldselt siduda kokku need inimesed, kes tulevad Euroopasse selleks, et paluda abi, kuna nende kodumaal käib sõda, ja need inimesed, kes antud kontekstis, kui me räägime eelmise reede kohutavatest sündmustest, on Euroopa Liidus sündinud, siin elanud inimesed, et ma arvan, et see tegelikult ei ole see koht, kus siis neid asju kokku siduda. Loomulikult turvalisuse tagamine on prioriteet. Seda nimetasin nii mina oma seisukohtades kui ka nimetas peaminister. Aga vägivaldselt kokku siduda siis terrorirünnakud ja teistsugused inimesed Euroopa Liidus ei ole kuidagi viisi kohane. Marko Mihkelson, palun. Ja aitäh, lugupeetud Riigikogu esimees, et hea ettekandja. Mul on sulle üks selline küsimus, et sa oled ju väga kogenud parlamendipoliitikuna ka Euroopa tasandil näinud neid debatte, kuidas Euroopa parlamentäärid väga olulistel teemadel nii-öelda diskuteerivad. Sa oled osalenud COSAC-i regulaarsetel kohtumistel, et kui siin britid on üles tõstnud küsimus, et kuidas rahvusparlamentide rolli nagu parandada, et mis sa arvad, et kuidas võiks üle saada sellest COSAC-i probleemist, mida me oleme ju aastate jooksul näinud, et tullakse kokku, aga väga ei keskenduta tegelikult nendele probleemidele, mis meie ees on. Ja aitäh. Ma arvan, et kui see lahendus oleks väga kerge, siis ilmselt oleks seda juba töökäigus tehtud. Aga see sinu küsimus ja tegelikult ka see, et Ühendkuningriik on rahvusparlamentide rolli Euroopa Liidus olulise teemana üles tõstnud, on vägagi asjakohane. Eriti veel rääkides nendest samadest küllaltki pikalt vältavatest ja mitte kuhugi jõudvatest siis parlamentaarsetest kooskäimisvormidest. Ehk võib-olla on üks lahendus siiski vaadata, milline on Euroopa Liidus rahvusparlamentide roll ja milline on Euroopa parlamendi roll nendes koostöövormides. Kui me täna vaatame seda protsessi, siis alati juhtub kuidagi nii, et Euroopa parlament jääb rahvusparlamentide peale oma arvamuses.
et võib-olla on see koht, kus me peaksime sisse vaatama, kas kogu see tegevus on ikkagi algse ideega kooskõlas, aluslepingutega kooskõlas ja täidab oma eesmärki parlamendi poliitikute kaasamisest. Mis aga puudutab siis nii-öelda ühe riigi võimaliku Euroopa Liidu ja välispoliitikat, siis minu arust Eesti on olnud siin väga edukas omades alati nendes mõlemas küsimustes ühte seisukohta nii parlamendi kui valitsuse tasemel ja tegelikult on mul tihti raske ette kujutada seda olukorda, kuidas mõnes riigis ja ma nimetasin, et need on sellised vanemad Euroopa Liidu riigid, on valitsusel ja parlamentidel erinev positsioon. Ehk et noh, ma arvan, et siin on nii-öelda meil sellise väga efektiivse mudelina võib-olla ka oma kohustus seda mudelit paljundada ka mõnedesse vanematesse riikidesse, et tõesti need otsustused või otsustusprotsess muutuks kiiremaks, läbipaistvamaks ja seda sama bürokraatia vähenemist, mida me tegelikult ju Euroopa Liidult selle liitumise hetkest alates oleme oodanud, et see tegelikult ka juhtuks. Aitäh. Igor Gräzin, palun. Jätkan just eelmise küsimusega. Jutt oli rahvusparlamentide suuremast rollist. Tegelikult seda suuremat rolli ei ole vaja, sellepärast juriidiliselt on kõik korras, kõik seisab poliitilised tahted taga. Fakt on see, et me oleme alati vaadanud hapu näoga nende riikide poole, kes nagu on omanud iseseisvamat parlamenti, nagu Tšehhi, Ungari, Inglismaa, üsna viltuse näoga vaatasime me põlis soomlaste tulekut, isegi tema juhi kohta on kehvasti öeldud aegajalt. Sellega seos ma tahtsin küsida, kas meil endil siin riigikogus on üldse olemas kogemus seista Eesti huvide eest, ka siis, kui see läheb vastuollu või ei klappi päris täpselt Brüsselist tulnud joonega. Mul üks näide tegelikult on, aga see ei ole seotud riigikoguga, aga kas on üldse, kas meil endal on see tahe, mis me räägime sest suuremast iseseisvust, kui me ei suuda seda teostada? No ma arvan, et hea kolleeg Gräzin tegelikult ise väga hästi teab, et Brüsseli poliitika ja selle kohese kummitempli siis vormis elluviimise vahel on ikkagi väga suur lõhe Eesti kontekstis. Et kõik seisukohad arutatakse väga põhjalikult läbi nii Euroopa Liidu asjade komissionis kui ka valitsuses ja hiljem, kui nad on valitsuses seisukoha kujundamise läbinud, siis tullakse küsima mandaati riigikogust. Ja ma arvan, et ka hiljutistest poliitikadokumentidest ja algsetest nii-öelda Brüsseli ettepanekutest rääkides, võtame kas või selle sama rände tegevuskava, on ikkagi võimalik meil rääkida kui eduloost selles kontekstis, et Eesti esitas oma seisukohad, milline siis lahendus oleks Eestile jõukohane ja väikestele riikidele vastuvõetav. Me kooskõlastasime need seisukohad oma naaberriikidega ja tegelikult väga hästi võeti meie seisukohti kuulda. Ja need on väga paljudes teistes valdkondades, neid näitid on väga paljudes teistes valdkondades võimalik täpselt samamoodi tuua, et no, siin kindlasti ei ole sellist Brüssel, Tallinn parlament ja Brüsselisse tagasi ilma ühegi kirjavahemärgi muutmiseta poliitikat kunagi olnud ja ei ole ka kindlasti tulevikus. Mihkel Raud, palun. Aitäh, härra esimees ja ettekandja. Saanud inspiratsiooni spiikri remargist selle kohta, kuidas vilunud ja professionaalne ettekandja saab oma vastustesse panna ka mõne asja, mis tal võib-olla rääkimata ja küsiksin ma sinu käest, et see on midagi, mida sa ei jõudnud oma ettekandes puudutada, aga tahaksid seda praegu teha. Aitäh! Tegelikult ma puudutasin selle kõik ilusasti ära, aga ma tänan selle siis võimaluse eest siiski kutsuda üles parlamenti erakondade üleselt arutama Euroopa Liidu olulisi teemasid. Hetkel on selleks teemaks rändekriisi lahendamine ja ma ütlesin seda kuu aega tagasi ja ütlen ka seda täna,
et selles küsimuses Eestil saab olla vaid üks seisukoht ja ma loodan, et ka parlamendis me suudame liikuda erinevate erakondade seisukohtades üksteisele lähemale. Peagi tuleb arutlusele, ma kutsusin üles, et Ühendkuningriik võiks seda teha ka nii-öelda omal initsiatiivil kõikides Euroopa Liidu riikide rahvusparlamentides. Meie oleme seda teinud ise omal initsiatiivil ELAK-i ettepanekul, et ka seda sama Ühendkuningriigi siis referendumile eelnevat reformipaketti siin üheskoos arutada. Et ma arvan, et see sama, mida kolleeg Gräzin küsis ja nüüd on ta saalist lahkunud, et milline on siis Eesti hoiak, et kui Brüsselis tuleb mingisugune algatus, et kuidas Eesti reageerib, siis minu arust oleme olnud me alati ülimalt pragmaatilised ja maksimaalsel võimalikul viisil arvestanud siis oma tagasisides Eesti riigi huvidega, et me peaksime tegema ka nende selliste suurte teemade puhul ja uskuge mind, ma arvan, et seda võivad kinnitada kõik valitsuse liikmed, et kui seisukoht ei ole lihtsalt populistlik seisukoht tarbimiseks sisepoliitikas, vaid seisukohal on taga ka argumentatsioon, siis Euroopa Liidu kõik võimalike nõukogude laua taga on kindlasti siis õiglus see, mis võidab. Nii et olgem julged arutama kõiki meie suuri väljakutseid siin kas suures saalis või siis Euroopa Liidu asjade komissionis üheskoos ja liikuma erinevate erakondade seisukohtades keskpõrandale kokku. Henn Põlluaas, palun. Aitäh, lugupeetud eesistuja ja kõneleja. Mulle väga meeldis, kui sa ütlesid, et meil siin Riigikogus ja Euroopa asjade komissionis ja väliskomissionis käivad sisu tihedad põhimõttelised arutelud. Õigemini mulle meeldiks, kui see niimoodi oleks. Kas tõesti sa pead põhjalikuks ja sisutihedaks aruteluks olukorda, kus tuleb keegi minister kohale või mõni muu kõneleja, peab oma pika monoloogi maha ja teistele antakse võimalus ühe küsimuse esitamiseks. Kas see on tõesti põhimõtteline ja sisutihe arutelu? Aitäh! Oh, hea küsija, ma nüüd täpselt ei tea, millist formaatide silmas peate. Kui te peate silmas seda, kus me siin praegu oleme, siis tõepoolest on igale ettekandjale üks küsimus. Kui me liigume aga komissionidesse, siis te ise olete olnud kõikidel olulistel aruteludel, mis puudutavad siis välispoliitikat ja Euroopa Liidu poliitikat nii suvel, kui ka nüüd siin sügisel, selle ajal, kui ka Riigikogu töötab oma tavapärases vormis väliskomissioni ja Euroopa Liidu asjade komissionide ühisistungitel. Ja me mitte kunagi ei ole piiranud seal küsitavate küsimuste arvu. Ja meil ei ole keegi valitsuse liikmed, vaid meil on Vabariigi valitsus, kus ministrid on kohustatud tulema komissionidesse, andma seal aru, ja küsima mandaati, kui nad lähevad esindama Eesti seisukohti Euroopa Liidus. Et mina küll ei mäleta sellist olukorda, kus Henn Põlluaas oleks soovinud kas mõnel välislähetusel kuskil küsida küsimust, saada teada, mis on mõne asja sisu, mis on mõne otsuse tagama ja ei ole näinud ühtegi korda, kus ka Euroopa Liidu asjade komissionis või väliskomissionis nii tänase kaitseministri Hannes Hanso juhtimisel kui ka endise kaitseministri Sven Mikseri juhtimisel väliskomissionis oleks jäänud mõni küsimus küsimata ja mõni küsimus vastamata. Ja seda praktikat ma kohe päris kindlasti enda komissionis kavatsen jätkata ja ma usun, et Sven kindlasti jätkab ka väliskomissionis seda võimalust, aga siin Riigikogu suures saalis loomulikult on Riigikogu kodu- ja töökorra seadus, mis paneb teatud piirid paika, mis ei tähenda seda, et komissionide istungitel on võimalik kõiki asju väga põhjalikult arutada, nii et palun ärge küll süüdistage komissionide esimehi selles, et nad kedagi prooviks siis piirata ja suukorvistada. Ain Lutsepp, palun!
Aitäh, härra eesistuja! Austatud kõneleja! Palun, praegu on ilmunud uudis värske, et Prantsusmaa palub Euroopa riikidelt abi sõjaks islamiriigiga. Kas te kommenteeriksite seda ja annaksite aru mõningatest mõeldavatest edaspidistest käikudest Eesti puhul? Aitäh! No see inimene, kes seda kõige paremini ja ilmselt siin saalis kommenteerida oskab, istub teie ees ja teine inimene istub kohe üle vahekäigu teie kõrval. Aga ma arvan, et kõigepealt tuleb ära oodata konkreetne siis abipalve liikmesriigile. Ma ei tea, kas meie siis Eestil on see abitaotlus saabunud või mitte. Ja iga abitaotlusega kaasneb ju tegelikult ka konkreetne sisu, millist abi meilt oodatakse. Et tõepoolest meil on kogemus erinevatelt missioonidelt nii Iraagis kui Afganistanis. Ja ma arvan, et kui see abipalve saabub, siis kindlasti tuleb seda kaaluda ja kaaluda ka seda, et milline on meie siis spetsiifiline võimekus seda seal kaasa aidata. Et ma arvan, et Eesti on alati olnud siin oma võimaluste piires ja kogemuse piires abivalmis. Aga noh, paraku on väikesel NATO liikmesriigil võimalused piiratud, kus me midagi, milleski väga-väga head oleme ja kus me saame ka teiste riikide abipalvetele vastata. Aitäh, Kalle Palling! Avan läbirääkimised Marko Mihkelson Isamaa ja Respublika Liidu fraktsiooni nimel. Lugupeetud Riigikogu esimees ja peaminister, head kolleegid! Midagi öelda, me räägime täna Euroopa teemadel ja mitte esimest korda sellel aastal ja räägime taaskord väga tõsisel ajahetkel, kus kohas ka meie valitsuse poolt kokku pandud dokument järgmiseks neljaks aastaks on samas ajakohane, loomulikult väga oluline raamdokument, minu meelest hea ja sisukas oma 60 leheküljel, ja ka protseduuriliselt juba väga hea kogemusega, mille sisuks on kaasatus, nii parlamendi kui ka erinevate huvigruppide kaasatus. Aga ma küll kutsuks üles, et see dokument vaatab ette 4 aasta peale, aga me näeme sündmuste muutumist mitte ainult päevade, võib-olla isegi tundide kaupa, et ilmselt oleks mõistlik näiteks 2 aasta pärast vahetult enne meie eesistumist ka see programm tõsiselt läbi vaadata, kas on midagi, mida peaks veel enne Eesti eesistumist muutma või milliseid rõhuasetusi välja tooma. Et, nagu ma ütlesin, aeg on hästi keeruline, väga dünaamiliselt muutuvad sündmused ja meie jaoks on muidugi sisuliselt eksistentsiaalse tähendusega küsimus, kas Euroopa Liit jääb püsima. Kas Euroopa Liidu need väljakutsed, Euroopa Liidu ees seisvad need väljakutsed, mida me oleme ainuüksi sellel aastal näinud, kui siin vaid lugeda üles näiteks Kreeka laenukriis, mida see saalgi on ju korduvalt arutanud, või erinevates liikmesriikides tekkinud küsimused sellest, et kas viisil, kuidas Euroopa Liit täna on arenenud, peaks ta edasi liikuma. Osalt muidugi on ka see sisepoliitilise kallakuga, nagu me teame Suurbritannias, aga võib Briti referendum näol kaasa tuua väga olulisi mõjusid Euroopa Liidu tulevikule ja ühtsusele. Terroriohu kasv, migratsioonikriis, sõjad meie piiride läheduses, need kõik on erakordsed väljakutsed ja panevad meid tõsiselt küsima, kas me Euroopa Liidu liikmesriigina, kelle jaoks tõesti klausel mitte kunagi üksi on äärmiselt oluline, suudab koos hoida, koos partneritega, koos liitlastega seda väärtusruumi, mis on taganud siiani rahu ja stabiilsuse Euroopa mandril. Ma rõhutaksin 2 väga olulist teemat, millega tuleb meie valitsusel tegelikult ka kogu ühiskonnal Euroopa Liidu kontekstis tegutseda. See on julgeolek ja see on majanduslik konkurentsivõime.
Mõlemad on omavahel väga tihedalt seotud ja oluliselt sisuliselt igale liikmesriigile, kaasa arvatud ka Eestile. Sündmused Ida-Ukrainas ja äsjane terrorirünnak taaskord Pariisis, need on väga tõsised julgeolekualased väljakutsed ja panevad meid mõtlema, kas Euroopa Liit üleüldse varasemalt on millegi taolisega kokku puutunud ja selliste väljakutsetega varasemalt tegelenud. Raske on meenutada. Väga paljud ütlevad, et selline olukord, mis praegu meid siis varitseb, on tegelikult esmakordne pärast väga suuri 20. Sajandi konflikte, esmakordne pärast teise maailmasõja lõppu. Ja seetõttu on ülimalt oluline loomulikult esiteks kõigil meil, meie liitlastel, meie partneritel Euroopa Liidus ühiselt aru saada, mis on need ohud, kui sügavad ja kui tõsised nad on, ja ühes selle teadvustamisega ka tegutseda koos kiirelt ja otsustavalt selliselt, et me suudaksime tõepoolest Euroopa Liidu ühtsust tagada ja neid ohtusid, mis meie piiridel on ja piiride seeski on, tõrjuda. Väga oluline loomulikult, ma võtaks veel 3 minutit otsa, väga oluline kindlasti on siin ka see, et Euroopa Liidu julgeoleku strateegia, mida praegu ka kokku kirjutatakse uut, kajastaks tegelikkuses neid väljakutseid, mis meil ühiselt on. Nagu siin eelnevas küsimuses tegelikult juba tõstatus, umbes mõni tund tagasi Euroopa Liidu kaitseministrite kohtumisel palus Prantsusma kaitseminister sõjalist abi liitlastele, algatades Lissaboni lepingu artikkel 42.7. See on kahepoolsete nii-öelda lepete küsimus. Prantsusma küsib abi kaasa arvatud ka meilt. Mis on meie vastus? Ma arvan, et meie vastus saab olla ainult üks. Me oleme koos Prantsusmaaga ja mitte ainult sõnades, vaid tegudes. Loomulikult tuleb väga täpselt läbi mõelda koos liitlastega, mis sellises olukorras, mis praegu on kujunenud, mida peaks tegema, milliseid võimekusi on võimalik Eestil pakkuda. Aga ma rõhutaks kahte asja. Esiteks, kindlasti on vastutegevus terrorile, tapmistele Euroopa Liidus, see peab olema otsustav ja jõuline. See peab puudutama kindlasti islamiriigi vastast tegevust meie piiride taga, aga sama oluline on tegutseda otsustavalt ja jõuliselt ka nende terrorirühmituste rakukeste vastu, kes on juba praegu Euroopa Liidu erinevates liikmesriikides. Ka siin on hästi oluline Euroopa Liidu liikmesriikide ühine koostöö julgeoleku tagamisel. Kõike seda rääkides loomulikult on erakordselt oluline siiski Euroopal tajuda, et maailma suures muutumises, globaalses konkurentsis ei ole midagi muud, kui Euroopa peab tegelikult ka majandusliku arengu, innovatsiooni ja konkurentsi tingimusi parandama. Eestil on siin suurepäraseid võimalusi kas või oma regioonis, siin samas Põhjala ja Balti regioonis teha kõik, et need olemasolevad kaubandustõkked hajuksid ja et saaks rakendada ka Eesti puhul toimivaid päris häid kogemusi digikaubandus ja kõige muu sellega seonduvaga seoses. Aga hästi oluline on ka see, mida ka peaminister ühes oma vastuses tegelikult mainis, et kui me tahame globaalses konkurentsis olla edukad, siis me peame looma vabakaubandussooni Ameerika Ühendriikidega. See on üks võtme küsimusi, mis seab ka Euroopa Liidu tuleviku hoopis teise valgusesse. Aga esmalt kõige olulisem on julgeolek. Kui me suudame julgeoleku tagada ja need ohud tõrjuda, siis me saame ka kindlasti tugevdada Euroopa Liitu ja ma olen veendunud, et sellest väga kriitilisest ajaperioodist, mis praegu Euroopa Liidu sees on, tuleb Euroopa Liit välja ühtsemana kui kunagi varem. Aitäh! Andrei Novikov Keskerakonna fraktsiooni nimel, palun! Austatud eesistuja, lugupeetud kolleegid! Euroopat üldiselt iseloomustab täna kõige paremini sõna kriis.
Suvel nägime eurokriise ehk Kreeka võimalikku eraldumist või pankrotistumist, millele suudeti leida leevendust täiendava rahaeraldusega. Kunagised pühad ja puutumatud riikide võlapiirangute ehk Maastrichti kriteeriumid eksisteerivad täna reaalselt vaid paberil. Viimaste aastate rahatrükki maht üldiselt on selgelt ületamas normaalsuse piire. Paljude liikmesriikide majandus seisab püsti tänu ülimadalatele või kohati negatiivsetele intressimääradele, mis öelt poolt võimaldabki lõputut emissiooni, kuid mille efekt on ammendumas. Kui USA arutab täna intresside tõusu võimalus, siis sest nende majandus näitab paranemise märke, siis ainuüksi sellise võimaluse üle arutelu Euroopas tooks kaasa majanduse kollapsi. Euroopa on elanikkonna vananemise kriisis, millele täna lahendust ei paista. Ääremaadel, nagu näiteks Baltimaad, on topelt raske, sest oma rahvaga leevendatakse suurriikide demograafilisi muresid. Pagulastega seonduv temaatika on samuti kahtlemata kriis, mille osas käitub Euroopa kahepalgeliselt, käies ühelt poolt välja sõnumi tere tulemast Euroopasse ning teiselt poolt seades üles kaitsepiire ning püüdes ära osta teisi riike, et nad jumala eest pagulasi siia ei laseks. Kõik see on aga üha enam seadmas reaalsesse ohtu Schengeni ruumi püsimise. Suurbritannia lahkumise võimalus on taaskord päevakorras ning selle otsuse arutelu tõuseb kindlasti teravalt päevakorda ülejärgmisel aastal. Euroopa Komisjon püüab näidata tugevat kätt tänasse komisjoni presidendi kohetised soolad on liiga sageli ajamas vihaseks liikmesriikide valitsusi, mis võib pikemas perspektiivis tekitada ohtliku vastuseisu. Nüüd aga Eestist. Sel nädalal arutusele tulev 2016. aasta riigieelarve on miinusmärgiga. Kui sellest lahutada Euroopa Liidu erinev rahastus, siis muutub miinusmärk lihtsalt pikaks pidevjooneks. Siin kohal tooksin näite kas või teede investeeringutest. Selles osas on meil muidugi Euroopat vaja, sest meie valitsus iseseisvalt hakkama lihtsalt ei saaks, isegi kui ta tõstaks veel kord samas mahus kõik sugu aktsiise. Samal ajal on täna viimane hetk, et valmistuda ajaks, mil Eestil tuleb ilma Euroopa Liidu abita hakkama saada. Põllumajandussektori sanktsiooni ning Euroopa üldine ületootmine tapavad järjekindlalt meie põllumajandust, kalandust ja maaelu laiemalt. Piimaliiter on täna poodides odavam kui vesi. Siin kohal tahaks näha rohkem meie valitsust või näha seda vähemasti sama palju kui naaberriikides. Samas aga palun vaadake ette, mida Euroopa lubab, mida mitte, et mitte tekitada oskamatusega rohkem kasu kui kahju. Mitme aasta tagused otsused ja Euroopa riigiabi reeglite vastu eksimine on viinud meilt Estonia neeri ja hulga raha. Mõelgem vaid, Eesti maksumaksjale läks toonane otsus maksma sama palju, kui valitsuse otsus langetada 1% võrra sotsiaalmaksu. Valitsuse pudurik kommunikatsioon pagulasküsimustes on tekitanud vääriti mõistmisi ja ülekuumenemise liiga paljude inimeste peades. Mis on valitsuse poliitika? Kas burkakeeld või Welcome to Estonia? Millistesse omavalitsusse elama asutakse või mitu täiendavat valitsuse reservfondi eraldust on vaja pagulastega seotud kulude katteks? Austatud kolleegid, ärge mõiske mind valesti. Euroopa Liitu kuulumine on toonud Eestile kahtlemata palju kasu. Samas oleme üha enam sõltuvuses otsusestest, mida tehakse kusagil mujal kui Eestis või mille otsustamise juures, tuleb arvestada, et partnerid ootavad meilt juba ette solidaarsust. See on ühelt poolt muutmas strateegilise liidu ühe enam ja enam sõltuvaks taktikalistest valikutest ning teisalt poolt uppumise erinevatesse killustatud strateegiatesse, milles on keeruline orienteeruda isegi neil, kes neid kirjutavad. Euroopa Liidu asjade komisjonis arutatakse sageli väga üksikasjalikult pisidetailide üle. Vastata üheselt küsimusele on see hea või halb on raske. Samas teame, et kõigis sajand tagasi, kui puudusid kiire kommunikatsioonivõimalused, olid läbirääkimiste instruktsioonid strateegilis konseptuaalsed. See sundis poliitika läbirääkijaid ja kujundajaid lähtume üldistest kontseptsioonidest ja strateegiatest ning riigi huvist. Pano veel lisaaega. Palun 3 minutit lisaaega. Täna on kommunikatsioon kiire ja läbirääkimised sageli taktikalise iseloomuga, kus saab hetkega vajadusel iga üksikasja üle täpsustada. See protsess on toonud kaasa konseptuaalse mõtte hägustamise nii Euroopas kui ka siseriiklikul tasemel. Nii võib näiteks Eesti riigieelarvest jäädagi otsima mingit kandvat suurt eesmärki või ideed. Mis võiks olla täna aga Eesti suur idee Euroopa Liidu poliitika teostamisel? Kas tõesti kasutada maksimaalselt efektiivselt Euroopa toetusmeetmeid? Mis võiks olla Euroopa suur idee?
kas püüda säilitada seda heaolu, mida on eelnevad põlvkonnad loonud, või püüd hoida koos seda kooslust, mis on sedavõrd erinev. Aitäh. Marianne Mikko, Sotsiaaldemokraatliku Erakonna fraktsiooni nimel, palun. Lugupeetud eesistuja, austatud kolleegid, peaminister. Meie tänane Euroopa poliitika arutelu on varjutatud reede 13. novembri Pariisi sündmustest. Pole muid sõnu väljendamaks oma põlgust, kui et tegemist oli nõrkade alatu jõudemonstratsiooniga. Fanaatikute poolt organiseeritud terrorirünnak rahumeelse elanikkonna vastu vajab vastulööki. Ja see vastulöök on väga lihtsalt väljendudes Euroopa ühtsus ja kartmatus. Las kardavad ise. Juba esimestel päevadel pärast ohvrite rohked terrorirünnakut Pariisis võis sotsiaalmeediast välja lugeda ridamisi nii-öelda teadjameeste teateid selle kohta, kes korraldas veresauna. Kahetsusväärne lugemine, teadagi kes, sõjapõgenikud. Sotsiaaldemokraadid seisavad vastu sellisele mustvalgele maailmanägemisele. Liiga lihtne, et olla tõde. Me peame sõjapõgenike vastuvõtmist Euroopa strateegiaks, millele me üleöö selga ei pööra. Vastupidi. Jätkame nii, nagu oleme kavandanud. Loodetavasti peab ka peaminister sõna, kui lubas Rootsit toetada sõjapõgenike kriisis. Nii ta ju seisis meie ees ja kinnitas seda. Tehkem selgeks veel üks kindel fakt. Need samad inimesed, Süüria sõjapõgenikud, pagevad olukorra eest, millele olime telekanalite kaasabil tunnistajaks Pariisis. Nagu juba korduvalt on kõlanud, üle Euroopa islam ja terrorism on kaks erinevat asja. Rände teemal jätkates. Euroopa Liidu raamistikus ei maksa unustada, et Eesti probleem number üks on jätkuvalt rahvastiku vähenemine. Põgenikud ümberpaigutamine on praegu üliaktuaalne, kuid Maarjamaalt on viimase viie aastaga välja rännanud üle 30 000 inimese, rändesaldo üle 12 000 inimesega miinuses. Meie tööhõive määra suurenemise taga on paljuski tööealiste lahkumine. Inimesed tahavad Eestis elada, kui kasvab inimeste heaolu. Sellest tulenevalt on sissetulekute ja sotsiaalkaitse paranemine sotsiaaldemokraatidele väga tähtis, mitte vähem oluline kui julgeoleku teema peaministrile. Praegused Euroopa komissioni prioriteedid võimaldavad sissetulekuid sotsiaalset turvalisust suurendada eelkõige struktuurifondide rahastust kasutades. Kahjuks ei näe valitsuse Euroopa Liidu poliitika sealhulgas struktuurifondide raha kasutamine ette seda, mida seataks selgeks eesmärgiks inimeste sotsiaalse kaitse sissetulekute suurendamist. Härra peaminister, kas te olete sellele mõelnud? Meile kui sotsiaaldemokraatidele meeldib Euroopa järgmise 4 aasta poliitikapaberi ja sissejuhatus raampõhimõtted. Aga meie meelest on üpris jabur, kui tööhõive ja inimest puudutava teema juurde jõuame alles selle tähtsa dokumendi puhul viimases kolmandikus. Pärast turu, metsa, jäätmekäitluse ja kosmose teemade lahtimõtestamist. See ongi see põhimõtteline vahe, kus sotside jaoks on inimene enne kõike, aga meie partnerid alustavad pigem nii-öelda päris teemades, et alles viimases järgus inimeseni jõuda. Muidugi kiitkem pühendumus digiturule, mida me näeme kavandavat Eesti Euroopa Liidu eesistumise üheks prioriteediks. Loodame aga, et meie prioriteedid pole lukku löödud. Sotsiaaldemokraatidel poleks probleemi, kui Eesti üllataks Euroopat ning eesistumise ühe prioriteedina jätkaks väikese nutika ja väga paindliku tööjõuturuga Taani kombel soolise võrdõiguslikkuse peavoolustamist. Inimõiguste organisatsiooni Euroopa Nõukogu järgmise 2016. aasta eesistumise puhul me oleme kuulutanud naiste õigused prioriteediks, miks mitte siis ka 2018. aastal. Peaminister tuletas siin samas kõnes meelde Prantsuse Vabariigi 1789. aasta põhiseadust inimõigusi. Konkurentsivõime, tööjõuturg ja riigiettevõtlus laiemalt. Eestis eneses. Me ei saa mööda minna meie lennufirmast, aga mitte ainult. Estonian Airi juhtimisel kuhjus viga veaotsa. Tallinna sadama juhtimises mängisid mehed meele hea mänge, rääkimata probleemidest Eesti Energias, kus välisinvesteeringud üha suurem kahjum paistab üha tõenäolisem. Need kaks suurt riigiettevõtet koos pankrotistunud, palun 3 minutit juurde. Palun lisaaega 3 minutit. Koos pankrotistunud Eesti õhuga
viivad mõtted Euroopa komisjoni selle direktiivi hädavajalikusest Eestis, mille eesmärk on kaasata ettevõtete juhtimisse rohkem naisi. Ühe endise peaministri üleolev suhtumine teemasse edu ei toonud. Raske ette kujutada, et Estonian Airi strateegiatega ühest äärmusest teise pendeldades oleks üldse saanud rohkem vigu teha. Kompetentsete naiste osalemine otsuste langetamisel oleks vigu kindlasti suudetud, kui mitte vältida, siis vähendada. Ja ikkagi, mis on see Eesti Euroopa Liidu poliitika? Selle dokumendi, 4 aastaks kavandatava dokumendi sõnum on ja kõige kõvem sõnum on ühest 5. põhiõigusest, põhivabadusest, lisaks kapitali, teenuste, kaupade, isikute vabale liikumisele pakub Eesti andmete vaba liikumist tegelikuses toimiva 5. põhivabadusena. See on kõva sõna, mis ei jää Euroopal tähelepanuta. Üheskoos peame nüüd andma sellele sisu. Eesti Euroopa Liidu poliitika tugevamaid peatükke on energeetika ja visioon energialiidust, e-valitsemine on meil hästi välja tulnud, põllumajandus omab jumet. Alati tuleb meil hästi välja ühtse välise julgeolekupoliitika ja viimasel ajal ka ühtse kaitse- ja julgeolekupoliitika nõudmine Euroopa Liidus. Meil on häid mõtteid selles vallas ja neid tasuks nii Brüsselis kui ka teistes Euroopa Liidu liikmesriikide pealinnades kuulda võtta. Tuleb nõustuda, et Euroopa Liit vajab hädasti Euroopa välis- ja julgeolekupoliitika uut globaalset strateegiat. Eesti ettekirjutused Euroopa Liidu ja NATO tihedale koostööle, kui Euroopa julgeoleku korralduse alusele on täielikult õigustatud. Naabruspoliitika idapartnerluse võtmes oma kaalu. Saab ainult nõustuda, et Moldova, Ukraina, Gruusia peaksid leidma väärilise koha pikemas perspektiivis Euroopa Liidu teiste liikmesriikide hulgas. Oleme Ukraina taga eriti. Venemaa vastaste sanktsioonidega oleme kõigutamatud ja meil on palju toetajad. Lootkem, et Venemaa kui agressori asjus jäävad meie argumendid vääramatuks jõuks ja jõusse. Ikka selles vaimus, et Euroopa Liit on väärtuspõhine kooslus. Üheskoos oleme tugevad ja murdumatud. Meie arutelu objektiks on Euroopa Liidu poliitika 2015-19. See 65 leheküljeline poliitikadokument algab sõnadega usaldus ja solidaarsus. Need on head sõnad, ajakohasemad kui kunagi varem, nagu rusikas silmaauku. Usaldus ja solidaarsus väljendavad Euroopa põhiväärtusi, millest meil ei ole õigust hälvida. Nii nagu Euroopa Liidus, nõnda ka liikmesriigis Eestis. Tänan tähelepanu eest. Urve Tiidus, Reformierakonna fraktsiooni nimel, palun. Lugupeetav istungi juhataja, lugupeetavad Riigikogu liikmed, külalised, peaminister. Üks globaliseeruva maailma süngetest varjukülgedest ilmutas ennast reedel Pariisis. Ilmutas ennast viisil, mis pani taaskord maailma vakatama jõhkruse, julmuse ja lõplikusega nii paljude inimeste jaoks. Mõrvatuid ei tule tagasi ükski moodne tehnoloogia ega rahvusvaheline leping. Need, kes võitlevad praegu oma ellujäämise ja paranemise eest, vajavad arstiabile lisaks eemalolijate häid tervenemissoove ja palveid, kuid veel rohkem kindlust, et sellised tapatalgud ei korduks ja lootust, et turvaline maailm, kus pole kohta terrorismile, on siiski võimalik. Eilsest jäi kummitama üks lause Brüsseli Molen Beeki linnaosa elanikult, ma tsiteerin. Kõik teadsid, et radikaliseerumine on toimumas, aga läheneti liiga euroopalikult. Väidetavalt sepitseti just selles Euroopa Liidu pealinna linnaosas Pariisi sündmusi. Mis tähendab liiga euroopalikult tänases kontekstis? Ausalt, ma ei teagi, mis see tähendab. Kas liiga heauskselt, liialt lootes, et maailm toimib mõistuspäraselt ja reeglite järgi, või hoopis võimetuna lugemaks märke ja hindamaks riske? Arvates, et küll keegi teine kuskil kannab hoolt, aga võib-olla leppides, et maailmas on terrorioht uus normaalsus. Tõenäosus, et rahumeelsed inimesed oma igapäevast elu elades saavad mõrvatud terroristide poolt kontserdisaalis, staadionil või mistahes paigas, peab olema ideaalis 0. Iga muu number on läbikukkumine. Süütute elude võtmisega kaose tekitamine jäägu väljaspoole euroopalike väärtuste nimekirja. Samuti ei kuulu sinna suutmatus sellele vastu astuda. Lühidalt, terrorism ei tohi kunagi saada vanaks ega uueks normaalsuseks, parem kui normaalsuseks ei saa ka viha ja hirmu poolt vallandunud ühiskonna lõhenemine,
nii nagu see terrorirünnakute mõjul on kerge sündima. Samas ei saa keegi keelata inimesi neid emotsioone tundmast. Kõik see kokku pole liiga euroopalik, vaid inimlik. Sõnu ja mõtted on avalikuses praegu palju, kriisiolukordades on neil ka teraapiline mõju. Maailma viivad siiski edasi headest mõtetest sündivad teod. Kes ei teaks tarkuse tera, et maailma ei hukuta kurjade inimeste tehtud hullused, vaid see, kui head inimesed ei tee midagi. Just see tõttu on vaja jätkata igapäevaste tegevustega Euroopa Liidu poliitikate ellu viimisel. Humaansusel ning inimelude väärtustamisel põhinev maailmavaade vajab kõikide usku, toetust ja tegusid, eriti hetkedel, kui neid kokkulepitud printsiipe eesotsas vabadustega proovile pannakse. Miski pärast meenub siin kohal Mark Twaini lause, kui oled hea, oled üksildane. Tahaks väga, et Twaini ütlus ei käi Euroopa Liidu liikmesriikide kohta. Hoolimata uutest olukordest on oluline ülejäänud maailmale just nüüd meelde tuletada tõsiasja, et julgeoleku olukord Ukrainas pole endiselt lahenenud. Meie idapartnerite eelkõige Ukraina, Moldova ja Gruusia integreerumine Euroopa Liiduga ei saa jääda terroriohuga võitlemise ja pagulaskriisi varju. Kahe põhjaliku ettekande jätkuks ja eelkõnelejate jätkuks kinnitan, et Reformierakonna fraktsiooni saadikud tahavad anda oma panuse, et aidata kaasa Eesti Euroopa Liidu eesistumisega seonduvate ja kaasnevate tegevuste elluviimisele. Olgu selleks ühtse turu või digitaalse siseturu areng, energia, naabruse või välispoliitika strateegilised suunad, Eesti sõltumatud ühendused Euroopa Liidu või muu maailmaga, mis veel olulisem, Euroopa Liidu rahvusparlamentide rolli tugevdamine. Kaalukeim ülesanne, nagu täna siin mitu korda on kõlanud, on muidugi tagada turvalisus, et tunneksime end kaitstuna ja vabadus, et saaksime ka edaspidi tõrgeteta üle Euroopa Liidu sisepiiride liikuda, õppida, töötada, kultuuri edendada ning äri ajada. Peamiseks ja väga praktiliseks väljundiks saab olema Eesti Euroopa Liidu esmaeesistumisel parlamentaarse dimensiooni teostamine. Kõlab keeruliselt, ütlen siis lihtsalt. Väiksed riigid on kiirema pööruga, nagu öeldakse Saaremaal. See on Eesti eelis ja võimalus. Hoolimata sellest, et asume mõned arvates perifeerias, Eesti võimalus olla innustaja majanduse ja innovatsiooni edendamisel Euroopa Liidus. 2 aastat lendab kiirelt. Tänan tähelepanu eest. Andres Herkel, Eesti Vabaerakonna fraktsiooni nimel, palun. Palud lisaaega. Aitäh, härra esimees. Austatud Riigikogu liikmed, peaminister, külalised. Peaminister tuletas siin meelde Gustav Suitsu niisugust kultuurilist, milles öelda, tüvilauset. Et olgem eestlased, aga saagem ka eurooplasteks. Sellest on möödas 110 aastat ja vaevalt oli toona võimalik ette näha, et me täna oleme siin maal, et Eesti riik, mida 110 aastat tagasi ei olnud olemas, valmistub Euroopa Liidu riikide ühenduse eesistumiseks. Seda pärast kõiki 20. sajandi kannatusi nii Eestis kui Euroopas. Aga selles üleskutses oli ka veel üks element. Noorus kohustab, jeunesse oblige. Gustav Suits oli siis kohutavalt noor. Täna me oleme olukorras, kus vananev Euroopa, vähemalt mõni selle liikmesriik, ootab täiendavat tööjõudu väljast ja kui seda liiga palju kohale tuleb, siis on ehmunud. Aga meie ise peame oma noortele meelde tuletama hoopis seda, et jäägem eestlaseks, sest meie tunnetus on, et eurooplased on nad vist nii kui nii. Mulle meeldis tegelikult peaministri kõnes ehk rohkemgi see osutus või kultuuriviide, mis oli 1789. aastale ja meie väärtusruumi pärinemisele Prantsusmaa ajaloost. Aga ma astuksin siit sammu edasi 20. sajandi keskpaika, kui Robert Schuman on sõnastanud mitmed Euroopa väärtusruumi alused. Muuhulgas on ta öelnud umbes nii, Euroopale on sõjalisest liidust ja majanduslikust tervikust tähtsam olla kultuuriühendus selle sõna kõige õilsamas, kõige paremas tähenduses. Kuid kultuuriühendus on oma algselt väärtuspõhjalt aastate jooksul edasi liikunud,
sidudes endas õige erinevaid kultuure, ka erinevaid religioone, liikudes üha enam lahti algselt kristlik-konservatiivselt pinnalt. Jah, avatus on väärtus, sallivus on väärtus, hädasolijate abistamine on tihti meie kohustus, kuid tuleb aru saada ka sellest, et Euroopa lõunapiiridelt peale valguv pagulasvoog seab meie väärtusruumi ja kultuuri terviku ette eksistentsiaalseid küsimusi. Ehk mis õieti on humaansem, kas saata inimesed ka piirilt tagasi ja öelda, et rohkem lihtsalt ei mahu, või jätkata petlike lootuste andmist, mille täitmisega hiljem Euroopa ei tule toime, hakates kohandama keerukat, tülikat, vastuolulist tagasisaatmismehanismi. Vastutus on oluline, ka üle jõu käivate kohustuste võtmine on vastutustundetu. Peaminister ütles iseenesest kõigesti seda, et parim viis on lahendada inimeste probleeme nende asukoha riikides. Ma olen sellega täiesti nõus, me peame pingutama, kuid me kõik ilmselt saame aru, et täiel määral neid probleeme lahendada ei ole võimalik. Sestap me peame kindlasti panustama ka Euroopa lõunapiiril, me peame mõtlema oma sisemise julgeoleku peale rohkem kui varem. Pariisis toimunu peab olema äratuskell, mis kutsub ka meid siin piirivalve tugevdamisele ning täiendavate julgeoleku meetmete võtmisele. Vabaerakond rõhutas neid vajadusi kevadel, meile poolikuks jäänud koalitsioonikõnelustel, me rõhutame neid põhimõtteid ka nüüd. Jah, on tõsi, et me ei tohi lasta hullunud terroristidele end hirmutada. Tihti on küsitud, kuivõrd terrorism ja pagulasteema on seotud. Nad ilmselt on seotud mingisugusel emotsionaalsel tasandil, kuid me ei tohi lasta neile emotsioonidele äärmusesse minna, sest pole midagi ohtlikumat lõpuks kui see, kui süü kategooriat hakatakse omistama suurtele inimrühmadele. Terroristide usu ja rahvuse kohta üldistuste tegemine on ääretult ohtlik ja rumal, seda me ei või teha ning seda peame me kõigi vahenditega ära hoidma. Austatud Riigikogu, ma lõpetuseks tahaksin natukene peatada ka sellel parlamentaarsel dimensioonil, mida meil siin aegalt hellitavalt hüütakse kummitempliks. Mõne nädala eest käis meie siin justiitsminister, kes sisuliselt tuli ja kuidas öeldagi, kuulutas sõja ülemäärasele seadusloomele, kus liiga kergelt tuuakse Riigikogu ette ministeeriumitest asju ja parlament ise ei ole suutnud olla piisavalt kriitiline filter. Saime aga kummatiga teada, et väga suurel määral see toodang tuleneb eurodirektiivide ülevõtmisest. See selleks. Aga pean ka tunnistama, et minus ikkagi tekitab natukene küsitavusi ka nii põhjaliku dokumendi nagu Eesti Euroopa Liidu poliitika 2015-2019 läbivõtmine nii lühikese ajaga, nagu me seda Riigikogus tegime. Aga ma väga loodan, et see on ja jääb elavaks dokumendiks, millest see tõepoolest 4 aasta jooksul saab teha vajadusel ka loomingulisi täiendusi ning seda kriitiliselt vastavalt sündmuste kulule läbi vaadata. Euroopa Liidu asjade komisjon on, ma arvan, üldiselt tubli. Ma ei taha teha siin väga kriitilisi märkusi, kuid on ilmselge, et see teemade hulk, mis seal ees on, on aukartust äratavalt lai, tihti saadikutele ei jätku nende läbitöötamiseks aega ja tegelikult parim valmistumine Euroopa Liidu eesistumiseks meie poolt on tõsta nii ise enda kui meie professionaalsete abiliste nõunike kompetentsi ja suutlikust. Me elame olemuslikult ajal, kui Euroopa poliitika ja välispoliitika üldse läheb Eesti inimestele järjest enam korda ja sestap nõuab see ka meilt, Riigikogult,
üha enam pühendumist ja tarkust. Aitäh! Jaak Madisson Eesti Konservatiivse Rahvaerakonna fraktsiooni nimel. Palun ka lisaaega 3 minutit. Aitäh, austatud Riigikogu esimees, head kolleegid. Antud temaatika on vaieldamatult üks tähtsamaid meie riigi perspektiivis ja olekus. Kuna Euroopa Liidu poliitika, selle tulevik ühtse liiduna ja teiste liikmesriikide arengud mõjutavad meid kõiki enam, kui me tavaliselt arvata oskamegi. Me oleme olnud liikmesriik juba 11,5 aastat ning antud pea poole inimpõlvkonna jooksul on toimunud drastilisi muutusi nii Euroopa Liidus kui maailmas tervikuna. Me liitusime tuginedes rahva mandaadile ja soovile, unistustele ja vaatega helgesse tulevikku. Üleval oli lootus, et olles liikmesriik ühtses rahvusriikide peres, saame jõuda järgi vanadele liikmesriikidele ja olla peagi võrdväärne partner ja liitlane. Illusioon sellest unelmast oli aastaks 2004 puhutud võimsaks ning kõik, kes julgesid olla niivõrd nahaalsed, ja pöörata tähelepanu ka kitsaskohtadele ning tuleviku riskidele, tembeldati vaimseteks skeptikuteks, kes ei soovi olla ühtses Euroopa peres. Paraku oli aga neil ettevaatlikusele suunatud inimestel suuresti õigus. Euroopa Liit, mis oma algsetes eesmärkides täitis üllast ja siiralt head eesmärki, on muutunud kui stagneerunud ja bürokraatiast elatuvaks vanuriks, kes püüab koos hoida ühtsele kontrollile allutatuna 28 erinevalist riiki, kel kõigil on õigustatult omad eesmärgid kaitsmaks oma riiki ja rahvast. Tänaseks päevaks on esile kerkinud Euroopa Liidu jaoks eksistentsiaalsed küsimused, mis määravad ka selle liidu tuleviku. Ka suurimad optimistid on pidanud tunnistama, et euroala kriis on määranud ühtse rahaliidu hukule ja 86 miljardit eurot maksma minev 3-aastane abiperiood Kreekale on vaid agoonia pikendamine ja lõputu õuduse kestmine. Maisi ei saa külvata rovaniemist Lissabonini. Ühtsete fiskaalpoliitika reeglite rakendamine niivõrd erinäolistele ja juba ajalooliselt ning kultuuriliselt erinevatele riikidele saab lõppeda vaid krahiga. Küsimus on vaid ajas ning hinnas, mida me sellest maksame. Eesti on garanteerinud Euroopa stabiilsusmehhanismis osalust 1,3 miljardi euroga, mille rakendamine lükkaks ka meid vältimatusse võlaringi, mida me siiani oleme suutnud edukalt vältida. Antud garantii oli ka ajendiks 2012. aastal Riigikohtu suunisele, mis andis karmi hinnangu antud garantiile. Selle kohaselt ületas juba see 2003. aastal referendumil saadud rahvamandaati ning kõik edasine on toimunud juba ilma rahvamandaadi ja volituseta. Euroopa Liidu asjade komissioni esimees on ka rõhutanud oma sõnavõttudes ja kõnes, et toetame suuremate volituste andmist rahvusparlamentidele. Mind aga hämmastab see, et kes võttis meil siis volitusi vähemaks? Millal, kellele ning miks andis meie rahvusparlament oma volitusi ära? Sellest õigas peitubki karm reaalsus, et de facto me ei räägi Eesti vabariigist kui sõltumatust ja suveräänsest rahvusriigist, mida me põhiseadusele tuginedes peame kaitsma. Seega on keegi rikkunud põhiseadust ning kannud suveräänsele riigile omasid valdkondi otsustamiseks Euroopa Komissioni. Põhiseaduse rikkumine on aga võrdeline riigi reetmisega ja kuulub vastutusele võtmisele. Kuidas muidu me peaksime lahti mõtestama fakti, et Euroopa Komisjon saab ja ka kasutab õigust rakendada sunniviilsi koote, nende täitmata jätmist, aga karistab. Immigratsioonipoliitika, rääkimata rahandusest ja julgeolekust,
ei ole enam Eesti Vabariigi kontrollitav ning juhitav. Kvalifitseeritud häälte enamusega pandi immigrantide vastuvõtu kohustus ka Ungarile, Slovakkiale, Tšehhile ja Rumeeniale, mis rikkub kõige otsesemalt suveräänset otsustusõigust. Õnneks on aga mitmetel riikidel julgust ja selgroogu minna seda vaidlustama kohtusse, kaitsmaks oma iseseisvust. Konservatiivne rahvaerakond tunnustab sellist käitumist ja võtab seda kui tõelist eeskuju ka Eestile. Julgeolekuohuks on kujunemas ka palju kiidetud Schengeni viisaruum, kus kontrollimatult võib ükskõik kes või kust siseneda Eesti Vabariiki ning seda ajal, kui äsja mõrvati Pariisis sellise vasakäärmusliku poliitika tulemusena vähemalt 132 isikut ja on vaid aja küsimus, kes on järgmine. Euroopal puudub ülevaade, kui palju on illegaalsed immigrante tegelikult Euroopasse saabunud. Kui see arv kõigub 800 000-st kuni 1,5 miljonini, ei ole kahtluski, et nende hulgas on vaid väikene vähemus sõjapõgenike ning enamuse moodustavad majandusimmigrandid ja islami äärmuslased. On lubamatu, et leidub selles nii-öelda solidaarses ja tolerantses Euroopa Liidus riike, kes tahtlikult ei täida Schengeni lepinguga võetud kohustusi ning ei kaitse Euroopa Liidu ja NATO välispiire. See ei ole solidaarne oma Euroopa partnerite osas ning seda peab ka Euroopa Liit karmilt hukka mõistma. See on suurim julgeolekuoht, mitte oma piire ja rahvast kaitsev Ungari, keda hurjutavad reaalsustaju kaotanud Euroopa liidrid. Selles valguses on ka mõistetav Suurbritannia otsus korraldada referendum Euroopa Liitu kuuluvus üle, sest see on iga suveräänse riigi õigus ja isegi kohustus, kui liitriigistumist tingivad otsused ületavad senise mandaadi. Kui Euroopa Liit ei võta suunda tagasi riikide liidu poole ja ei hülgama plaani liitriigist, on kindlasti tulemas veel teisi riike, kes ei soovi selles hukule määratud projektis osaleda. Sellest johtuvalt toetan ka mina konservatiivse rahvaerakonna nimel senise suuna jätkumisel referendumi korraldamist, et täita põhiseaduslikku kohustust, kaitsta Eesti suveräänsust ja sõltumatust. Aitäh teile! Sellega on esimese päevakorrapunkti arutelu lõppenud. Järgneb Vabariigi Valitsuse algatatud ühelt poolt Kariforumi riikide ning teiselt poolt Euroopa Ühenduse ja selle liikmesriikide majanduspartneruslepingu ratifitseerimise seaduse eelnõu 62 SE teine lugemine, ettekandja väliskomisjoni esimees Enn Eesmaa. Tänan komplimendi eest. Lisan, et ma olen asja esimees. Nõnda, head kolleegid, paari sõnaga senisest käigust meie komisjonis. Esimene lugemine toimus meil siin saalis 28. oktoobril. 6. novembriks kella 4. pärastlõunal muudatusettepanekuid ei esitatud ja meie uuesti menetlesime oma komisjonis seda 9. novembri istungil. Eelnõu tekstis on tehtud keeletoimetaja ettepanekul mõned keelelised ja normitehnilised vähesed parandused. Meie väliskomisjoni ettepanek on ratifitseerimise seadus eelnõu teine lugemine lõpetada, viia läbi lõpphääletus ja eelnõu seadusena vastu võtta. Tänan. Aitäh! Küsimuse ettekandjale ei ole. Avan läbirääkimised. Läbirääkimiste soovi ei ole. Komisjoni ettepanek on viia läbi lõpphääletus.
Austatud Riigikogu, panen hääletusele Vabariigi Valitsuse algatatud ühelt poolt ka Reformi riikide ja teiselt poolt Euroopa Ühenduse ja selle liikmesriikide majanduspartnerluslepingu ratifitseerimise seaduse eelnõu 62. Palun võtta seisukoht ja hääletada. Eelnõu vastuvõtmise poolt oli 56 liiget, vastu ei olnud, erapooletud ei olnud. Ühelt poolt ka Reformi riikide ja teiselt poolt Euroopa Ühenduse ja selle liikmesriikide majanduspartnerluslepingu ratifitseerimise seadus on vastu võetud. Meie järgmine päevakorrapunkt on Riigikohtu esimehe Priit Pikamäe esitatud Riigikogu otsuse Peeter Roosma Riigikohtu liikmeks nimetamine eelnõu 105 esimene lugemine. Palun ettekandjaks põhiseaduskomisjoni esimees Kalle Laanet. Aitäh, austatud esimees, head kolleegid ja hea Riigikohtu liikme kandidaat Peeter Roosma. Põhiseaduskomisjon arutas siis antud otsuse eelnõu esmaspäeval 12. oktoobril 2015. aastal. Riigikohtu esimees selgitas, et käesoleva aasta 9. juunil otsustas Riigikogu vabastada ametist Riigikohtu kriminaalkolleegiumi kauaaegs liikme Jüri Ilvesti seoses tema pensionile jäämisega ja kohtute seaduse paragraf 53 lõike 2 alusel kuulutas Riigikohtu esimees Riigikohtu uue liikme leidmiseks välja avaliku konkursi, millel avalduste esitamise tähtaeg oli käesoleva aasta 17. juuli. Konkursile laekus üks avaldus Euroopa Inimõiguste Kohtu juristilt Peeter Roosmalt. Kuulanud ära Riigikohtu üldkogu ja kohtute haldamise nõukoja arvamuse, otsustas Riigikohtu esimees teha Riigikogule ettepaneku nimetada Peeter Roosma Riigikohtu liikmeks alates 2016. aasta 1. märtsist. Riigikohtu esimees märkis, et kohtumised Riigikogu fraktsioonidega näitasid samuti, et Peeter Roosma kandidatuurile on toetus olemas. Riigikohtu liikme kandidaat Peeter Roosma tutvustas ennast komisjoni liikmetele ning märkis, et ta on lõpetanud Tartu Ülikooli õigusteaduskonna ja ning omandanud magistrikraadi Kesk-Euroopa Ülikoolis võrdleva konstitutsiooniõiguse alal. Ta lisas, et on olnud Riigikohtu põhiseaduslikkuse järelevalve kolleegiumi nõunik ning Tartu Ülikooli riigi- ja haldusõiguse assistent, lugedes loengud riigiõigusest, inimõigustest ja põhiseaduslikkuse järelevalvest. Alates 2004. aastast töötab ta Euroopa Inimõiguste Kohtu juristina Strasbourgis. Komisjoni liikmed kuulasid Riigikohtu esimehe ja Riigikohtu liikme kandidaadi ära ning esitasid neile küsimusi. Muulgas paluti selgitada, et kui võrd Riigikohtunik Jüri Ilvest läheb pensionile 2016. aasta 18. jaanuarist, aga Peeter Roosma alustab alles sama aasta 1. märtsist, siis mis põhjustel selline vaheperiood sisse jäetakse? Riigikohtu esimees selgitas, et ka varasemalt on jäänud riigikohtunike vahetumisel teatud vahe ametist vabastamise ja ametisse astumisel. Selleks, et Peeter Roosma saaks Euroopa Inimõiguste Kohtu juristi ametikohalt ära tulla, peab esitama 3 kuud varem lahkumisavalduse. Selle lahkumisavalduse ajendiks on tema ametisse nimetamine. Veel tunti huvi, et millest tuleb see, et Riigikohtu liikmeks kandideerib vaid üks inimene. Riigikohtu esimees ütles, et seda on raske öelda, vaadates kohtunikeks kandideerimise statistikat üldisemalt, siis see näitab, et Riigikohtusse kandideerijad ongi reeglina kõige vähem 1-3 kandidaati. See võib tähendada, et inimesed ei julge seda sammu astuda või ei pea ennast piisavalt kompetentseks, et riigikohtunikuks kandideerida. Olukord on erinev ka kolleegiumide lõikes. Karistusõigus on valdkond, kus nii-öelda järelkasv on kõige vähem. Lisaks on oluline Riigikohtu asukoht, sest mitmed head kandidaadid ei soovi kandideerida seetõttu, et ei soovi vahetada elukohta ning kolida Tartusse. Palgavahe ringkonnakohtunike palkade ning riigikohtunike palkad vahel ei ole ka just ülemäära suur. Üks komisjoni liige märkis, et see ei ole tavapärane olukord, kus riigikohtunikuks saab inimene, kes ei ole seni praktikas siseõiguse mõistmisega tegelenud. Riigikohtu esimees selgitas, et kõnealune Riigikohtu liikme kandidaat on väga hästi kursis Eesti kriminaalkohtu praktikaga, kuna Euroopa Inimõiguste Kohtusse tulevad Eestist suurel määral just kriminaalasjad. Sageli jääb tähelepanuta, et Riigikohus on ka põhiseaduskohus ning põhiseaduslikkuse ja järelevalve kolleegium on tegelikult algusest peale loodud roteeruvana. Ehk seda täidavad kohakaasus alusel teatud ajaperiodil kõik Riigikohtu liikmed. Riigikohtu esimees märkis, et ta näeb, et põhiseaduslikkuse kohtu rolli on vaja Riigikohtus tugevdada ning Peeter Roosma on selleks väga hea kandidaat, sest tal on kompetents põhiseaduslikkuse järelevalve vallas. Kõrgemate kohtute kohtunike puhul on alati olulisem üldine teadmiste pagas, mitte niivõrd praktiline igapäevaste kohtuasjade lahendamise külg.
Ja mida otsustati? Teha ettepanek võtta eelnõu täiskogu päevakorda 17. november 2015, konsensus. Teha ettepanek viia läbi lõpphääletus, konsensuslik. Määrata ettekandjaks põhiseaduskomisjoni esimees Kalle Laanet, konsensuslik. Ja neljandaks teha vastavat Riigikogu kodu- ja töökorra seaduse paragrahv 117 lõikele 3 Riigikohtu liikme kandidaadile Peeter Roosmale ettepanek esineda Riigikogu täiskogu ees kuni 5-minutilise ettekandega. Konsensuslik. Aitäh. Üks küsimus, Siim Kiisler. Aitäh, auväärt ettekandja. Kuna vist Marianne Mikkot ei ole kahjuks saalis, siis ma küsiksin teilt, et kas kandidatuuri kaaluti ka soolise võrdõiguslikkuse seisukohast? Aitäh. Komisjonis seda ei arutatud. Aitäh. Rohkem küsimusi ei ole. Aitäh. Ettekandja Peeter Roosma, Riigikogu liikme kandidaat, palun. Riigikohtu liikme kandidaat, vabandust, kui ma eksin. Lugupeetud juhataja, austatud Riigikogu liikmed, ma tänan teid võimaluse eest esineda lühikese ettekandega, milles ma jätkan Euroopa teemadega, puudutan mõningaid Euroopa inimõiguste konventsiooni ja Eesti õiguskorra vahelisi kokkupuutepunkte. Euroopa inimõiguste konventsioon on meie maailma jaos ilmselt üks olulisemaid inimõigusi käsitlevaid rahvusvahelisi lepinguid. Konventsioon on mõjutanud Eesti õiguskorda läbivalt juba alates põhiseaduse väljatöötamisest, hiljem konventsiooniga ühinemisel ja seejärel jooksvalt kohtupraktika kaudu. Siin võiks küsida, kuidas Eesti teiste riikide seas paistab. Püüdes vastata sellele küsimusele oma töökogemuse pinnalt Euroopa inimõiguste kohtus, minu mulje põhjal paistab Eesti põhiõigusi austava riigina. Meil pole seni kerkinud esile suuri struktuurseid probleeme, mis oleks tinginud massiliselt konventsiooni rikkumist tuvastavate otsuste tegemise Strasbourgi kohtu poolt. Teatavate murekohtadena tooksin siiski välja kaks küsimust. Esiteks vangide valimisõiguse temaatika. See on küsimus, kus Euroopa inimõiguste kohus on leidnud, et süüdi mõistetutele kohaldatav absoluutne keeld hääletamisest osa võtta on ebaproportsionaalne. Eestis on see küsimus siiani lõplikult lahendamata. Teiseks, vahistatute ja süüdimõistetute kinnipidamistingimuste küsimused, sealhulgas ruumipuudus. Sellega seoses on esitatud küllaltki palju kaebusi Eesti kohtutele ja mul ei ole kahtlust, et Eesti kohtud teevad selles vallas head tööd ja need asjad saavad riigisiseselt suuremalt jaolt lahendatud, kuid siin ma tahaksin rõhutada seda, et põhiõiguste rikkumise korral, eriti kui see puudutab ebainimlikke kinnipidamistingimusi, tuleb isikutele üldjuhul maksta ka õiglane hüvitis, mitte varalise kahju eest. Loomulikult on veelgi olulisem tegeleda nende küsimuste algpõhjustega, ehk siis valimisõiguse ja kinnipidamistingimustega sisuliselt. Millised on Eesti mõjud Euroopale, kas ja mil määral saame rääkida siin dialoogist? Esiteks ma arvan, et me võime siin rääkida Eestist esitatud kaebuste pinnalt tehtud kohtulahenditest. Viimastest võiks mainida laiemat kõlapinda põhjustanud suurkoja kohtuasja, mis puudutas interneti uudisteportaali vastutust anonüümsete lugejate kommentaaride eest ja selles asjas Euroopa inimõiguste kohtu suurkoda põhimõtteliselt aksepteeris Eesti kohtute lähenemist, leides, et uudisteportaali võib kommentaaride eest teatud tingimustel vastutama panna. Teiseks võiks öelda, et dialoogi süvendamiseks on 2 aastat tagasi vastu võetud 2 Euroopa inimõiguste konventsiooni lisaprotokolli. Neist esimene protokoll nr. 15 lisas konventsiooni preambulisse viite subsidiaarsuse põhimõttele. Järgmine protokoll võib olla olulisem, nr. 16, võimaldab riikide kõrgematel kohtutel küsida inimõiguste kohtult nõuandvaid arvamusi. Seda siis konventsiooni tõlgendamise või kohaldamisega seotud põhimõttelistes küsimustes.
nõuandvatele arvamustele tuginemine riigisiseses menetluses peaks eelduslikult aitama kaasa asjade õigele ja konventsiooniga kooskõlas olevale lahendamisele riigisiseselt ning lisaks annab see riikidele võimaluse suuremal määral osaleda inimõiguste kohtu, kui mitte kohtupraktika suunamisel päris, siis vähemalt käsitletavate teemade ringi määratlemisel. Eesti on selle protokolli allkirjastanud, loodetavasti see ka peatselt ratifitseeritakse. Austatud juhataja, lugupeetud Riigikogu liikmed, tänan teid võimaluse eest ettekande käsineda ja olen valmis vastama küsimustele. Küsimused Martin Helme, palun. Aitäh, härra spiiker, lugupeetud kandidaat. Mul on selline konkreetne küsimus, et meie ees on kooseluseaduse rakendamise eelnõu ja kooseluseaduse enda jõustamise paragraaf ütleb, et kooseluseadus rakendub 1. jaanuarist 2016 koos rakendusaktidega. Nüüd väga võimalik, et see jõuab ühel hetkel ka riigikohtusse. Meie seisukoht on, et kui selle aasta numbrises rakendusakte vastu ei võeta, siis ei hakka kehtima ka kooseluseadus. Teie kui Riigikohtu kandidaat, mis on teie seisukoht? Aitäh. Kooseluseaduse rakendumis säte on tõepoolest sõnastatud mõnevõrra tavatult, sisaldades ühest küljest just nagu viidet tingimusele teisest küljest fikseerides konkreetse kuupäevalise ajamääruse. Kui puht grammatiliselt tõlgendada, siis ma siiski leian, et see kooseluseadus jõustub 1. jaanuarist 2016. Ilmselt siis tuleks öelda, et teda on võimalik kohaldada niivõrd, kuivõrd ta iseseisvalt on võimeline õigussuhteid looma. Jaak Madisson, palun. Aitäh, lugupeetud Riigikogu esimees, hea Riigikohtu liikme kandidaat. Nagu te täna kuulste, oli ka täna teemaks Euroopa Liidu poliitika terve päevakava ja nagu ma ka oma kõnes rõhutasin, siis Riigikohus osutas juba aastal 2012, et rahvamandaat jätkamaks integratsiooni poliitikat Euroopa Liitu on juba ammendunud. Seega, mis on siis teie seisukoht, kui tõenäoline Riigikohtu liige, kas praegune rahvamandaat, mis on kehtiv aastas 2003, on ennast ammendanud ja tuleks uut mandaati küsida, minemaks edasi kas ühtsema rahaliidu poole, ühtsema koostöö poole Euroopa Liidus või on kõik praegu täiesti korras ning ei oleks vaja korraldada uut küsimist? Aitäh. Ma arvan, et sellele küsimusele on abstraktselt raske vastata. Võib-olla üks selline vormiline mõõde, millele saaks oma vastusest tugineda, võiks olla see, et uut rahvamandaati oleks siiski vaja siis, kui toimuvad mingisugused suuremad muudatused Euroopa Liidu aluslepingutes. Ja neid ma praegu tulemas lähitulevikus ei näe. Aitäh. Uno Kaskpeit, palun. Aitäh, härra spiiker, austatud kandidaat. Milline on teie seisukoht? Kas praegune allkirjastatud piirileping Venemaaga on kooskõlas põhiseaduse paragraaf 2 ja paragraaf 122. Aitäh. Lühike vastus oleks, et ma arvan, et see on kooskõlas. Et kui pikemalt vastata, siis minu seisukoht on selline, et põhiseadus viitab Tartu rahulepingule kui piirilepingut määravale lepingule ühest küljest selleks, et rõhutada kontinuiteeti põhiseaduse vastuvõtmise ajal, ehk siis järjepidevust eelnevate põhiseadustega. Ja teiseks, põhiseaduse mingil määral on tegemist ajaloolise sättega, et põhiseaduse vastuvõtmise ja väljatöötamise ajal ei olnud Venemaaga mingit muud piirilepingut kui Tartu rahuleping. Samas põhiseadus ütleb sõna selgelt, et piir on määratud Tartu rahulepingu ja muude rahvusvaheliste lepingutega, mis tähendab seda, et ei ole välistatud uute lepingute sõlmimine. Arno Sild, palun. Aitäh, eesistuja. Lugupeetud esineja, mul oleks selline küsimus.
Kuidas on teie seisukoht selles osas, kas vihakõne keelavad sätted oleks Eesti seadusandlusse vaja sisse viia ja kuidas need oleks kooskõlas Eesti põhiseadusega? Aitäh. Vihakõne ja sõnavabaduse temaatika on päris keeruline. Ühest küljest ma ise pooldaks nii suurt sõnavabadust kui võimalik. Teisest küljest on selge, et iga vabaduse kasutamisele seavad piirid, põhiseaduslikud väärtused, samuti teiste isikute õigused. Teatud määral on vihakõne ju praegugi karistusseadustiku alusel karistatav, tõsi seda sel juhul, kui kaasneb vihakõnega oht teiste inimeste elule, tervisele või varale, mis tähendab, et seda karistusseadustiku paragrafi 151 on võrdlemisi vähe kohaldatud. Nüüd, kas seda karistuse võimalust vihakõne eest oleks vajalik laiendada, see on selline kaalumise küsimus. Ühest vastust no, ei oska sellele anda, eks see on mingil määral poliitilise valiku küsimus. Igor Gräzin, palun. Ei lubata. Rohkem küsimusi ei ole. Aitäh, Peeter Roosma. Avan läbirääkimised. Läbirääkimiste Martin Helme, palun. Eesti Konservatiivse Rahvaerakonna fraktsiooni nimel. Aitäh, lugupeetud spiiker, head kolleegid, ma teen võimalikult lühidalt, äkki jõuame ennem kella kahte ära hääletada. Nii palju kui me küsisime lugupeetud Riigikohtu kandidaadilt, meie fraktsiooni seisukohalt me saime kõik valed vastused. Asi on väga lihtne. Riigikohus otsustab, teeb ka põhiseaduslikkuse järelvalvet, ehk siis on viimane kaitseval Eesti suveräänsuse ja põhiseaduse kehtimise nii-öelda kaitsel. Ja kui Riigikohtu kandidaadi filosoofia on nii udune, et me ei näe mitte mingil moel seal seda kaitsevallil võitlemist, siis me lihtsalt ei saa seda toetada. Aitäh. Lõpetan läbirääkimised. Juhtivkomisjon on teinud ettepaneku panna otsuse eelnõu 105 OE lõpphääletusele. Austatud Riigikogu, tuletan teile meelde, et kodu- ja töökorra seaduse paragraf 79 lõike 2 punkt 3 alusel on Riigikohtu liikme ametisse nimetamisel Riigikogu istungil hääletamine salajane. Austatud Riigikogu, panen hääletusele Riigikohtu esimehe Priit Pikamäe esitatud Riigikogu otsuse
Peeter Roosma Riigikohtu liikmeks nimetamise eelnõu 105 OE. Palun võtta seisukoht ja hääletada. Poolt hääletas 58 Riigikogu liiget, vastu oli 7, erapooletuid 1. Riigikogu otsus Peeter Roosma Riigikohtu liikmeks nimetamine on vastu võetud. Palju õnne ja edu, Peeter Roosma! Kohtume homme!